ฮัลโหลประเทศทางไว้นมแฮนต้นอปานินเลียมนั่นแหละกินพูนโดนนะปูจังลัลเสร็จแล้วแบบป่าพัดกันไปอามาสเปนตะอินยันเทเลียงไว้ในคูอากิปนาเอลเฮมบีดิวและสเตงและเอลุงมอนสาดีวะเอปันปีดีวะประเทศในปีวะตัวนี้ก็จะจงฮิตบังกินกิกุนฮอสุบุลเทดิงาอิมนาวจุงะฮิตบังพัดพาเอปีวะปาประเทศทางไว้นมแฮนอิปูเตปาเตนตัวนี้คูฮีอามาฮอนประเทศฮูโลไลขงวินกุศานตีวินตุลาหินกุศาติจูประเทศหัวเสียงไงลูดานาเกลลอยยังเอาเมนจิจูอหิปูนเจ้าลอยขันยันกูกิไลจะกุศาคิตีเฮติลอยยังเอาเมนฮิจงสอดีเดปูนอามาวางอกิบอลโลนเป็นจงไงลุดนจีอกิบอลฮีอธิปาอธินุสุปีอุนาวอีปีปูจงไงลุดจาลาชูอูอินาวเอวีเอไปฮอเหตุบังอาจจะเกณฑ์เทอทุกคนปีฮอเหตุฮอจุดโตเหตุบังอาจจะอามาจุงจางหินเองไงลุฮอโตกิจบุญตัวน่าจุดเตียงและลุงเสียนฮอเอวีเอไปฮอจุดโตขัดเวเบนคนมันก็จะตีฮีปูเตปาเตนันจีปีวหินจะเลยอามาฮอนอันนั้นตัดสนุจุอีพิฮามิตีเลยฮิตบังกุศลนักเก็นกิบอลฮีอามาโฮโฮเลสิตประเทศดงด้วยจะตัดสนุจุเฮเลมิถิขัวปุยลุดเดฮยกนันตีเวนฮิจิจุตุลาได้เขาไอจีปิวจะฮิตาปูนอามาวางเขาประเทศชาติดิกินเลสิตละมาเห็นทีนคู่ฮิกันเทนให้ยองเละกาให้ยองเละวานาวันที่เตดิงอาจูกิปานคู่ฮิอินเฮาอีกเหตุนาวอีบุเตปาเตตัวอีกเหตุนาวจิตจะเห็นเหตุส่วนอามาฮอนเหตุส่วนนัจเจปีเวนจุดที่อามาฮอนมีข้อจุดที่ปนานิสกีนี่อันนี้ง่าให้เราเล่นนิสกีเหตุส่วนอันนั้นชิมูเวนนี่คู่กับตัวได้ปูเวนเหตุบางส่วนเหตุนี้อันคงเพลไปอันบอลจีเวนให้บุเตปาเตนอันนั้นเจปีวจูอีพมตละมาฮอนอาทิโอเห็นอินทรงจุนิสกีจันเกจินอาดาทัปูเวอาทากาวินอติวานบอลเห็นจุเอวตาสันวางจุเอตปูนอามาวันที่จนอันคงเพลไปอติโลนาวเป็นจุพมิติอาเฮเลยาจุทากาวินอินทรงอาดาลปูนที่จนเดดิงอาโฮลินกิไม่เลเจติวาคงเพลทิงอาเกสุคงเพลอาจูบุเลเมียก้อยปีจีวาฮิตาจูกองวังนักคุมจีวาฮิที่จะเห็นอามาวังอันนี้เขาคิดเก็บตัวลิ้นเตียงแหละที่ส่วนจิตจะอับไปอยู่เว้นเทียมปูนทำมุนกินอบอลินเหตุบางส่วนเต่าน้ำมังเงินอามาหอบประเทศกอมาตาวินเหตุบางอาจูที่ส่วนอบอลเห็นเหตุจูทางเปียจุยปูเตปาเตจอนนักกุศลเกินจุยจุยเวนอามาวังอีประเทศจุกเขียลตันจุงประเทศเหตันอีเต้าเน่าจงประเทศกอมาตาวเหตันยาจูกินไงลุดน้ำบางจุบางเหตุจริงไงลุดน้ำจาลาจูกิบอลอาฮีติป้าจูอามาสเปนได้ก็ผลดอนนมหีหันลังตัวนี้เลี้ยมนะทุยแต่ละจอมจะขัดโบเสได้เห็นไอ้ว่ากันเวลาก็ดิ้นกิตตะเราดีอาจจะแถมจะขัดเฮการเสียสาวเจ็บจะเห็นที่จะโซ่ในนังไอเทมดีวินเห็นเห็นสานุมันได้ที่ส่วนตัวนี้เหตุกินกิกูนินทรงมีแต่การกดนาวาอามาสเปนประเทศเทียมปูกินเทียมปูจะเตียงและอัตโคมปีมุนตินาหบุมีแต่หอปาสตอร์หอจะเตียงและลำกายหอเจ้าเสียสุดเลยอีกคำสุ่งว่าลำกายจะตาปูเขาโคเลตจะเตียงและอัศนปีหออามาหอเจียงเสียสุดเลยขั้วเฮาสหอสุดเลยอุลนาวเองไงลูกหอจะหอดามินจีอินเซยูปูวินกัตินให้จอเห็นเลี้ยงไงลูกจีอว่าฮิบังเกนที่หาสัตลายาเนดิจ้าดิจังโล
เฮตบังอาจุลุงดอนคุยสัตไล่ตาเฮจิกินกกูนเฮได้สูบลิดปีเดียวเลยแทมบีเดียวเลยจุดเองเลยลุงมนสักกิดเดียวอเวลานะฮงกัลสุนดาวจงดับบอนเจ้าจงเห็นลิมนั่นแหละกิปาทูกันเสนเฮฮิติชนลิมในตีเตียงและสาวปีเสียงไอปนทุนยาหงอฮีอามันตามินกษาอินยาจุลิสิอโบจินไม่รู้เสียบอยลูขัดสากิตะปูนฮิจงเละหงอฮีไงลุดนั่นนี่มองอันหงอเฮติฮีอินสุงมีแต่อากูนินกันพูนโดนอมวินฮิตาบังอาจุนสกุกิวาจังขดกุกิวาจังหงลูวาฮิตาบังอาจูไงลุดทิลปีเกี่ยงานหงลูฮีเกี่ยฮอนอีมาอากาศจูดิวขัดสามปูนประเทศนั้นอินสุงมีไงลุดนะฮาวเละจุดเองเละประเทศนะเฮ็ดนะฮาวาอันตัวอันหงปูดนาวเฮประเทศนั้นรัฐประเทศนบูดิวเฮติจูก็เสียหินตินตัวนี้อาจูฮิจิกินกิบอลฮีโดยเลตุปีเป็นตาจูจัดจูตั้มปีลงเละทุปีเป็นนักเกี่ยวกับฮีเละฮิตบังเกนเทนะฮัสนาฮัสเซนะกานะกัตูนาวะฮีฮิติสุนอุลนาวเองไงลุเจงเงินจงอีหงเตาปีเห็นลังอีหงแถมกินเห็นสุเลประเทศเทียมปูฮอนจงฮิติสุนเตาปีนั่นแหละอินซุงทำมุนนะจูอีหงในปีกินเห็นลังขนุงเตียงเลยอินซุงวางพัดนะเดียงเลยทำพัดนาอ้อมทีนะดิ่งฮิติสุนประเทศเทียมปูฮอทัศฮอนฮิติสุนอีหงเตาปีเห็นลังให้แหละที่เฮนุงเตียงเลยกิทำมุงอินตินจุเตียงเลยยากายาพัดที่กิจเงินเตที่เฮโดยเลตุเนียจุฮิจูกันงูนเฮมนบอนสวัสดิ์จงอเวลินเลียมนักเฮนเดจินฮิจิปาจูฮิจันจุนงังกัตินอีกุนตูฮิเวนาเฮลกิกุลเดดูเจงินสาวตะเฮนเยจนจนลำละมาฮิกันเฮนเสดเฮนก็เซบังเงินอเวลากระดินตัวกิโลดิเจอินอินสุมีเตียนจงอินงันเสียดงจูจนเก่นจงกะเกลข้ออินปูเรือนวิสิตโลเห็นคู่ทุสิมีสมจำเป็นก็เห็นจีอินอิจิฮิไปดูอีบอนไว้จันดีว่าบอลดิ้งจูกะเกลลาเฮเลหาอินเยจนอาจังลูกขัดตัวนมเลนมกิโลได้เห็นจีอาจูฮิจิฮิก็เห็นสิมโดได้เห็นพัดดังจูก็จันโลดิ้งดีจนฮิจิก็สิมฮีพัฒนาในนังไงปีอ่อนลังมิดเบะขันไข่กิตาหูไอ้เราเลยก็มิดเบะยังเก่นจะเห็นแค่ฮีตาซาหัดมอเจอินหาสมนัตตั้มปีเหกินไอเจนเฮียจนเฮียงเลยในนังไงทีมดีวินอัลโหลเทลวาจูกินดังเฮลวาก็หงเลยเฮลได้เฮลก็หงโจโลได้ยาชุกเกะขอมองยาชุกหงเฮเฮจิเฮเห็นสิมตัวเองก็เต็นก็ชุดใส่แก่ลาชุดใส่ในนังไงปีดีเป็นกันเตมเวReverend Dr. Visit Ho เห็นคู่ทุสิมลาสมอาจีอาจจะเกี่ยมากันตันอากิจิดงจูเห็นสิมเจงกันตินอาจีอาปูดังลัดสิลโฮ Chairman Thado Linguistic Forum อันเอวไลทุสิม Reverend Dr. Visit Ho Reverend Dr. วมทังสิลโฮอาสมละมา Reverend Visit Ho ฮีอโมเลมซาปูมังข้าวเอลัสปูปักโคเละปีจะให้สิลโฮซาเตปัสสัลทุมเละนุเมงาลาอาสังทุมเป็นฮีอามาโฮอุซาฮีอเปียนดานุเละกิสันดานุฮิติฮีเห็นคนเล่นสิลโฮฮาร์โควาสิลโฮเซย์คุลัมสิลโฮไปคนเล่นสิลโฮลำขุจงสิลโฮติงคุนิงสิลโฮดอมกิมสิลโฮReverend Dr. Womtang Silho. Ahive. Reverend Dr. Womtang Silho hi pakai kum nisim som nilakhat. Jun sain akisundan hi akikel jamel kilomin sang jako som ngalakhat in akisunin. Jihi ayo tel Saudi the.
ของรัฐกุมินมณิปุลหมลำกำไกตะลูลงตามิสอบดิวิชั่นตะเมียงลองดิสตริกมณิปุลขมุนอันเป็นเงินเฮอามาอาอุเตปสัลเตนีอหินนุมิโฮอหินอามาอุตาฮอลอานาสังทุมเตนฮีเจอินอามาฮอนลุงเซนนั่นเฮปีนาจัดซูมเบอันนี้จุนเฮไออามาฮีอเป็นอาปันินอนุลอปานสุเลอาอุเตฮอนอาอุเตฮอฮีเป็นหุยมุดดิซาจงอภัลโลอฮีอาลุงเซดดานจูกิดังอฮีReverend Dr. Wumthang Silhohi Aneola Yaku Inhet Yakipanin Mikichel Tahi Aman Insunga Aneupen Ahi Akehenin Anu Apa Auten Ahe Boluchu Ahen Insunga Kinuptau Tain Aumin Ahi Amahi Apan Akichip Dan Ho Le Ahu Hel Dan Ho Asin Sa Dan Ho Tu Ave In Hitin Asiji Hichi Sapang Hi Class 8 Bukit Asim Sai ka Bukit Asim Sai la kahin pi ulawang insung mi to ngkitu theyu natin achuti lawa ahile kei ka thi wa lawang insung mi to ngkitu thei po venati adati gejet nan se na he thim jilna ren da to visit lohi thim visit lovin thim ajil pan na he akho talolong jude bi skola lekha him simpanahin talolong judevi school lasun class 5 buknga chan ahin semin jujovin modbung high school class 10 busom ahin sai na hi tulai khangadin class 10 busom chu ima hilu danin umjong le hichi phatlaya dinga chu thupi ta amit ahen na la ya hi chule Reverend Dr. Wisil Hohi mi heading class name jong le class in aphana chan sanga borthin nei mi meeting ta chu he hi tabang thilpi chu pathin api na he akhang don lai akhang dong lai pu Reverend Dr. Wisil Hohi akhang don lai sang ja ko som gup lenga lai hin nasata in nakipisin ahi ama hi akidan nakhat su apha abor jong le ase abor jong le aloi la alam kai hi jeng thei hi tabang bor thei nakhat chu ane hi mikidang ta hi ama hi akingor sa nalamin aloi agor jong tampi ane jin ama hon su khel bor khel ane je un police on amanun tameng lo police custodiwa aumun chujowin infala songkula aumun he somkhajowin ama hon pu hen khulin silho lekha hin thonun he le pu hen khulinin pu kham pu asolin lekha sutsan apu sa in tukal kaphat mo ta lo di wa hi ti ati lo ta lo di hi nei la do te ati lo so ya kai lo bole hin la do hi en tin se na hi chule ama hon tu kal wang ka bol ta lo di hi ati pha na wang ahin sat do hi ama ho hi atam lo ta lo long gol hang ho hi win ki pa ta kha chu akisi walung hin hi chu hi ren Dr. Wisil Ho akhang don la ya athanup na ho ama hi thing hang mi hin chun athanup na le akipana athanup na le akipi in chu khanna meipum ke tajagam landing hi athanu me aska mo chu sakhi aka min wagi chuteng la apa ke ti ho teng le zong dei kheu ke to hi aka min hi chule gam len se Halloween thang te kul bem thang bacha thang hiti ho zong he kam no he atha no min aman hiti sa te ho cho pu ting le apa cho ma sa pe nen ane sa jin hi apa athi phanin sa koi ka ne sa ding hitam atin akap kap jeng he kiti na hi chule
วัดงางมันเห็นลังกำเละงาที่จะเล่งทางกำตีหอดูเสียงฮีอัธนุบนักช่วยฮีอามานินอามาฮีละสมินทางฮีฮีโลวางเงินละมีฮีลาลุงลุดมีหินเสลังดาวิตลตุมทีมีตรงฮีจะเล่อามาฮีอามาลำกันอาจงหูบุงลาตนิกสอร์ฟ้าจงอันกิตัดด้วยนะฮีจะเล่อามาฮีกิจบุลสีละมาท่านุมตาเลลุงลุดตาฮีอามาเห็นบูลเปลุมวอลเลย์บอลเปลุมกุ้งกัลไฮซอกกิติหอฮีอามาท่านุมินจนฟุตบอลเปกูลงาทีมตาฮีอามันกูลงาอาฮีลูกอีปบินเปลุลโลฮีจะเล่อามาฮีทุสิมโทดรามาลมาตาสาธุฮีเห็นลังปะเทียนทุลัมฮิลงเละทุสิมโทมีกิฮิลนาทีเวทนมเทหอทีมตาลุงลุตาฮีจะเล่อามาฮีเตกะมีทุสิทุกิเคลหออากอมาเขวลิมตะตะกอมากิติลขวนตะกอมาทุสิทีมลงฮีจะเล่อามันป่าวเห็นหอเรียนด็อกเตอร์วิสิลหินท่าดูป่าวท่าดูเตลอาป่าวเฮตัมลอยฮีอามาเฮตป่าวหัวจะฮีละท่าดูป่าวซาป่าวอังกฤษคอลป่าวฮินดีรอมเมย์ป่าวเลียงเมย์ป่าวเมย์ตีป่าวลุเซย์ป่าวฮิจโฮฮีฮิจิตาเฮตสุเกฮีเรียนด็อกเตอร์วิสิลหิท่าดูเตลอาป่าวเฮตัมอันนี้สันฮีปูงเขาทุ่มส่งฮีขันนายเห็นอามันเป่าสมนังอาเห็นอามาเห็นนี่สันนายอามานี่เห็นข้ากูนายเฮปูงเขาเลยเรนด็อกเตอร์วิสิตเขาว่ากูนายเฮขังท่าตัวไรขังท่าฮอนที่เห็นนั่นเล็กที่เขาหน้าเวทจุยาอินเดียเฮมิโซนิสเนอร์ฟอนเอเมเนฟิอาปันเรนด็อกเตอร์วิสิตเขาฮีคุมสังจะกุศลกุบเลสกีคุมามิโซมุกเมนไลดามิโซนิสเนลฟรอนเอเมเนฟสำนักงานสารนันปมินเฮอามาฮีเอเมเนฟอาจงซุนเพลตินคอมมานดาร์ปันมุนอตูอินเฮอามาฮีอันปันไลเมเนฟอาจงสังจะกุศลสกิลคุมินไฮตันเฮอัตโตคอมพิฮาจูเสียงโกเวนนักพิลุตตาวินเฮอลุงเฮนะเฮจะฮอเฮอทุปีดอบางสิ่งก็สิ่งเฮนลุงเฮนเรียนด็อกเตอร์วิสิตเฮนเอเมเนฟิอาหงไฮดาอังกฤษปัดอินะสมขัดอาเมนอามันเฮตินันสิเดเลยเสร็จมีเฮมฮีอีพิกิบอลนั่งอีพิกิเซยองเล่ขัดเวจุลกิจเตยเดเฮนอาฮีเล็กฮีก็ที่จริงเล็กทากาวหอยาดิฮัมตีก็ตีนฮีเล่กิจสัตนักหินเนจินก็หินในตอนหิจินีอาปัจจุนหูหิงนาก็หินหอลฮีอตีนฮีฮิติสุนเกมันลงทิลดังเกลโคเทตลุฮีโคบินหูหิงนาจูก็หอลตาเฮก็หินขัวปัจจุนเล่กันูกปาอินซุงมีเล่หูบุงมีเตหูบุงมีเตมิดมูอาทิลเซกบอลหอจูเซจูก็คิดซีอินอตินาเยองเฮโลวีนก็อุมินสุอินก็จอนสินาก็จอนสิสาเปียงก็หินหอเลลุงก็ลุงก็ไม่ก็อาเกลังอินฟิซาบุงนี่จังเกจังปูลุงเสดมันอาตัสันวางหูหิงาอุบันเหตาเวหิจูนั่งหัวอากูเนี่ยป่วยประเทศทิลปีจอฮีคุยมาจากกิสุนเทโรดัดิงาฮิจูฮีนัตวางอาฮิโลฮีติจูกลุงหงเกลังเงินเฮจุนอามาวางเฮเจเกย์ฮิตวังมิซอนเซฮีประเทศนั้นเองไงดำจูดีนามตีฮีกะเกลกีนันเฮจจูกลุงใส่กีนันกะกิจกิจานฮีอตินฮีจ้าจุนนบานอิสยาเลียขบัวดัชอนเซนนาวจูที่สันบังเงินสันลงเลบุบังมากบันสาเดฮีอติจูกลุงหงเกลังเงินประเทศนั้นก็จอนเซนง่ายดมินเวหูเฮงจันไตติจูก็มุจีนันก็ตัดสันตานก็คิปานประเทศก็ทางเวให้จนดอกเตอร์วิสิตฮวิน
ahung kisi alung ahin heya ahung pen tha pha nen ama hin khu masa mi te ho min mu a chon sir ga su do tam la apan ta ji chun ama long akisi na lenin ahin khu chu mu thei ta na ki khel jengin aman long ahin khu a pathen na to ding ti hi alunga atup masa apen chu hi aman head na jil na nei lawa pakai lengam na itika to dang ham ti hi kho te in agyal ta na hi jila cha ale sang le ko som sagi langa ko min ti kim sa to ke aki cheng na hi pathena ko na lai gil ga chapa sanu anei honen hai nei thing khan na thing pi ning hau min lun thing nei chin je ni nei khoting ama ho hi ve pathen thu bible jildinga akiwut Reverend Dr. Visit ho hi apin tha jawa hi talulung junior high school a jilkunga apan mun hi kum khat wal jep hi tai ama hi mi phabip la kidan kha chu ta salama chu itia aisaya hi le ahin khosunga akiwa anading kiwa na thading jil kung government na to phata chu imana gel tapun a upa pu hen kholen silhovin hiti na sedi ahi pu he thang kanau ha sata government na to ki bol do hin phate chon tungen lang somle pai dong ki kholen lang chu teng le bible jilin chena na te atin aza da in a hi aman hitin adon bonin a hi he o lunghang hi in pakai jen alengam na tong dinga eiko na hi kasu bulit the na dinga chu athu ka yello le athu ka yello kho a hi government na to chu da tange pathen lampi eigon pi nan te ati na hi le au pan no ema a sei thei tapon alungo chu mol so din a umen in sumi ten long solding in aphat sa ta ben he pathen thu jildinga achi Reverend Dr. Visit ho hi pathen lengam na tong dinga akipi thengna phut chin na chu ta salam na to namun phata chu adal ha pathen na to na to gun tampi anei the to ga tampi anei then dinga pakai kun o zo angai pa hi alo pi no le akipi theng na chu hi ama hi jilacha nei juwa pathen thujila chi jong chu ai atho kha na kha chu hi aji chu jila cha da sa mi kam mi to la them jil chu bailam he poi ama hi thu ha ta apang bidwai ki chi ta ne hi ti chun in su mi ten jong aman asim na ding ajil na ding ngai cho ho ju se hian lang a kho ju se chagun pi un taw na tu thon Bible College zol hat man chun solta ben he iti chun saga ja ku som sagi la ne ku men BAT chen sajin joven som sagi lu kum ma panen zol hat college ma BD agajil kinen insung mi te le talolong hobung ithu khomin 78 ku men BD hen chu hen chai tan he Thado Baptist Association ana to na ho BD ahin simchayin sang ko som gelili kumthun all hapa kichai ko nen then lang TBA hobung mona TBA Church Council aumin hicha chon TBA Executive Secretary dingin council lungkitu tan ke akisang to tan he sang ko som gelanga kumbula panen TBA na atong panen tam khat asin ding ko nen anato pumpumen in service in MTH chu South Korea agasimen kumdi jovin asayan TBA anato ana azom kitan he TBA na ato lahin MBC hon general secretary dingin ahin thumun TBA council lin gel khom anijin ama hon loma newa pathen na to astangin loma le na MBC ato chu aphaloi ativen phalpi na nei tawin he hiti chun MBC time khat akisajin tamni na jang akai kinin kumsom MBC general secretary in ai atong en he MBC tam ni
Partep General Secretary Apan Jovin, TBA Executive Secretary in Ahongle Apan Kinin Ahi, Executive Secretary Pension Ahi Jovin TBA President in Ahong Pankinin, Tam Khato, Tam Khana Anato Faizalin, Tam Nisan Gajin, Apangin Ahi. Thado Christian Literature Society na ato na tu Thado Christian Literature Society atun long secretary in Apangin. Aman TCLS apan sunghin Thado Bible niway. Akita doin jule Thado hobung la long tanik sorfa daven akita doin ahi. Ai asim tai payutin Sanga ja ko som ko le thum kumin milong to galji achu kangpu pi mission hi thim jil na hi han lang kijan nabun hospital hi jong le ahin na banga che jom talwa ana aitan ahin aman ama panla na zalin committee ki semin ama ha pan zalin thim jil na hi hen lang damlo kijan na hi jong le aban an kizom ki thejin hi chojo se hi amale committee ho chunga ke pa thu se ben he thado te dinga ato do hem khachu wa simbeutin Bible Society of India BSI thado Bible hi phaso ta pi milung thim phalo ho le sum sil thang thip ne ja thado sumanga hi na ho apa anam pon jole ago thi ho la amang pe ding ti ho je in he lung thim phalu ho je hin phaso ta hi su boyin ana omen ai anado dalun ai wangan reven Dr. Visit ho pathenin ahin mangsan he cha konin pathen thu theng bu kitep na tha le kitep na lui ki gom chu ta do in aum thein a hi pathen tangwa no pen Trinitarian Bible Society London England to ke kholob na pathen thu theng bu hen thado kiti jong hi Reverend Dr. Womthang Silho lam kai na heche pathen thu theng bu thado Bible kiti hi ni ve chan da gain an ke ta do kinen hu ing na mitam ta in sapa helphon long hu ing la ki mu thai ven thulun ta le thulun loi thusim ho long ke che ta en ki mu thai ta na he thado nampun na to na ge pa chu ga khonga ye ten azo na che sim zo hi te amma TBA lam kai pipu hi na ba na jong TBA ke vai pu na aba kai ho jo si aban athum men thum na the ho achun athum men azo chanin jong ke vai pu na lam kai ho to kelung to ta in pa kai leng ga ma dingen na atong khom leng na hi mi gam danga akhul jin na ho England South Korea Japan USA China Australia Burma Nepal Switzerland hi cho hin alang pi in mi gam dang nga hen an akhul jin na hi Dr. Visit ho hi alang pi mi gam danga akhul jin na ho chu hin aman thado Baptist Association TBA le thado nam mi te hi ta salam le thagaw lama hang akhan to wa ama charging theina ding ngai tu na gam khang to ho to ki thu khoma golle ba ya uma pan pi ngai na pan khoma pathen lengam na to khoma khang to ta hin khom ding ti hi aman an tup che hi thukhum khana Reverend Dr. Visit ho hi pathen angan sin hon ta salam hi han lang thagaw lam hi dong le nam khan khu atu na le insung khan khu atu na le pakai le ngama dinga ngan si achan na ho hi ahin tong jom jing na hi aman pathen le ngama dinga ato khom pi lam kai pathen them pu ho to hanglang gam kai tura chan pul lama pakai le pi le da awai kun na wa kuna in lam hen zo na wa lam pi a mel maten melmate anachang pangowen analam tinowen dak Reverend Dr. Visit ho Reverend kai go lun
ทวุมจุเลปาตลปากุนินสิโลอามาหอทุมฮีเมลมาเตนอากาบลีไว้ใต้จุเลอามาหอลอยหอมีทุมจงนัสตะเอ็นมหาปุอาตุตุนิกจินดำโลไลนามเวนฮีปะกายทัจามีทุมหอฮีปะกายจินอเลียงกัมมาอลุงกุดตงโดดิงาอังันเสียนาวอโตจิงลาจุนอามาฮอนกาลนุขะทีนสาจุนทอกินนิขวาปะกายกอมากิมุตูดินอนาจีมัสตาบีปะเทนินอนัมมีเตเลอินสุงมีเตปียังตาวเห็นซาจอนักกะสุเตเลปูเรเวนดักวิสิลหุหินขุทุสิมฮีลาจอมฮีเอมันก็เฮ็ดจันก็เห็นจีหินอากิจิถึงเลเลอาวะนั่นไหลต้องมินดิกฮีเมมขัดหินคูอดีดีมิทุปีขัดทุสิมจูขัดเวจีจีถึงเทให้ป่วยประเทศนั้นเรียนดรวิสิตโฮบังอาไว้โฮมทีมเห็นปิกินไม่ต่อเห็นที่กระต่อนะเฮประเทศนั้นประเทศบุหันลังเฮจีตัวนี้อามาอิกุสานันิคูฮิจนอามาจงจังโทอีกมาอิเซสังอาจูอีกสิมโดจูพระจอยตีอาจูพระสดลงในกันสิมหินกษยบังเงินปัญหาอินทรงแบบปูหินากษยเลี้ยมนะฮอฮิหันลังตัวอามาจงจังอามานิคูฮิจีอีกสิมโดนะฮอจูเสียจูฮิจันจูเกมาฮูลิมในตานตินเสียเขลเสียวาลมข้าให้เละประเทศนี้ก็ง่ายดมเตะกี่ป้ายจันจะตันติฮัลโหลอินซุงแบบปูนเลมนัทูบันจอมาเรเวรนปูหินโคตุซิมอินซิมลาเปียวหินดิกิปาเปียวินตัวเฮวะซอยนัลบุงเซ็นทรัลควาร์ทีบีเอไอฮอดึงหินตัวนี้ดิกิมันจะนาวเฮปังโนมาปังเทโลฮอนจงอามุนเสวะอาเวตอินดิ่งว่ามัดบุงเบปติสชาร์จชานอลกิมังจ้าไลฟ์สตรีมมิ่งกิบอกเลยเฮทีมีปีเฮดดีว่าการพอนต่อเฮตูนว่าจอยละเอสอาเปดิว GBI Center Choir Hall สเตสละมาหงเปดิวินการโกวินเฮมาหอหงสุงวินว่าจอยละสักกิจใจเต็งและไม่จำเสียมนภัดปีกิมจ่าเสร็จแล้วอินในนูผาดหงเฮดิงจูเต็งและกินเทมปูนผาดเห็นลาเปไปดิงูกินเทมปูผาดกิจใจเต็งและว่าจอยจังละสักปูเซจเลนเทวุมเฮดิงเฮ可高贵会心细数。
Center Choir Hozalin Pathin Thangwai Nomhan Tua hi mai cham sem na phat hong hin tin mai cham sem na phat ki chai ting le Minister Pun phat ai la pe ding wai tai tun mai cham sem na phat mang dingin pi kim cha sit hlo in nei nu phat kan pe Kamit liyong so sa loob niya. Ngay lúc chẳng hồ dấu xê cái bạ tạ. Welcome ding liêm ding cái tía hi vang. Lung thom lệ thom ở cái gì chân. Nè lim năm mẹ lúc cái mũ dòng lệ. Apa mẹ là cái mũ lôi dòng nọ mũ viên. Ý đây là vụ ít chân hồ hi. Cô ý bệ thế dù hâm.ประเทศเฮงก็ยังชนกระตาวินะฮีไม่จำเสียมเตียงยังเลยประเทศเองไงดูจังหอมดูสิกิปะตาก็เลียมเดฮีลุงหันเนี่ยไอเป็นทานเนี่ยไอเป็นยังกระเตียนไอวางงี้พาดไอเป็นนี่ยังไงซึ่งก็ให้กิจตันยังตัวนี้เมื่อสปานยังไงดุดนะฮะฮีอินซุงไม่เกี่ยวหิลวะอันนี้เป็นJasan jawam kiti jong le kisay khel ponte hita bangay do na inejuwa na hong kalson so kaya jawin na chunguwa pathenin pathen na bo so kaya jawin tin hita bangay lut at chan ho hi langkhat na ka gel jile mihem hi na chan sa pangholong gel dabangin kathang jong ahong seji na hi he pate hita banga mihem ngay lut na chan lung se na chan ho hi kati tiang le Katang set kom nong amin he ewang iti thi akiti daham iti din muna kiding daham ti ho jong kaga age den teteng le kahong kitchen hanapat na thu sei the yong ka hipon thu sei thiam yong ka hipon sei na di le ama che na di le ama keju ina hita mga jo khat we la kalong ahang ji in kehi kahin ko ahi sajiwa je la lut da bang kehi o jang kahin ti ji in abang le anu ji in abang le ipp ham cho sei ji in mi jong ka he poi mi chut he nan te hi wang kin koi ma jong he ka he hi be se lo hi chan ge khom he la chi in sung hi ki kal tha lawa ana to na a he ki kar son sa ka hong ki chen hana pa na kum som nga awaltan kanat zong le nau nei na di hi han lang hi zong le nau ki nei dinga itin na che do dam ti hi ken ka kham po na hi i tabang hat zong le che do hi in ka ti lo hi azi chu hi ti ho ka ga sei do lo na chu hi le ka sei chop neu no win a chom lang langin kapal tan le le jong le e na he thi mu win lang ke hi e he jong na diu e hello jong na diu ka pa chu char kot hausa hi a hi wangin ka pa hen pathin an he ke chun chapang ka hi wang chun tua USA kapulun sei chu Sunday school oja in apangin pathen thu sei ji in a hi le ka pa din mun chu ka bet ji a hi le ka pi ji in hi le ala chom khat jawin kanun hin dal ha ki na la ka pa hin kalung a hele atin sa porme na lang zu ga don ji in khut koi a hin mut ji in khut koi a hin mut tiang chala o ka pa khun e ko hi ja kho ka tin ki chali helin char ko na pat na sa porme na lam din lang ko kadelin ka pa cha ka pu ji in
กะกับกะทูมินที่ดีจนกะจีนกิจัดยังกันในเหตุนะเฮียจนก็เห็นปุ๋ยดูจีนไอ้เฮียเลยที่จะเห็นเกี่ยนจงบ่อยสปาตะกะหงกิเจนเขาเห็นกะเตะปีบ่อยสิปียังเห็นนั่นลายนี่ขันเฮกะกับเหม็นไอ้เฮียเลยอีปีที่งานนักกะห้ำไอ้ที่ลวากะโกนหันลวาไอ้ปูยันลวายังจนตรงเทก็ไอ้ปุยไม่ไอ้กติอาจาก็อมที่บอกจุกบอลเทเห็นดังจุกบอลเทโลเห็นจังเซฟจังบอลเทโลจังสุจังบอลเทโลงอลเททุนนายแต่บางอาจุกันเห็นอันเห็นโนกินกับป้าฮีประเทศเฮโลจุเนียสบายแต่บางเห็นเก็บวางกระจิดิ่งจุประเทศเฮียงากันเต่าจุประเทศนั้นต้องมีเฮเลกันตีเฮียพาสตร์นั้นต้องไทยขัดหูนั้นต้องเทขัดให้ละตีจุกันตุกมาเห็นไอ้บางก็ได้จุกจังปุยก็ตีนที่ที่ตะบังอาจารย์ก็ไม่ให้ละก็แต่ปิ้นจังก็ปอดดอกจังละตาวเนี่ยมันเปียก็หุ่นทุนจังละมันเปียเตี้ยเนี่ยบอยสปาฮีประเทศเฮ็ดในดิ่งประเทศน่ะโตในดิ่งตีอย่างจนลูกก็เจ้าเขานอนละก็ตาวคนนี้ที่ตะบังอาจารย์ตาวน่ะให้ก็น่าหามันนั่นอามาจังกับมินเกยองก็กับมินเกยองก็ได้จูอีมาจากก็ฮีโลวางอ่ะจ้ะหูนต้องขัดเบะฮีหันหลังอีไปห้ำขัดให้ละตีจ้ะก็น่าดีอีไปดิ้งอ่ะก็น่าดีห้ำกับป้าจีอ่ะจ้ะฮิตบังมีจ้ะฮีเละก็น่าดีอ่ะก็น่าตุก็น่าดีจ้ะฮิตบังอ่ะจ้ะฮีเละก็ห้องจังตานะฮีก็ห้องจังตาจีอ่ะจ้ะประเทศนั้นต้องอ่ะห้องกิเปดอ่ะเห็นอามาเนาะจอร์ฮานาไบเบิลสิมลายจงในกันเทนนะฮะสัตว์ในอีพีมั่มเทนเลยก็กันเทนก็ฮะสัตว์จังขัดจังก็เสียเลยฮีไอ้แหละหงดอกแผลนั่นเห็นใจแผลนั่นหมดบึงหัวนาก็ไกลอยู่แหละก็ลอยนูคูจริงหำองละหำกุมพิจารฮิตบังอาฮิกระดาษในกันเทียมนะฮะสัตนำกระตากระโดดเลยก็กันเทียนก็ฮะสัตนำปูจะเอตินก็ตะสันเบะเสร็จเลยฮีตินจะจนเกี่ยงหัวก็คิดแค่หนูอินก็ทุนจนประเทศกันเทียตะในดาลหะว่าอีพิจารณากระทูนเสียหำก็จีก็งอลในเหตุโลหะกระติอินจนก็กินอาปีนะฮีพิดาตะบังทูจนเสียหำกระตินก็จะได้ฮิติจนกันอมินไอตะบังสาวโคเรียไว้เวทแล้วก็ซิมินจังดำลูตาเจจะมีตำตันจังน้ำมูดิวเห็นเวทเทฮิโลวะเห็นอาจนเกหินสุตีจังหงเห็นนัดซิมดิ้งจันนักอร์สนัดใจตะกันอินลังทุ่งดิ้งหงลุงคำเห็นหงลุงดองเห็นโซปิแล้วน้าตั้มพิตาอินอยู่ฮิเลมอีพินลุงเดินทำประเทศอุ้มจะเลมกติสาวคนละเจ้าจนหัวลังอาลาฟันโลละเห็นลังโกลามาเกรเตนักคนฮิสินีจะเลหงสุอินฟันอาอิกิหูเดะติจีก็เจ้าสุจีอินก็กิหูจีคนนั้นในลุงคำนั้นในลุงอีพินนะฮะสัตว์นั้นบ่อยนะอีมาจ่าป่วยก็เต็นก็ปังจีอินก็เสียจีก็ยันเทนทูจะจังขัดจังจะก็เสียเลยอาจจะอีพิดิ้งานเสียนอมโลหะเอติอีพิก็เสียดำกิยันเทงับโลจูก็ยันเทน่ะป่วยอเวลาหินโดเพนะจนกลุ่มนี้เอาไม่สูงจนอาจอนลังเห็นกินยังกระโดนบุญนะเฮียก็ยันเทนก็หาสัตว์นักเสียอีพินบอลเทมัมอีพินปันเนเทมัมอียันเทนไอหาสัตว์น่ะอีพัดน่ะอีเสียน่ะมุเทก็ไงจัดมุเทอีพิธีประเทศนู้นจุเลมกตินอีพิธีงานจะจนในดอกจริงทำกตินที่จนกันโดนบุญหงดอกเห็นที่ตะบังทีวีลังหงปันกีน่ะเฮเลอีตะบังบุยน่ะกระตัววางจ้าสกีกันเนี่ยนี่บุยนาวนี้น่ะเจดอกเห็นน้องกติปุยอาเจน่ะดึงอาจะเจอินนังน่ะอุมาอิมาฮิเดปุยประเทศน่ะอุเมออลโมเห็นกตินฮิติตะบังอาจารย์อากิขบน่ะมีติงหอยังกระสุบอยนมปนอาเจจีพิดึงอากระสุบอยนมเราหับเตลเกนน้องกันน่ะตุกกันน่ะเดย์จุประเทศนั่นไอ้เป๊ะจีอาจูฮิจิฮิเกนสุบอยปูงากระเทนประเทศเฮงากระตามันก็ไงจัดเราเสียอิมเราเสียประเทศนังมันมันอามาหิจังเลยขอปุยประเทศจุจินเนจะเนสูปินยากันเนยาให้ตะบังอาจูกระดินจีงอาจนก็เกลเฮลจังก็หูน่ะเฮลจังตั้มปีอุมินตินฮิจงเละก็เห็นด่านฮันซูเฮียยังน้อมดิวเฮโลยังน้อมดิวเห็นอะไรเห็นมินิสเตอร์ป้าเห็น
เฮ็ดวางเฮ็ดเดฮีอีติกะหินุหัมอีตินากะตะหัมติหอจูเฮ็ดโซเกเดหันจิเตียงเลชะซัมเปนตะละอีมาจะเฮโลเปนตะฮิยองเลียงอีจีเตฮอวินประเทศนาตอนะเห็นมีนุเตกันมีนุจันคอมปีหอลอยละไปหอจังจูกะติลกะเซปีนอมจีอาจจะกะเห็นเสเฮอกะเซเฮลจังละเอไงดามูวินอีจีเตมนตอนะอาฮีอีติปันมุนกิละหัมอีติกิบอลหัมจิจูอินสุงาขัดเวลากะกับมินขัดเวลฮิตบังจันลุงคำตะจันเห็นหัวจะกิมังเงินอหิบังเงินกะกานยองกะเซปุยกะลุงคำนยองกะเซปุยอามาจังเห็นกุมขัดให้กะจันนูอันเนวเป็นนูอินนาวอันนี้ดิ้งเห็นขกุกะกะมหนินอีเวเสียจะวินอันนี้จันนะอินกะจังเงินกะเจกิตันอามาให้อลุงเฮลินนะเฮียอลุงเฮลินลาปูหินทอดจีฮิจ้าอันนั้นไงจูอติลาปูหินทอดจีอินเก่งจงเฮก็เตะกุมพิจารในดาลหาขับเวลากุมนี้ในดาลหาขับเวลากุมลีในดาลหาขับเวลาทัลทุมทัดีในดาลหาอิมจาบอนกิเซย์ขลวะนับพุสัลโมตะเวนังปีหินพุสัลนะฮีหำกติลนันนุ่มเยกับปนบิเหาจันนิกิเวตุกติอินเก่งจงฮิติจนก็กะได้กินินก็กะเซกินินเฮเลโควิดที่อีติละห้องกี่ห้องดิบหาตินิวส์เวจีตงอกติเกยองเห็นทุเซงไงโลก็มีเนียงอาโฮเทโลยองก็โอไงโลนี่ก็กะจะฮิติจนบงหลดนะเห็นก็กะได้จีนก็กะโฮจีนUSA ก็เจ้าความหันจนปากเห็นโดนัลด์ทรัมป์ปากอติเป็นอะไรน่าเล่นเห็นจะจนก็เจ้าหันนั่นเฮละประเทศนี้ฮิติปังกำลังโกลเลยเสดมุดิงาเห็นคู่เอ็นปีหันเห็นนักกีฬาโลหะอติอะไรก็ยังจนก็กีฬาเอกอติดิ้งยังจูอีปินไอบอลทำก็ให้ปูกติเหจ้าก็ให้ปูกตินะเฮลไอเวกเอตาวน้ำมังหิตอติอะไรตาวน่ะจะก็มันหันตาวน่ะก็มันหันอากับลุดเจียงเงินอามาชุติกาเพลนะจนเกยองจะตาวจีก็ให้กิตเห็นอามาเต่านะอามาก้าจะกังไงจินฮิติจนกันกินกะหงโตเห็นกุมขัดวาลกะหงโตเห็นกะแกงให้อันนั้นกิบายดนาจูแอร์พอร์ตนะกัวนะกะหงโตเลยอามาจะลุงอดงเงินลำพัดเตะกะโจเทโลกะแกงทวีอันนั้นกะหงเทกะเจเทฮิติตะบังอาจูหินโขฮิกิหินมังอาอิจิตอะหินายตีมันนาหูลำกายหูเห็นลังอีปีจังเลยอีจีก็มาทูโมเซกิตีจังเฮเซปูหิตะกันตีโนมเฮกบอลเขลาก็เซเขลจังเลยไงดามูวินลังจอมจ้าไม่จามก็เสียมในดิ้งจุงาพัดมุนตุ้มเอปีโลดิจิว่าจูเสียงจูก็เห็นเซเห็นดินก็เซเขลจังเลยไงดามูวินลังทีนี้อันนี้ไงนะอาเซเทยังก็ฮิปนมีไงโน้มมาทุเซเทยงอ่ะมันเก็บวางจุกะฮิปโนนี่มีไงโน้มมายังทุเซโดเทโลมีแค่ขันนั้นทุเซเลยกับเราดิยังกาสาเทเก็บวางจุกะฮิปโนนี่กระทะซ้ำนะจ๊ะฮิจันเกียร์จุกะซ้ำเลยมีมอลจุกันนี่ขัดก็ใส่ไห่ขัดเอาไหมก็คิดเจนมาสังหรณ์จนตะลวงอ่ะคนอาจจะอันนับปังเงินเฮียเกี่ยดิ้งอาจจะก็อาจจะปูให้กินเฮียอามาคลาสฮีassemblyละได้เตียงเฉลี่ยเรียนตัวน้อยลังก็กิเลสดอกจันก็จะอาจจะอันก็เวงามเห็นกี่จงก็กี่จะอันก็กี่จะดันจูลำปีไอคิดตัวน้องทำตีถอนเกี่ยจงก็ฮอลเตียงแล้วเขาจะนุ่มทำก็ตีถอนซาเตมินากะกิกูเกี่ยตีจงจูก็บอลที่หันโลเฮียอีพัมขัดฮีเตียงเลยก็ได้จีนว่าอาจจะปูกะตีจีละหงนุยจีอามินาละหัดเทละก็กู้เทียนอาจจะปูกะตีจีละตีลาบอนในที่ขลวายที่ตาจะในที่หำตีนก็อาจารย์นี่จะอาจจะปูกะตีเหตุละกตีจีฮิติจนบงลัดลัดในเห็นก็เกี่ยวคนนั้นโน้มตาโตขอมในเห็นโคจีขอมในเห็นโคฮิติตะบังหัวอย่างจุกันน้ำมันหันโลเก่งจังอินสุงาจูโฮ
hôn là tông lắm cay cái tí chứ này hết số cái riêng đi vào hiện xây hiện dòng làng hạ sẵn là ghen thấy tắm tạ cái hiện tụ hiện dễ chân kiên dòng cái tính cái hà cái thủ cái thiên hiên cái tao bên cái tọ cái bò rồi sẽ cái thiên phát thiên này buồn mi có mà khuất này đo xã ô này tao xã hiện cái tính gần cha cái vợ dòng lê mi sang phải nó không đoạn một chi lúc hiện cái tu dòng là mi sang là phải chỉ lại chỉ liên hôm mà chỉ bằng hồ riêng dòng he bây giờ anh chơi cái chỗ bể là phát thiên nên đầm này ấy bị sung kiên dòng giá tê đi ngà bây giờ ra hà ra cái bò anh chơi lúc hiện cái này sạ sang kiên tông nghe cái tính cái tông nghe càng phụ bị cái thái yên thở mà cột cái gần lại hết tí chân bông vợ chỉ bằng hồ vợ này đi nghe hết tí chân na cái tổ này nát đây ta chỗ ngồi riêng tặng ấy tí này nắng tu bằng cái tu là chỉ bằng hồ ấy bên này tham tí hồ không hết tí chú cái hồ nó hòn anh sắp bên anh ấy bên này hết na adang chú hết tí ta bằng cái nôm ta hồ lim ghê ya thu khát cái dongeng cái tệ tí là phân anh lệ dong lovin cái đa thắc kỹ nên cái sumil kỹ gì in hết lâu khát cái dongeng ấy tí dong lệ hết tí ta bằng hình khổ cho lệ khá anh gì là ô lệ khá gì bể nên cái số bối đa hết nó cái đa thắc kỹ gì in cái độ gọn họ cho cái sumil kỹ cái dong in sunga tổ lâu na cái dong riêng cái dong lệ anh ấy phán đòn phán là cái này hòn cái đòn hòn cả lại cho là suốt này chúng mà cái mù tổ gì hòn lộ hết tay cái dòng phạm là cái tổ hết tí ta bằng cho na anh cái tổ anh hiện khổ cho anh cái mangin là tu nín mi pi họ dấu sự có mình trong ngày đầm khát trong cái gạt thùm nô mình hi ama hi anh hiện khổ hết tí hiện không ta hiện dòng này không dấu sen thì ni không thể bị win ni không tham ôn win anh hi vàng cái chuyện này không thể này không cái pa phi thì cái pa thu hi cái chân cầm mà hình cái xây độ thầy bố chứ giống cho này ngay đâm win không hoàn giống cái pa thu giống xây hi bể thì ai cái lo giống chỗ mấy thấy gì thế tu ni ai giống hi ta hi na ít tổ vậy cái khóc vàng vậy bây giờ thấy đâu lại vậy chứ mà mi về xem mi đam mua giống anak ne iti hele aneu aja phachanen tawna iman piu kithopi na hita mga sumla pa ipo do wa ikizanu ahin tu nong wang sit na tu jong le hiti ta bang wang sit na chui han lang hele ngol het thut ning ka ting i ma cha hi jong lang ka sei di chu ki thon thei da tu hin ka sei thei po ye bu ni jong hita ki khop wang wa hin ka lung thi ma he hong thong kit ding dan na bu ka ge lin ngol hen hunin ko min i ma sei je jong ka he po na he ita ba nga mi lung sit a chan no ho 2007 ham sik sa min Thailand na meeting a Baptist World Line sa meeting a an ko jo chan ka che honin a hi le a hong natan Dr. Sempu hin sai pi khup na po am iti he o ipidinati ham sai pi khup ka te la aki hei mangji in avel hin e dongen ama chen hing loading ki podo ding hi sa ma ngai to cha sai pi khup na po am te e do ji ken nong kapupo ya ka ti hi hiti ta banga cha ayong chu mi so sen wan noi le se kiti jong le ki sei ko li inte Baptist World Line sa ahung ho jo se in jong hita banga chu taw na e man pi wa offering e ball pi wa hita banga chu ki hin jem dama ki hong ki ki le ama ko min jong ka se jin hi akap ji in pidan ka ham kap hin ka ki padan hi chala ya na he India na la chun pathin na to ding tam ta na koi pi hin na to chung zo lo ding na jen dam zo lo di je wa chu hi chi Thailand na hin na sa hi pathian thang wa in ki pa in pidana mit thi na so sa ham ka ten ka kap ji in hiti jun ka sei ji te la ma thip ki nen private hospital ajan khat ai ko jewin ajing in mission hospital ai chon win mission hospital ka jo no chun ambulance a ka to le a hai cha hong be ji in ke nang ade pang ha ka tu ji in pathian na so pa he naman sa he a to ding tam ta he hoi tan to sa in dam na pin ka tin thil dang yong ka sei jo po hiti chun taw na ka mang ji a he le mission hospital ka thun le
oxygen ache tapon doctor ho hi English ka het lo anga chu Thai ho sa pau tho chu bahap na dolan sa bakiti banga kon aki ho naw chu ka ngai le ama he ahin na ding chan si te bang bu om tai oxygen na lut ta po ti phe na chun ke yong chu ka za chun kan leng lu nin ka che le oxygen na che te lo ama la amai ho chu kang le ke yong ka thai lu nin alu chang ka tu en ka kap men taw na ka mangin a hi le amen ka ti ka chun kho ahin he na chun nurse ho yong chu akom nai ngam lo pa ma ki go lu wa hi ta banga chu jing wa hen cha chun doctor ho hong thai lu ni win taw na akiman chu ke man se jong hi pon te mi do sen taw na iman pe chu pati ne san di a chu hi ta banga chu ki hung ki le a hin 2004 lin jong Wheeler Hospital ra hi ta banga chun khat wal ka ga movin hi cha ko na chun ka hung do kin hon hen South Korea chu baptist lies a chu meeting ding en ka che kin honin he za ang dam lo puma kisin na hi operation akibol chu khat jong thing lo wa he South Korea chu ka chut kit pai hon hi ti ta banga chu hin ho hi kin manga aki hung do jawang hi chalanga jong hi izat we hospitalized tam tu a jin man lo ba ho man lo ba hi ta banga ki mu to lo ba hin ho ke man lang khana ka gel le ka ha sen bang na pathen he nga ki phin na hi thi ding tin mun hi ta banga hi ti chan a hin khon no ya hi ta bang em bu sa ha ju pathen na mai chang yong chen na hui do mo ham ti po yong ka men hi ti yong chen lung ka gel len bang le nat na hi ta bang gen the hin khu to na pathen hi chan ge ya hai a hu do a jan na lấy sự na no na him kiti cho aman yung ato poi kipa na yung ato poi gen the na hi ato na hi atam be se ta ja in sunga yung kinup sa jo lo anato a yung hitabanga hit abol hi pathen atol wal tai ati ala do hin te katin abang le pathen ipidinga pichi mei chang chen no hui do lo ham ti ho po yung hi ka gelen ke ni chu lang khat nan isa pa ulen te ani din mun nong chu ka ga gel le na ka sa jin hiti ta mga chen khat bila ka changen ka kineden khat bila ka changen pathen he nga ka kipinin hiti ta mga chen ka umjin ama bang mi zo se nei tau pe je nei thamon je win ke yong kamu agel do ji po na hi ai ba mi kamu tiang le he ka ti zo lu ta ho ti pa chu ka gel do ji na ka la chu le ahung thung lo lai da na he tu ni ge ya hi ta banga he ka bol ka gel hi tu nin jong hi ta banga na ngai lu na ho lung set na ho mi hem hin a chu ka ngai to ji le ka thang ase ji e ka ti chu ti ho ji a chu ka hin ti in jong le ka sei khet ka sei wal o ma e jong le e ngai da mu win lang thiện nin mai cham ko yang ka ting chan chu hi tan te ka ki pa e ipihile tu ni minister na po na ana yung ay ga san pe din indo lang ng ka din do pe na na tam hi yung le hello tu phat sana phathei bo hat zonung pathe thangwa na peute program aban chiutin tu hin kin them pu pat pakaya jana chang ravin lunlal zamta president GBAI phat mon lo tin kan ko tai emotional le jengwin
thu hạ lệ jingin ayong le lung gel kilap da diun ko kim chan asei lo khat ga sei pi ka ting ko thangin ajola anuk do pha na chu tập công phung a tu hot a hin a song hol chu ajut la all ta dum phul phula cha phul mi ya cha go hin te pha na cha lung dang be se a cha hung ki gen hai chu ko thangin ama ni life history a ei sei pi khat che hin khan be ga anui la moi tin tu ni apulel be se je ki da hin lung hel amin tu ni kin hi jan hi a chu bol di ti hin cha pa hau min lunin ko tu hoin separation day I know remembrance day ati jigovin til khalit in sunu boy ya dum de tarik li jo chu bolin de tu ni a bol la kho na lo din te son gal lu gi gin gal lu te tu ni khel khela chu bol de ti ki du le na jing ka cho sei thap boy hin phale jengin lam kai hon enuk pi win kin thalo ta chi tha diu ta ji in tu ni a hi chikina dinga hungkal so nga igam sungwa gam pi gam pu e wai hom wa ko ho khle de hin anh lòi khom pi sáp ho hin chele hồ lama za dinga lom ho gam sung lam kai hang sung lam kai sio so lam kai hausa upa hồ lam kai mi pi ho tunia Reverend Dr. Visit Ho ngai lu hong ki khom ho jo si ipakai Yesu Krista midin ke man jong ngai lut na salam thiam pu hinan na bon chawin kan pe vi de cha te hon tu ni ke Israel i chi tempu da ding chu ka hi pon hi jong le cha ten uncle nang ma man la in atin khang khat ka ki bo tan ka gel le lungal om ka san lots of melancholic memory tam ta hongin tua bot bung hanga in bit che chu amau phai le hin lo ka na bol win ina ka gi jing ka la chang kung ka la yu ka ki sa che chu yu ti ho khang yong chu ka gel do in oi puri ki te lenun te ho to khat khom la yu ka gel do in chule hin kho tun seding ajon pujang lalin tam tan se teng le jan kai mut teng le khang kim teng le jan kai mut teng le khang kim teng le hin kamai hi ahung wat lu ji in ipiham ta ka ha le kanu chu kalu chunga chun anata vin amit hi along jit amit hi chun kamai an se ti na ka hong kha ji he ti re anu taw na hin chule kanu la ka pa chu asung ben chu ki ho ji lonin ka pa chun he thang hi a hi ti wanga mi khat hung hi de ati ji e ti chu ai chan ge ya ki phamo a mi khat hung hi de ti ji chu ka gel ka ja ka lung thil ka nui ji ai wang hi chi thu chut ei kol khum pha chun ka lung thim he ki chol du thei pun hi ta chu ka hin ko hung ki khel la hi ti pa cho sein i sei baw wit e hon nam la dinga wen khun na ji na cha na hung ki siam patan na ji na cha na wa na ding ati a junior high school a oza siam pi chu ain da la ki da boy hi chi na da la na ji na cha pi na wa ding ati wa nga a service resign ki bol la bible and si hi ti chu e hon nam la wa khalo mai te hi tu ni chan ge hin service i hol wa ilung don khet deng lo bible la kisima ki chi hin lusi hol wa am tan sial rima ki ti amin chule rothang le na mar ho kha amin is resign ki bola lo pi tan athi hot ta amani hi e ho nam la chule reverend chung thang mar ho la ama hi high school headmaster hi bsc hi ama resign ki bola kursidara pang amin hi e ho tha do ku ki ho la hi ka head lo le tunia boy sipa se edam kati high school oza ko na resign ki bola bible sip ain ko pumpi ong ki kat do chu isei ni ahile sangkhat ko som ko kumin orden changi aitan uhen ko agel chun ain ko ki sem phat le high school ozan jang pangin tin alo le bible ga sim jang chu athi aniel jolo phara chu bible ga sibihin bible an sim chai teng la kolesam khat achap din pangin ti pham khat ki mang chanan te ti ki din ala ma chu full sacrifice committed ahi ta ye chun association na dinga na tong dinga full ordain bol dinga hetai atevin sang khat ko som ko kumin talo long kha reverend sir say ama minister hi nan ordain no bol de hi chilai ta chinia uhen ko thu sei chu tunin kalunga langin hi ahile ahin ko ki sem phatna in chen lo chen phatan sem ding chu
กระตุปีหินตุนินวางออเดนกิบอลไอ้ขวกินุงเล็กตลอดดิ่งเลยเสียเราปีนั้นเราหน้าเฮาสัตว์อะไรบินทันเจ้าเสียดาท่าประเทศนั้นดิ่งไอ้หินนะปุ๊บปีกับปีดิ่งไอ้ตายตีนไอ้หินagainเทดิ่งกับท่าดูฮอลล่ะฮอลฮันจะได้เที่ยวละจินเวลูกิติจงเฮลโลฮิตาบังดินมุนฮาสตาอาหงดินที่กับเวทนักลุกสิเลจิงฮิยองเลมากิเกลโฮฮิตาจินตลอดลงฮอปุลปิดจุดโฮเลมินเวนคนกันเอาเหตุทางจีนก็เกินเทตันที่อากาศอะไรตายอดีตเลยฮิสิจูหลังขณะประเทศนั้นต่อจะเกินเทกุนเซตที่ก็ฮิตีนั่นจะฮิโลวินเลยเสร็จนุบซาดฮอเลยเสร็จที่นั่นอดีตเราดึงไอ้คนสักริฟายอบอลดึงปาตระเสียหินตัวนี้จันก็เห็นอาเจนอัตาบินฮิจิอินฮีคอมเพชชั่นมันนิปูลนุเลยเราประเดี๋ยวฮออินไอหินตัวนี้จันก็อินกันในป่วยอดีตอินฮิจิอาเจนยังฮีอัลฟาโนอินไอฮิปวินอินเนลว่าโลเนลว่าสอลจ่าปอลไอ้คนปุ่มปีประเทศนั้นเดียวสักริฟายสับบอลละจีจงเนลจานเนลอินเนลโลเนลว่าอาทิตย์ตะบังอาตัวนั้นไอ้คุยปากกายดิ่งอ่ะอามันใจได้ที่จูอิเสดอนมุนเฮกิดังตาหินประเทศนั้นอามันใจนะฮะตัวนินอาบานินก็คิมจัดอันเซตันอีกอย่างละให้เลยเมมโมรีแนวจ่าหงกิลังดอกเกยตก็อากิวขอมสุงหนาฮัสนาตัวหัวแนวทัดรีเฟล็กกันบอลนุ่มกินินอามาสเปนอดัมโมนไอ้ไอ้เลยซาอุดิอาระเบีย1997อาจีดิงกูเห็น Operation JNB อาเมนJN Operation อากิบอลจูว่ากันโจเสียกังหุนกำจอาเมนอามาประธานไอ้ลันกัจเจวินก็กระเวียนวินเห็นอากัดเป็นอะไรลิจูวัตถุเจงินหิงดิ่งอากิเกลโลหินไอ้เลย Operation องกิจายินองดำตอนดำกางหิวหิวจูเกาหลีวีซ่ากิจายสาหิอาจจะเจลูฮิเทลูดิ่งยังดิ่งจับปัดซาอุดิอาระเบียจุดหินยาจูว่าเพื่อนคนละอุเซกลามินทั้งโดยเตียนสุดแก่สกิลหุ่นกินุงเลี้ยแก่ดินเตะตียังจัวบังกุมเลยทศนั่นอันนี้กระดาษเทด้วยไอ้นี่ละประเทศฮัตละสุงกัลสุงอัดชีดอามันตอดหน้าคุณงาอาศัยจริงจีเป็นอะไรเลยชิมวูจุน international racer park ก็มาหุ่นจุนforeign เจดิ้งอะไร certificate พัฒนากี่ปุ่นฮิโลจูวีซ่าเอพีโลหินตุลาเจ้าอาจูจะขัดจันดีกี่ปีnormal อดีตAGPหินอากิปุอาจีหินซาอุดิอาระเบียอัลลุนาจูอามาฮิเวทเฮโลเฮตันยี่จุนชิมวูจุนอินเดียหัวหินอดัมโมหัวยังฮิซาติฟิเคตในปีจีความยัยตีอดีนี่จุดทุ่มังมัวอาศัยกันประเทศนั้นนั่นส่งอาการส่วนนะจะเห็นกลุ่มขัดจวินเกย์กจีกินินอิจลายจุนฟอนจงอัมพนกันลุงอดงเละจึงเฟกซ์ข้างหินเฟกซ์กับบอลินอิกิมปูแอร์พอร์ตจุนเอ็นลำตัดอินกลุ่มนี้อเมนเกย์กลุ่มขัดละเกย์ก็มินอิจลายมุดจุนพัดเสียอินซุงอจวนโกกิมจันเซตันอินซุงหลังหาสัตว์ห้องเกนเทนห้องเกลเต็งเลยตาวนโมไลจีเดฮลลตินก็จีจีฮอนก็ตาวนันนี่คู่ฮอนจงจุกเกลดอินฮิติจะหินพัดหุงกิมันเฮเกลาเฮแหละอามาฮิมิตามโมฮิจิงเจงินตุนโกกิมจันไทยแลนด์คูปีอาเชียงใหม่คูปีอาไอ้ทอค่ะอะไรตันดิ้งโกนายว่าปอยสิปาอิบแบบไฮตักอีบอลาจะสันจะบ่มได้ตานำที่ทำอักทอขายเตสิฮอนกลุยลายมีอะไรจัดขันเอามาให้เลยตัวไม้ละงาเจ็บว่าโอ้กันเอาตาสักบัวานอาหงกิเลกิเดดีที่ดิ้งโกลายจัดนักสักหอฮิตาบังอากูขาตาบังอาจีไงตาเจียอันกูขายฮิจิจุงจังทัวจูMBC General Secretary ฮิเป็ดเห็นรีพอร์ตเป็ดเห็นละเสละเทปุ่นอากัดเป็นอาทิตย์ลงได้เนี่ยอากัดโลขัดจากองค์ปู่เป็น Council Member หัวอยู่สิประเทศนี้ได้เห็นขัวปุยจูกี่ตั้งตาเห็นเกย์ต้องคิดว่าซึ่งไก่เทมันบี Annual Assembly เห็นอามาเห็นไม่ดำหมอเห็นจานข้างไล่เห็นหุ่งหายเทเห็นอีพีที่ตาไปจุ่มเล่นโดยสายอัจฉริยะกับนั่นจึงอุปายเทมองตะลุปุ่มขนาดปุ่มกำก้อมาให้กระไรสัวลูกก็ห้องปีอากาศก็เช็ดยังจะเป็นกิโลอันละจะอีก็ลองจะหุ่งหายดอกกินอันนี้จันนะกระเบียงลงให้คอนเฟนซ์ก็จะมาสปีกจีได้จุดเกี่ยยุทธเซกเตอรี่ก็เห็นนู่นลิงคุณเองวิเมนเซกเตอรี่ที่เขาทุ่มจะรุ่มขนาดก็ไม่ทุกสิ่งแต่จนนี่ละไอ้ก็กินเกลวาลูกก็บองซาจนนี่อัตตานี่เอตดีนอาจารย์น่าจะอีที่ตามให้เทบุรุษจัดจุงอันลอยกิสันยี่ให้ลายเทลูทิ้งหลังกับอี
กิโลอาหอยลายกิปูอาหอยลายลูกกิฮอลเดมตีจุ่มเทตลูนุทิ้งคนใดตัวตุนอามาอดัมนั่นลายอามาจัดเทตปูนกับบุกว่ากิตุนหันนะก็กาถอยยิงหันก็ตาขวาหันจ้าจุนอามาตัสตันอาหุดำกิดินจากคนจุนทุเสถีนอาหุมิดเฮฮิจูก็เห็นขวาสุบิลโมตั้มตะกันกิบสุงว่าสุดแล้วพัดขณะนุยจัดตาขัดจงจุเลมอเรเซ็นเตอร์ชาร์สุกลาลุดนิดิวหินกระชีวิตอะไรมอเรไลน์นี่บัดไหนตันกัดจากการีเจเทตปุ่นไอ้ละกัดเจลูหุ่นละบอกจ่าทัดใจตากัดเจลูเลยเทลูอีกิโลดำไอ้ปูทังคุลาไอ้ปูยางเป่าบอลจะแกจะกัดกินนอดลาสวยยังพายาไอ้ละปังเอาขันยองหินพยาละเจดิวฮับตีมอเรกัดเจดิวเหตุเกการีหินละขุนอมินกัดชีบฮีอัฐาวสุนได้นี่เปิดมาเสลียวจุนจ้าคุยเจดีเหตุจุบังกลุงยิ้มไหลตาจุไอ้ผู้ทางคนละนี่อามาจุลีดเดอร์ดานาคิเกละไอ้ละเฮียจุคิดว่าอย่างจะไอ้ช่วงแล้วอามาจุนปังเอาฮิตบังทุพาอินใจพิเอตากังเจลาจุอัฐาวสุนได้จุอสุมอันนี้คำจุอเปละอาก็อาจุยาเห็นละลำก่อนขนาดจบละมั้งไงตาปังเอาปัดฮอลมอตาจุเห็นละไอ้ละแกจะกินน้องลุ่นๆยังไอ้ผู้ทางคนละจะอาจารย์แกก็ของเราเดียตายแต่ไอ้ละก็ตุติจอลละมาจ้าจุดูถึงคนได้ยินเหตุทางยองจุกุมฮิจัดกุนดาเยี่ยตีละบางกันลุงทิมยองจะทำขัดเบี้ยเห็นเลยตีสองอันนี้ก็ตีน่าช่วยไอ้เล็บละไอ้ตะบงจุเมมโมรีตั้มตะอามินก็อาเกล่าไอ้ละลุงเอลมกัสซันอามาอันนั้นต่อสุงาMBC General Secretary ahi sunga ato na joting le MBC ho yo hovin changkhat changdi seita vintin leadership wider sense a seidingin wanoi kijok matna APBF to Baptist World Alliance to American Baptist to at joint asim na ho thilpha tam ta na bol ho ama hon record ko show ken ki se tam wal tan tin chule hichi compassion Manipur ahin bola ko na inam pumpiu hichi kangpo pia thini wa ralin chedi yong chun ijat nam ka sei dahi tuni hin hichi compassion Manipur aman ain ko achepi tuni nilai Bible chang Isaiah bung som ngale ni chang sagi chule luk bungli chang som lage na pakai lagaw chu ka chang ame ijene mi ti le aman keima miwai chaho ja kipa da thu pha thang something le dinga ei tu na hi alung na ho dam sa ding so chang ho ja hado na thu samle ding le mit ho kho mu sa dinga akiko chep ho hado dinga ati ne hi hichi Bible chang he dai pen khat Bible chang hin a sermon tin se yin chong la che pi ne hi je chun kidang ten pathen an mang chan compassion Manipur an mang I'm bolin now chaga gen te ho ja na mat avain chiban na chun inam gen te na ha sat na aban na ban na night cha kana hana amat na to ha jo se hi ani aka he aki ye chun nam pum pia dinga anaki pi no ho jomol munin an ka hi rehi chandil pi sang le chaji am tapun chele kha azunin e chanam khat Europe Baptist Mission da ko ni aki mun anaki thopi ne hi chele ku ki naga galma sa jong WCC le kha sunin chele Baptist World Alliance le kha sunin inam ha sat now gen te now tam pi sunin hi WCC alam kai pa de chun ale kasim la chun ka hi along e di ni asap pau man very simple ele kitup sel aseding dol ta kitup ta se tha ale ka thot se chun ka hi along e di dollar sang som le sang ni Baptist World Alliance akon in jong in Thatovin chun WCC akon in Thatovin nam gen te ha sa tam ta le ki thopi nei hiti chun cha sat me hong ki hal ki nin chang ne ka sun pa ki nin e cha nam kan ampe ani ka se ta pote no sa ta na ki thopi ki nin chula MTC me na hong ka ki nin Europe ma Berlin khopia Germana akhol jin pet ta hin aholim na dek Germana an se do ahil ain ki thopi ki nin ke ta to ka chi honin abol ding dan tu to chapel hall asa do yong ko hi ki ni hi hiti chun tunia jo teng le kang popi Christian Hospital ho jong chu sei mai the yintin ama pansunga kum som la kum nga chairman na ang pana chula CBC ne medical board na tam ni jen ang pansunga ato ho
ฮิจิอัลตราซาวด์กิติฮอบัพติสวอร์ไลน์สักคนนั้นเสียดฮอจุดเจอร์มันอาคนนั้นตัวอัมบูเลนส์ยงคู25 lakhs มันเห็นจูอามันหลังร้อยนักกุลฮอกมันเสียดไอ้น้ำปุ่มปีอิมันว่าตัวนี้น่าสตาอันตัวนั้นฮอจะเห็นนี่สู้มิลเทเลยอิน้ำน่ะว่าอามาตะบังฮีเพียงกิดฮะเพียงกิดเราดึงหำคำท้าฮอดอามาคนนุ่งฮีอิเดลพระเจ้าดูให้อิเดลพระเจ้าเราดูหำตีฮีอีแก่ลาเฮเลยลายดิบอัตบินจุละเขาอมแห่เจงิดฮีที่ปัจจุบันเสียดอกโดมันฮีถ้าดูบัพติสถ้าดูคอมมูนิตี้อาดึงอัตโตฮีเลยเซนติเนรีอินามังวินเซนติเนรีจังฮีปูงุลฮาว1908นะบัพติสมาจันฮีถ้าดูคริสกุมจักรอินดิวตายอีบอ history ฮี create อีบอลเลย history ฮี establish อีบอลเลยว่าitu sih mi suh mga am dengan hiti amatan an bol kidin jajun raven kup thang ke holoi hi in tosat win aman advice in bol win pu hau khulet din pu thang milen tut am tapon ama hon sumla pai to the the pun thadau te thusima dinga mod bunga centenary lo pita do inamangun ni hidi chun TBM ministry ato ato hojong simjau ja hi pon abana mega voice Southeast Asia mega voice international president ahung pangki ni ama hi kitan dan personality ahla wa ahla mi ho ngai lut lung sa rasi ane dan chu hi chi meeting a japan na president alhen ki ni chu international tua hi mega voice Southeast Asia mega voice India private limited din an share win hi chu mod bunga hi studio bible aw a ki kum da ding international studio hu ama that na ki sim do hi dei hi chu ama ho jo ong ki del bau tong iti hi tabang international studio ding khat chu hijlaya thing hanga thei ding hamati ai ama chairman ama president ai ya chu ama mai ja na anil thi wa na tua in ko tel na ko ho thei ki lo stop ho jo hi ki tha do ki na hi ta khu me aba ho sei bong bong che hin ai la I khang ti do wa ding a thil pha khat e ho le to la in koi pi pha ya hen nang la tua hi iman thei lo diu hin hi to bong set pha pen khang thu si ma ding a amang thei te lo di e na sem pi ho se hi de hi hi ti chun tunin ama lives to remember ai kho athil pha bol ho akita no ho adi no ho isim niu ni kho ai ya chu ama phat chai na di khat ai ya chu aban bana athil pha bol ho chu ka hin sei do hi hi je chun Bible chung chang thua jong ipu ipa ta tha do Christian Literature Society na tivin bubum kampu papalal chule usai club ama holoi kha ang ki chai ta thisai su tawin aman abon chan padan lan Glasgow kiti UK a khopia che na head office a chen hiji ki ho mat na yang chu abon na tan su etan abon taken ding ga bol kinin hijin tuni in abanin New Testament ki thien sun Holy Bible ki thien su kinin tu ahi that print aki cheding lai ta ahi aman eda la ba tuni ahi chapa hawin lun anup da ki banga ama apa to mun hi ki to sa hichan ki ahi chi pi hi ti chu ka hin sei do nom hi TBM ministry a jong hi chun ama hung pan hin vision statement in di vision in lo wa le atin vision statement to hai ta drop min TBS center hi international human resource center hi number 1 ani chan na missionary hi kum jubilee kum somnga jubilee iman ka wa missionary somnga isol do tai di hi ata target ko ata ben jubilee chu akimangin hi chi kum somnga hin kum chu missionary somnga la sa gi ki sol do in mang tabanga na kigel international human resource center hi ati pa chu igel la hi le Abraham la Sarah kovele now na nei de ta anu ita bonga chu mod bong chi international resource center iti hi de ham ti igel lungmang jala hi ai ba itaw di wa hi ti chu ta sa jal ka taw na le tu ni ata ba in tu ni Mega Voice Southeast Asia Studio Center om the ho abada ngul hau theological seminary kiti ho om ho yo si ho ama vision aban ba na pathin in budhit pi chu hi ti chu sei do no he ti chu hin hin kho hin tam ta sei do min hi jong le mi tu ni hin pu le pa te ho sei nom sanum tam ta min tin tu ni ain kho a last journey hi pi ham itia hin in kho ba ato do atham do MBC lang CBC ni ai lang hen nang TBA hi yong le hi chan chun nga ka ting chom cha ma last journey a ki man chan ho tu nia le se din khu than ho hi ige la hi le
นิงก็ไม่เลยกัดอินในตาวินไม่เลยกัดในไล่ตาวอามาในเกลขอเป็นจูนาก็การเลี้ยบ้านนาหงดีเฮียจูนาก็เตะต่อยกิจับลูกปูปูว่าเฮเลยอีตีนี่ตียองเลยอาบ้านเฮนาก็การหงดีฮีอตีเฮียจุนสนับปฏิยากังโปปียอินก็เที่ยวนาก็โหลำกายหอจงเสียขอมจีวินสังขจะก็สมโกเลนีอีกาลุฮีอีวิมังโลว่าเฮอิท่าโลว่าเฮเลยจีเสียขัดกิท่าว่าจำทุกอิเซโลว่าขัดหงเปียงตัวดิวฮีตีจูอคุลังสับเฮสนับปฏิยากิขอมินกังโปปียกิขอมินตุมนกโปปียกิขอมินกังโปปีทีบีเอเซ็นเตอร์เกี่ยวอัจฉริยะเป็นจูเฮลายามิสนายูเอ็นซีละกิมลำไก่นากิขอบเดียวตีจูยูเอ็นซีหลังอนุปตาโลเยจุนกิขอมทีตะปุนอาจจะบาดอาศัยบังอินนาไม่เพลงกาลองกิใจเลยนาก็กาลกิปันตาเนี่ยฮิจไลตาอินนาก็เล่น Joint Christian Forum กิติหอองวินจำปีศาสตร์ดิวฮีโฮมวักกับเปเวกูกิโฮลำไก่จงเซนนะฮอถึงหน่วยลำไก่เสียส่วนลำไก่กิมูปีวินนังต่างอุครุลากระเจกิดิวอุครุลาต่างคนลำไก่ฮอนอามาหอทิ้งน้อยเลยเสียส่วนลำไก่หอกิมูปีดิวซิสไฟร์อีกไอดิวซิสไฟร์ตุงาจูจำนั่นดิงากาลิสัตดิวฮีอติที่หอกโนมวินใช่บังจุนตาริกดีนี่ฮีฮิจิสวยไกดิงาจูกูเห็นมาอากิจิวฮีอาเห็นละอาฮิเทตะปูนที่หอนไก่ยกปงวิที่อินกุเตลองอากูนัดนุบลูนับผ่านจุนกะหงกิเลวินอามาหอนเอพิลาบอลทอวินซิสไฟร์ดิงาสวยไกจะอาฮิเทตะปูเฮจงใจตาริกสกีนี่อาจูเฮจิมูลน้อยดอมซุมลังอาจจีกินะอุเลนาฮอกอมาจูประเทศทัวก็เสกินะอีพียังเลยนาการแลนด์ Joint Christian Forum ฮอวัดที่ไอริกิติฮอปาฟิโนกิติฮอฟิกาลัตตาฮงไงดูมองฮอนจำเกียสัตดิไงดิวฮีอีคนที่ทาลบัสัตโลดิวฮีทิลพายบอลดิวฮีที่อักขลังสับใจใจอาจูSaturday ยาฮงกิเลส Sunday กิจอลดา Monday ยาจุดจานพูดจีเลยหงลามาตัวสิอันตัวไอจันกีจวบไอตายที่จีเฮวิดอาเจลอนยังจุดตุน United Baptist Convention United Baptist Churches Council จะมาสเปนจุดตัวดิ่งอ่ะมาเห็นฮิจอาเจนะอาจูอามาได้ใช้เป็นจุดกูกี่ห่อฮีMBC Radiation Tender อีบอลจุดทุบปีไอโปไอเห็นอีกตัวดีหินาม many time อีจัดแม่มขัดอัตอีกตัวดีหินามอดีไออัตตาบันเสียใจดูแลตัวนี้ยังหินฮิจิ United Baptist Convention ยังหินบอนจะแก่ไอ้ปูนแผลขัดนี่อนุมโลอมกีนินอีกตัวเทลูน่าจูฮิจิจูฮิจิสปีกระอัปนะหงกิเลละมาฮิจันกีทุสุหิวมาเฮติจูเฮวินเฮไอ้ปีละตัวนี้พอจอมจะไอ้คูอามาลาชิโอนีไอ้คูข้างในสุนทรภัทรจุนอามานาจริต manifesto อิปกายเยซูคริสต์อันนี้อาเจปีอาทิลพาตัมตาอินบอลปีว่าโซเซชันทีบีเอ็กดิบเกปุนน้ำปุ่มปีดิวินอิสโซไซตี้ดิวินโซเซชันคอนเวนชั่นจงเสด็จหินหอมดานตันแหละจุลตัวนี้ไงอมดานนี่อาเซยิดวิหิตานี่จงเลยประเทศนี้ที่จะนิพพานเตตาอิลาปิวิหิตาเจจุนตัวนี้อาจำเปียบอลไลตาให้จันกิยาหินขัวมันในฮิเกลาเฮลมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ USA Reformation Racial Discrimination จัดละจำกิดังดักนะมีวมิกังกิเทนนะจีเฮดีปอยฮิจิประเทศทุตกิตีปอยเตียหังสม I have a dream เกมันมังคัดกันได้ยังฮิจินี่ขัดเตียงมีวมเลมิกังฮีหุงละคอมติกฮีอาทิยาบอลไลตอากาศดิวฮีนี่อับราฮัมลิงคอนินโซกิติแอฟริกาโซฮีประเทศที่เซมอากิจิมีเหมขันสัวกินไอ้ไงปอยสัวกิติอุตเตสเลปกิติชูมังดิฮีอติฮิจะได้โลหะอากาศดิวฮีที่16% ป่ะจิตบังโกเลนตัวนี้ไอ้ข้าพงปีระเวนด็อกเตอร์สวิสิลูจำนั่นดิ้งอะไรลดนะกูกินอากาศกินอะไรพออาจารย์นะกูหิมาอาสารมันจีพามิตีเลยกับป้าจงประเทศมณิปุระประเทศโฮมาสเปนต่างคุลอยหินอันนี้จันนะกูกี่หอยกับป้ายังอุครุลาตุนะวิลเลมปิติกริวสเตจูน้อยตาฮิจิตุยกุลาขุตุยดูได้คริสต์กิเหตุเจตได้พาดิร้องวิโฮลาบิสเนรีเจนไบเบิลเลเปวินลบูอเลเปวินอจีจังอากิปุยินกันูยังตุเนียฮีกันูมีลองฮีตัวนี้ประเทศโฮมาสเปนเตนี่อีกท่าอีกมันว่าอีกฮาลว่าอีกนาจีงเลย
ประเทศทุยประเทศลุงไงดินน้ำประเทศลุงเตดินน้ำเฮเจมิดจัดดังน้ำดังเตะประเทศของเราเตะอีเตมูดีความอันคอนดิชันไรกิจำดีให้ที่จะเอาคนหางสับนะอนุข้าเป็นอัลมาเลยเมสซิสให้ได้ที่จะใจน่ะเป็นนะตัวนี้ไอ้เห็นโคองกิเลสละมาประเทศนี้นั่นหางสับได้จันตันเตตีบังมาร์ตินลูเทอร์อับราฮัมลิงคอนเตฮอลอยหินโคหาตะบังไอ้ตัวนี้จำนาดิ้งทุพเลไอ้หินโคป้องปีจำนาอาเจไลตาไอ้หินโคกิจใจให้ที่จูอิเสดอโนมเฮจนตัวนี้ประเทศบุบที่อดาลาน้ำมีเตจุเลอดาลา association อดาลาอินซุงมีเตลุงมอนนัทละมุนนัทตัวนี้ไอ้ประเทศนี้ไอ้ปัญหาเทนเดวินปาจอมจ้าประเทศทูไบเบิลจางขัดจางนี้หินสิมดองกระติง For I am already being poured out as drink offering and the time of my departure is at hand อาเจจุตัวฮิเกมาเอกิปิโดสไอตายกระปอดอพาดุงลงไอตาย I have fought the good fight กอลเซพตาจุกเซจงตาย I have finished the race กินให้เตนจุกใจตาย I have kept the faith ตาสันจุกมอลสวตาย Finally there is laid up for me the crown of righteousness ตัวเฮกิปนาฮิเกมาดิงาจอนพันลัลลุคูจูไกวสาวมาฮิตาย Which the Lord the righteous judges will give me on that day and not to me only but also to all who have loved his appearing จอนดีตาทุตันปะกายจุนฮิจินิโคนีจุนเอเปดิกะฮีเกมาจังเจงโกฮิลาวาอามาหุงกินะไงลูเจงเซจงจูอเปธาดิกะฮีประเทศนี้ทิ้งอิสิมดอนาวอิจันเจวาเดทาเตนพัทเทโบปิตาวแฮนทิโมธีทอดนี่นะ last letter แล้วขันนุ่งเป็ดให้ตายว่าทิโมธีมิเทงโปลินตัวฮี a present life of Paul ตัวฮีเกมาให้กิปิโดให้ตายตัวจุงกัดเจนลุดิเกหุงโชจะเราดิกให้ตายก็หุงกิเลดอโลเฮลดิกให้ตายเกฮีก็ไอตัวมาหุ่นก็ปอดดอผ่านหุ่นก็เจดิงผ่านนั่นตายอติเลยกอลเซพระจุปานอามาดเซจุพิฮามิเตa present life จุอิติยองละเลยเศรษฐีในกัจจนาก็พอดอดิกให้ตายอันนี้จันนากอลเซพระตาจุกเสียใจตายอาปาสีสีจะเวทฮิลายกบอลเขียฮิลายกตองเขียฮิลายกบอลเขียตายที่ดิ้งกุมันนี่ป่วยอัศนัยนะอธุมจันนะ future life of poor ปากายตัวมันอกุดปีจูอามุโซเกยที่จุเกดิงาหัมพัดได้หินจุเกดิงาตัวกสูได้อัจฉริยะแผ่นดินตัวสังก็ให้ป่วยอัติยตัวนี้ฮิจิกาลจาวาจุตัวนี้ตัวมันสังดิงาปากายินตุนสอดกามาดิงาหลายตายที่จำใจเสียโนบเฮอาบานะอับรามจุดที่ตาได้ที่ไปประเทศทุเทียงจุดอิโมวิได้อีเปียเสียมอิติยาเฮลโซปิเตโฮอับรามแต่เก็บเกลจุเลอับรามหินโคกุมนิโคหัวจุกุมจะขัดเลสอมสกีละกาฮีจุยนอับรามบินอัลกาวอัลฮาดอินอัตเตเก็บเซนะจุเลกุมลิงเซดิดทีนอามีเตตงกับคอมินอัมตาได้ he was gathered to his people อามีเตตงกับคอมินอัมตาตัวเด่นปากายทัศปุยเจียมภาไงจังหอตประเทศมีเตตงกับคอมาอัมดิฮีเลยเสียหินได้หินลุงเฮลการนั้นบ่าวน่ะอมินอิสราเอลเตทุเสบะอุจิอาเลียงไปกุมหลอมซานเลียงอาหงปังอินมีหัวนักกินปีเลเจงวินกำสุงหินเสียมพันตินทางสุงหินเสียมพันตินกำสุงกิเขียนอามินเตติอากินปีไลตาวินจมเล่ากันอาหงชีนี่อธิพานินยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยตะโพวินอากัมมินาบาวินอิสราเอลนำมิดว่าประเทศไปลังกสูดีวิตามที่อากาลายวินอิสราเอลเทียมกับหุนสุงไอกิบูไซนี่วันทิลทุบมอนวันทิลฮอจุนทวิงกุบเจดีวินอัลฮาวิงดีอามายคุณอัลฮาวิงดีอาแกงพังเตนยาคุณอัลฮาวิงดีจุดปันสานวันทิลจูหุนสุงจุดอเลงตัวอินอเทงอัลลอฮฺปีนานวานโนเฮโนดิเมอติเลยอีพีนอลมอปีความหิจิงประเทศกิแค่เราประเทศตอนสอดประเทศไอ้ยาบังจะบังหิจิงเลยกิเซมเทนอิสราเอลเตนิกากิสุงจิงประเทศเขาไม่เป็นที่ไปปากายเราปีนจุนพอวินสุงจุอันนั้นกิสุงเอที่จูอิสราเอลเตทุสิมากิบุเอ
ก็โซไปเตหาตัวดินอดาลหาดำดีเตลุงเลี้ยงไว้โอ้ตัวนี้อาทิลพาบอลหาโจซีน้ำติงอาศัยเทชันอาศัยอาบอลทีอามาลูละคนนึงเห็นก็เกลเจียนเหตุตัวยิงตัวยันเลยอามาเห็นเลยฮิบังลอมินที่เราฮิจันเกเจเบหินเดกันติจีเลยไอ้วางินตัวนี้อีกเน็บดีประเทศน่าอีกเน็บดีปากายอีกไงดีฮีประเทศนี้ดันละวายก็ลูกดีฮีที่ไปอิตาสนุนตัวนี้อดีตอินซุงมีเตจ่าเตนเอาเตหอเดวิดินเกมาตุนกเตตายกันเนว่าปนินแกนไว้กันจริงกลายกันทันแรงอินกองปังอินตุนกสมกังตายไอ้วางินไม่ดีดันละวาที่ไกวลำจุเลขดดออาจารย์เตขดดออัมดำกะเฮปอยอติเลยอีเจจุนตัวนี้ปะกายทัศปูฮีอีที่จังเลอาจารย์เตจุงานิคัดเตียงละพัดนาดิสานหงวาดึกฮีออลมอปูตินตัวนี้อันที่ไอเทปิวินเต็นจุเลจันวบอยเสียหินอปาตอมุนอิจานำขัดสปาฮามิลุนไอหินเขาไอหินลุงเลี้ยงไปปูบายลายหินอิสายาเทียมกาวอังสุงปะกายกิลาบังหินกิลาจิงเกยนับประเทศนุกอเมหิงจิงประเทศก็อเมตีฮีกินเอมุตินตัวนี้ตุนสอดก็มาดิงปะกายทอกินนะจิงนินูอังสูติงเลยจุกมาหุกิมูตัวดีว่าอามาอันจีมาสายได้อินัมดีว่าเลเสจุงอามาอัตตาหิตุนี่ฮะอามาปากอมาอามาอากอมจักนายหงมาเอตาวปีให้ตายตีลาวหิตินกินหมูนหิติตีจุกันเสียดอนโนมเฮตุนพัดใจในดิ่งตาวนับปัจจุไม่จามาหงกิสกวยดอกหอทันดอกนั่นแหละอินซูมีเตตาวปีนั่นจูไบเบิลจังขัดสิมุตินอันนั้นอยู่ที่นั่นจูเกมาพัดใจในยองหิตันเตตุนนาวเตหอและเขาคิมจ่าไม่เห็นลูกเสดแต่หงกิกุลเห็ดเวนลังไบเบิลจังขัดสิมดอกตินบีปีในกิกินหูเวนลังอินซุงาลำบนนะลุงบนนะที่ล้วนบันนะละเสดบันนะลุงตันบันได้ดีว่าตัวนุ่งเตียงเลยอินซุงจ้าเตนาวเตหอนป้าคนนุ่งเอ็นตัวอินดีว่าประเทศมาปุยนะจันเทนดีวินตาวนะอามังเตอมคำอจินเนดอสหายปีนี้ไอเฮเจนี่ไอเฮอินซุงมีหัวเจ้าเสียจูกางจัดหงดิเวนลังเกมันไบเบิลจางขัดดิสิมดองกติงตาวนะเดียวตินตัวนี้เกมาเทมปุพัดเลยตัวนี้โอคิมจันไม่จามาเอ็นซิมสมุยไม่จามเฮียดังตามไม่จามยังเท่าดูสิปะกายเก็บอุดเกมันกันละตัวนี้เอดาลาวปะกายจะพูอินซุงนโมนัทธะนโมนัทธะกิปานัทธะหัลนัทธะจุลน้ำปีอดาละพอโยเสียดีละปะกายอุ้มปีได้จันทีมีไม่จามตายปะกายเราก็หาตายทุกคนบุ้งสอมนี่นะครับจังทุม and I heard a loud voice from heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with man, and he will dwell with them, and they shall be his people. God himself will be with them and be their God. Join Kaiman Vara Akonin. O sang ta thu kisay kajan vevin patin chen chu mi hem la hong gitai chule ama ho to cheng khom ding ama ho chu ama mi te hidi ka hi ve chule patin ama ta mongin om pi dingu chule apatin nu hiding he and God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no more sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. Chule amit changwa amit hiu chang seu athe ngim ding. Chule thina talu hel ding. Chule thatset na nakana chule dat thu gi talu he thilmasa chang se chu ki tol mang su ai tai ati pathe di to theng isim don. Tha ten pathe ibo pi taw hen mi pin lung gila ene ki gin hu win nang ke man in so mi te tam mi te ding taw dan mang. Long pi chuk lung Emmanuel ka pathe hing jing patheแกลงประเทศตัวสอดประเทศก็วุบทั้งในเศษหน้าหงเปียงหินคมสาตั้มตะทุสิมในตาเลยลำทั้งตาหินปุยาปะกายตัวนี้ลำทั้งตาหินโคหินบังใจยาลำทั้งตาปะกายดังมาตะโกมาดิงานันละตาเย็นฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตีนดบินลงปีกระทั่งว่าวิเดวัวประเทศอดัมลายาอโตดหอ
Atusibo lives to remember. Kahit gel David, nangin naman puina, nangin na umpina, nangin na patay mo na ho. Kahit simubin pakay. Abat bancan kahit simubin. Pakay patay mo na aban bancan kasimubin pakay. Kasimhiram na nang maningay naman katinaan katubo na eh. Wapatid nam di nga to na ho. Rangsung na bolsung di nga to no, esosod di nga to no. Atuat sa ate di nga kito no. Lugdang kela leset lo pina na lalda. Hausad na labintan na. Nopsa na ding katsa na lawe pakay. Nang makunong aduy na. Duy chay kaya nang manakway jen. Hallelujah tin na binlaw pi katang mami. Miteng polin pakay. Kaya ma ekipino ahitay. At siya sahid ko aben. Kisi ding ko maday pod. Ahulong ding pano aben. Sa pagkay kiholan na umpoy. A past history event, a present life event, a future life event. Lungkim selin, in ko magi, tudin jong pagkay. Kauhi tudin. Nalasapuhi pagkay, lungkim ta. Togas keng sangding le pagkay toga. Mudi nga nangin nakuhi tayo tiga. Hetsit yun, hallelujah, tinabin laupi katawa. Naiset bihim kahibin pagkay. Hita mga seite, hita mga nangin naman sa, hita mga personality di ka namlawa, kisep doki di ka kisep doki lo di hamdo ka hita po, hitang napakay, nangitan pata di lapi, mihemi kalunghe amuin ka namuyong alunghe amin, kaya so sanjong pagkay to akong pilam ka ho, jo siya kalu, tuni na mahin ko to si mako na, kihil na ka na iwan na sa ta, so na nang manay pwede win na ang katubo de, he, pagkay ka kimsay, ay kulong. Kaya sate hijadan sida. Pakay kau atau sabno. Ramong mo tatu dia hid ko mana. Sud hitel jan ga sud hitel jan. Amala ngaya hid ko am no. Pakay tu di kit chai na ka dei di. Katate kanau te kanau boy si kanau ho bidu dei. Pining pakay jadi nau te ho. Tina Amerika gama abi. Om na bunti apakay. Kapung na binin kay ma kadewa pa din. Tun katetay kasabakang tay. Ay bagit bipadan lama binitan lama ki kay lamle at sate ko doam lam khatsa kay poy ati pakay sumche de to de. Wo pate na sa puja hin. Kana te ho jo se tu te ho jo se. Patay na in musa nang. Insungan na lopi na gilang jigen na. Wo pate tuni pakay. Ama pat na ho kasim niuhin. Oh hepa. Nanga mai cham kom kim cha da sem soi mai cham dang ka mai cham pi sem hoi na ko ma kim nam tui bang dei san pi na hilon ban na la set ban na pakai ka ka nau ban na di ko in hi sa min na nang ma umpi na ta nang ma wang bo na ta ka chat nau di ko jo ai ta ka tin na ang ka ta bi de he pakai nang man na pui nagam nang man na umpi nagam ton son gam sulemit changwa mi liu tegim risonam tapoy kanam tapoy nat gim gentay nam tapoy vevit pi khang len jong ki tol mang tai ati chugam chu lunga gal dot dingin nikhat teng la pakai thokin na jing ni no so teng la chugama ka kimu to di heti ta san lung min nei gal do sat do ta san na nei hin sa ta vit ka tin na ang ka ta ve lâu pi nang bang changin le lam phat thein atha kebe kanamu eda lau nam kai da lau ho association eda da la it sung mi te aji ngai ta tu la cha te tu te ho jo se nang ma umpi na nang ma pui na chan the de hi chang jo se ja thang ba pum pumin angai lut na ti sa dai chdo ka pakai da ja jesu krista mina ka bon chdi ba ka thu mo he amen ki pa me Tiempo hina bol khil to khil kalop chot be se en ka ki vop naw ni khu hi sot pi hi je chun tiempo hina se elowa kam tin kan se hi na saw be se ne ngai dam lang a ki bol kha jo si pathin phathei bu te se hi ro jo si pakai binin ngai dam te ka ki pai chat tan te kin theng latsana hei to pe pakai jana chang Reverend Lundal Kipgan President TBAI ama chang ki pathu kan season Reverend Pujalin novelin pathin thangwa inum hen to he wa choi nala sadingin pu sai jalen thau me le ki got pe wintin
ว่าจะนั่นละสักใจเต็งและปูเตะผาดหงเห็นตินอามาสันปูมังปีมิสาวอปาปูเตะหงเห็นตินนี่นะเอ็นปูเทนิชันกังไม่ปูเตะนี่นะหงเห็นตินปูเตะกิใจเต็งและว่าจะนั่นละสักนูจีจิงกิบแกนจิงนูกิบแกนเห็นตินอามาว่าจะนั่นละสักกิใจเต็งและอินซุงมีเตะผาดหงเห็นตินอามาสเปน่าปูเอชโรบอทสิทธิ์เขามีอุปาหงเห็นตินอาบานบานอินซุงมีเตะผาดเห็นลาปีดิงโออินซุงมีกิใจเต็งและHaulimna Jamta Amina Saidinga Puha Khulet Kipgan Honorable MLA 51 Side to Assembly Constituency Aman Pare La Pideu Juting Laban Yung Matsal Kitna Lai Deu Hi Wa Choy La Sading Pu Sai Zelen Thawbum Phat Kain Pe Hello. Ko lun hito hanikizam matto wa hanleng ama dei len khat yong me hin izong la kho pon in iza jing saw yong tui mei bang mi him hin kho chamcha ti la kan sa de Tùy mây băng đi hem hin hồ chấm cha hoàng sẽ na lệ lung đâm na deng bo ahi chom lo pa be ki ting ki pa na hung lung si lung mo na cham kim lo they said to me oh ngày tranh kim na gam no in na tui theng lo na sun but I say they hold na wa Jerusalem they said yan thay na song se ki pa na hin le tan ti chuna ikyan na ta san su boy si và bay na gam thi lung dan na nei thut si ô ngày tranh kim na gam no in na tui theng lo na chun và kai si nei hall now van Jerusalem lay set gen thay na so se ki panan hin le tan te chumna ikyan nam ta lo ding
kamang zita vang se tahi ke din bo kana gel si hol ngai cheng kim na gam no in na tui theng lo na chun pak bai si nei hol now va Jerusalem they say yen thai na so se ipanan hin le tan te sumuna ikyan na ta lo ding sumuna ikyan na ta lo dingประเทศทางใบนมแทน pu seizelen zalen avelin pathen wat soizen umhan abana pute phat amasan pu mangpi misau anina pu tanishan gangme insung pute ho pat aban bana yung lopi ta dingwin kan kowe in sumite yo se sun pa pute kitile pute adinga hong ding cho aki kilom pon ahin koi pa hamin go umlo na thing umlo na go ke mangeti dan dan na hong ki mang sadi hi in mi banga aholim thele sei thim yaw ki hipo in Ken na pipe na kan say sang khat sang ni kan say do nom ding so hile si kan say masang chun am sa pen ta in salel hang zel le ya hong kal song chule ho na tong lam kai ho ahin chule MLA pu ahi in chule e ho uniform officer chule ka uniform san pi ho jo se yong kaza na le kangai lu na salam ko hin boli na hi chun tu hin ichin sunga hi ipi tidana misau te hi pu pa hong hi kha ham ti hi koi jo sen he lo di hi in tu chunga ida la pau tu pa wom thang ama api chu keyu kitimaile misaute ke hodinga kaninu sule kaninu so pi chu to om talo pu zawum ama hi 1949-50 ke ka achu e ho Manipur India hi anada la aitai chun ama hin Burma gam anizonin chahin ama hin to wakso atiwa mun hilo wadung min wakso ti khatni uma hididan hin hichi wadung min chu to Burmate hin anapi win cha pana cha ma he Burma adinga MP kai misapen an hi eti chu iga heddiwa de sa hi to atupa wom thang amil lopa pu zawum misau chu chun iti chun kaputeu hi ucha pasal nga an hi win ti chun aba hi khongki khenu kitimayin tin na hile ama hi sapten kon khanin jong hentin tongkoi kopi kiti tongkoi kho chu kapu zawum chu anapi win sapte hin chahin kapu chun
ke hi Burma gam ko jo deta ti phan hin kapa khut na chun tong koi chu house dingin anada lain kapu chu ti chun Burma zone na kal song ta na hi chun to hi ta kapu zawum mila kiding khalo hin ka ki thing met mut jengin program ho a hi kamin ki chung khalo a hin tu ni ti tabang program na sata kamin hong ki chu na hi ale koi pam tu sei le kanung chop di chen a hi ni bai lo diu ham ama se pe na puja vum min lo chu hi le vum thang sit lo ani na vum kho hen athum chan na vum pau ali chan na vum min thang anga chan na vum khulen anga chan na vum golal agup chan na asagi chan na vum min len age chan na hi vum jahau tu hin li au min li hi am tapoi ni hi nagale na au min khan hi more ni hi more au me chu leo khat iga het diwa kan sei do no ma hi in chun to hi thulela boi to a hi le nagale na o mahin lam kalanga o mahin le makhon langa o mahin in sung mi te hoyon so hong no mama win ahin la hong zo powin I hesu ke yun gamle tol boi ji in iti ja chu hong thailo a hi in a hin idam wa pathil nu se nei chan wa hi ale tu te ko ma hi pu te ho ni khat kong kon ti he ti hi tu te ko ma sei do na ka hin ne hi e sei bangin mila ding khalo ke hin in sungayong aki tolleng lungwang hin sungayong naw hluma ki hi in tu sei le sa yong aki hepon ko tu sei ho yong hung chok leng lung de hin ne na ngai them pi mai diu hi ye aba na hilaya tupa bum thang ama to kong ki mu to hi khat bei se ka ki mu to hanin a chong chu jan kha chong chu din mu na ka ki mu to hanin ten ko tunu ko boy si kim cha aman na pu chu tin ale sa ko ki ho hon le phone kala do amin lo pa lim jong chu anumu kha lo dan he ma hin a sein ti chung phone ai ka phe na hele lim lui ho chu ka ga phe den ama phone na chu ka ga ka blut pa ave na hele ama yong chu akipa to ala sit to ama hi chu na ko pu chu tin pu jawum chu adam sunga chu kamis ai lo le long pen ki ti ho he ana bol khalo hi che khang la ya chu del kop satin chu le e ho ti sei dam allow bi ti ho to chu le melon pei jong ti na so ho ana bol mi chu na hi win pu te ho chu ti chun chu ho dress ho bang chu ave na le tu pa yong chu ala sit to aga ngai to hin ti chu mai yong chu chom kha chu thimin a hin ke yong chu ka kino ta je chun iti hin ka ki wai la hon ne ke yong lai kho cha lu hon in mun nep cha khat lam bu ne khar ka ki sen tu hin he pu chin hu sdo loi loi yo naw pu ya ko hong de ati cha cho ki wai la hon chu ajinga thaya ama po do chu I hesu ke yun chan gei din mun hi hin phatawen hele no mo cha ki sale jengin mi hem hin nan no mo ki sei ti kalwala sei de om poi mi hem khan hin nan no mo ka sai ti chu chei be di lo hi midang ka he poi ken no mo ka sa dan dan chu ni ve be yong chu kan kimu to hon lo chu ka pu nan salenga bulme yong katipoi te se ho tu se le tuisi cha yong le anadon khom hon leng na ka ki pa de hi ahin hi che pha chu
ta lo jin tunin izanin ka muhtiwin mauzong leuhen hung kile kitalo de hi in kasay bangin tute na pute mi saute hi pasal ho hi kega he nel thang pi in ka phaso ke ve ka tinome ahin no me ho wang ka sing thei poina aje chu ken jon no me li ka ne hi in pasal ho wang ka phana ka phat so ke ve he jo le ka so pi no me hon kong kum thla teng le nei bol cha hon lang na la ka sei hi na hon jo nei ngai pi mai jeng on lang ni kha nei lo le ni kha hi chin sung ka tu te ina hi no pu te ho ke ho sa sam le jong uleng ka tu te mai cham chu le mi thi thi hul na kong nei te te diu he ti hi ken ka se no ma hi e tu pa long cha ne ki jam ni chun ko loi nu ta ke nin pon le khat ka khu hon tan a hin to a he nagale na pana jawa min alo khom pi hon chapa vum pau zawum vum pau ama achapa mang khole aloi nu ama ni khuna he nagale na pana pon khat a hin thot a hi en apa en hichu achaina a langa ko in chule tupa helonin ning san pi honding hintin chicho kisai sai le pupa holim na phat som cha chu kasai ti tai ngo na khona piti hilang min tu la khan to na gam ta lim nyon min na kap nom diu su phale sele na gale na pana hung kal song lom lom nungat hi tu es na gale na ha tem khat sil gom pi na ko pu chaw wa ka kilo mu nai mo pa me miem hin in koi lin lel wang ke hin ke wang kal thing lel ma ma in ka se ho yon chu ken jong ka ki het them pon kan ki jo kan ki ji do wa nga he kha cha ka vet lo he a hin ka se do ho jo se chu ki chen chu ngang ka ting sei khel sei wal omale pa theng minin ka ngai da mo tivin i sei kha chen chu inam sungule tu te in sunga dingin phachom na le imachal naw pa theng in epi mai taw hen hallelujah ka ki pa e pute akuna holim na phat lom ta in man pe win pute ho zalin velen pathen thangwa na kan pe aban che masangwin MBC representative mahung Reverend Dr. Deepak aman phat hung la pe devin kan ko wen he ama hung sungin ma wa chai ama ki chai teng le wa chai na la sa nunga chingnu kipgan ki go sa dingin kate men a he tun Manipur Baptist Convention thalenga phat mang dingin Reverend pu phat kan pe ai wang ke yong kakino je chun phatchom chakhat kathu mehin I am here today to represent Manipur Baptist Convention and its constituent associations. Due to this prevailing situation, the cabinet secretaries and also all the secretaries of the association, they really
like to join while receiving this invitation. They have also expressed their gratitude and thankfulness for remembering the convention. And today I'm here to represent the Manipur Baptist Convention, being one of the constituent member. I am Reverend Dr. Deepak Bardewa, Gorkha Baptist Churches Association, affiliated to MBC. The General Secretary has expressed his concern over the family. He really wanted to convey his message of love and his message of how grateful MBC is and what our beloved Reverend Dr. V. Sidlow has contributed for the upliftment of the Manipur Baptist Convention while in his tenure. The MBC expresses him and acknowledges him as a peace-loving and visionary leader whom the whole congregation and the convention is really missing. All the associations within the MBC today express deepest condolences to the family. Even during the funeral, they had liked to come, although I was there to represent my association. And all the constituent members of Manipur Baptist Convention have also sent their gift of love, their traditional souls from each association, and which I would like to hand it over, not now, maybe later, to the family. And also, all the associations have contributed a small token of love to wipe the tears of the family. And I would like our Reverend Anil Rai, our Gorkha Baptist Churches Association Peace and Development Secretary, to kindly hand over the envelope to the family. Lun. I felt so inadequate to do so. However, the situation compels. Cartoon box ni chu umahin. Apun ho chu nampun chi oi ji chun lai hanga su pi ho chun infal pi mong talo. Iti ka tau wang wai the mong talo. Muda ka chan leu han pha na chu kan da la hon tan. Ai pilen sung mi te phat khop som kha jau teng le ke nin ka khot taw nin hung tu hon tang e ti chu ka sei no ma hin MBC pumpin pu hi pai ta hi amis tho dan he ti e ala ha jing na lai aki je chun aki he in ata ben mi jo se ngai lut na chang mi khan hin ama ko na ke yang personal ta ki hil na tam ta hi kani. And thank you very much for giving me this precious time. I have to leave now because we are still running one training program at Kangla Tongbi and the delegates are waiting me. I hope I can Zangpu ki ji chun kalai su ki di tante patienin chi in sung mi te hi thamona le lumona pijing ta hen. Thank you. MBC Tathenga Pat Hin Manpiu, Reverend Dr. Deepak, Sungaki Pathu Khan Sejin, Amazalin Patien Thangwai Numhan. Tunaban Salutin, Toha Insung Mite Pat, Hung Hintin, sorry, Insung Mite Pat, Iko Masango Vasoinala Sading, Nunga Ching Nu Kip Gan, Amao Kikosan, Eum Pivin Lang, Amalama Hung Pivintin, Suzo Ting, Insung Mite, Masapena, Pu H. Robert Setlow, Mi Upa, Aman Masapen Pat Lantin, Banbana Insung Mite, Pat Mang Dihon. Pat hin la ding wa hi insung mi te pat ki chai ting le honorable MLA pun pat eman pe ding wa hi tun wa choila a ei su hal divin nunga chingnu kip gan kain ko ve
zo teng le holim na ban hung chen tin honorable MLA pu phat hung ki chai teng le the jubilant son jong pa chai na la thanom tai sa pe ki ding wa he Hello hitabang phat hoile phat pha em musa pathen ka thang wa in chule in sung mi te chungayong ka kipa in phat mun in pi zewin ama hon adei sa la kha da umin hi chi pathen wa chaina dinga ka hin sa de Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ฮัลโหลนุงะจิงนูซาลินประเทศทางไว้น้ำเห็นตัวอินซุงมีเตพาดมาสเปนอินซุงมีปานพามินซุงมีอุปานพาได้มันเปติวเฮ ตัวนี้มาสเปนินพัดพาพัดหอยไอปีปาประเทศทางวานักเปมาสเปนินสุดเองแหละตัวนี้กินอาศัยนักกินนี่อิติเสดหาเสียโซฮิยองเล่เฮาโซฮิยองเล่ก็ยบอนจ้าไงลุดนะตาดงเปยินนอจุงอาจงตุ้มเบียกิปาทุของเซกินินสเตงเลเดอาตัวฮีเอโอมินิสเตอร์ไอปันปีเรเวรนลุนลลกิบเกนอามาจุงอาจงกิปานาทุสังตากระพงกินินสเตงเลเอโอไซตัวเอมเลปูเอาเคล็ดกิบเกนอามาจงตูนีเอโฮลาอากินโคตาเนยงเลยไงลุดนะตาลอยป่าอาศัยนักกินองปันปีจีนามาจงอาจงสร้างตากิปาทุกองพงกินเฮตัวฮีทุเซยโฮจูอิจันเกียกปาหินประเทศนินอมันจะหอยตาประเทศนินเอาเปียอันโตอบอลโยเสียฮีเกยเกเหโลตั้มตาโอมินกิดังกษอินพัฒจาประเทศนินอามาฮีอาศัยในเกียประเทศนินอามาอปันปีเหตีกษโดโนมินสเตงเลอบุลลังอาศัยนั่ลังอิเซยโสเกตันอามาอีตีหงกิปนัมตีฮีตูเกียเกนวังเกลโลไลอาทีนี่อลงเนียอาศัยระวังสุเกปุอามานอีตีประเทศนาหงตัวไอตีประเทศนี้องเปียฮิจาดฮินาฮิโตโดอัมหอยไลโกนาไบเบิลอันซิมดาเลตุนีประเทศนาตุโลดีอีตีหงซิมัมอามายงฮีมาสังาฮีอันพาวเลดานฮีอามากิงวลสานฮีเกยงเกเบเสปูจะฮีอามานวางทีทุเจงฮีอังไงโนมโลฮีอาหินสุงายงอามาอปันนะจงเสกเสยเลยไอเวทสาลินอามุทิบไอตำขัดละจีนจะสุกเสยงบโลฮีอาเยซูอาเสยสาลัมปีอลุยปาฮีอามันปุ่มกีอากีดาเฮติสุเกเฮดด้วยจะสุกัปานยงอามาฮีอันตะสันโลฮีไบเบิลสิมาเจดิ้งติสุอาฮีนัตโตอมจันโจเวทเลอัตสันโลเยอาสุอาจีอันเนียอาจีจ้าวะอันดิ้งที่ตะลุลงเอมิสกุลายโอจาอันปันสายอาหินละอามาจงอาคิสิอาประเทศนี้นะลุมที่มานาหุนโตอภัตโมนะจงเสียดาลฮะกปาโกกนูโกมาหงาไบเบิลสิมากษีดีฮีโนมโลฮีไอ้สุอัตสันโลฮีไอ้ละอามาหินอากิโกนะกนูกปาอดังเสียเสียอินซุงมีอโดโลวะจอร์ฮัตนาสุด direct อาชีพจอร์ฮัตนา Eastern Theological College จะฮีตัวกนูเนวอจิปาทุมราเจทุมราJHทุมรากังปาฮี principal อันปังหินจะสุกังมาหุสัตโตกันนีฮีสลายาสุอันปันเลยอามานีก็มาอัจฉริลุนาพัฒสะอาเซียจะเรียกกังมาหุสัติน
kani to aki hoin kapabung thang hi Bible sim dinga ahung hin I ilodam ati kani nun kagang pa ko ma do ai la kagang pa kagang mang sanin ipi seyam amma lungsunga Bible sim na dinga agel ha azu ahung hile admission ibor pe deti zazu toa kagang thumra kanu anahunu jipa hi azu kanile kagang mangsa rin yong agat siya patasa Bible sim na dinga su Jalai khanga su kani teo kagang teo 19 ama Bible sim hi yawa yong asaitan tem khat akum hi kishejek min ama Bible sim hi 1979 Jahe asim na chungai kapi yong thi Zazu ama hi Bible sima che a hi kanile kagang hon kagang mangsat tenin hoi ta admission hi abol pe ama hi thil ho hi humpo sa hi Zazu kapi yong hi ama yong hi eidal hai ta athi san hi ta 1979 Zazu ama Bible hi abana hu simin som mà xây tang thu simi tam ta xây là mi yo si rong na khop gam đi tan cha su tua hi sang lang wang su i wa i za su ke ta Bible hung sima hi ama hi nom ta Bible sima hi poi gan thei ta Bible hi simi I ma cha nei lo ain aman ken kapa sa nahi change alung thim Anasia alum tim set hilo apalo zia aman akisia Bible kasim de tia kapu nung azui pai amahi pathenin phathe abo heti kasei do no genthei nahi tam ta thu ama genthei sei jolo wa genthei Pathen na to momong kiti anei ago khat sa lo he Jai hunga kanu kim ja to ki seng lon na aman Bible la sima kanu kim jan hoi ta aman iyo wa yong seita pusali ipi ki sei wanga iji ni to sot lo le ki pusal yo lo Jai mi yo se yong them hat Tàu khốp số tàn tiền nuôi nó khát gà xây lệ Chứ lại cả chứ Dì hùng này in Dì cần hữu kim chan rong Anh ghiền xét đại là Dì hùng này ai Kapi ní cái cô mà xì Ama ni Chai chứ cần hữu kim rong khai ní anh đang ngồm đà Khai ní amom mà ra nai ama rong hi Amom po mai anh hin đà Chil chu aga se la kapabung tham mai hai siat kha hung siat kha pha na chu hung kina lon a sei chu kapi na sei he na te mat nui na dinga ga zau sa he ji hin ja chu ama hi abang na ama hi BTH ge jorat nai phat ta sa 1979 na ja ga sim hin ja chu asim cha ya hung ki le kit na Kanu kim sa hin kanaw te se hi apui kitna amai bidi agasim kide chomcha sa seitan ni bidi hung sim cha ya amai hung do kitna chai chaya su genthei dan su kati he kani ting kho na umin amanin jong Bangalore nga anadal ha tam ai la kanu kim hin pa ta cha in sunga Inaw te avet suya kapabung thangi hichan geya dok do he katino me cha chu jijowa hi aman Guwahati hi kasei hai khat umi atui lut na hi CBCNEI lut na hi 1979 kung mai jiyong hi
จียงฮีหอยตาเฮ็ดง่ายไอ้จูตัวอากุมยงฮีG51 ฮีป่วยอาꯙารการ์ดหินเตอเปนาย21 January 1949ไอ้จูอามันคลาสเมทริกเอ็กซามหงโบลาฮีกันูกปาโกมาเกนีกะเกะโคมฮีไบเบิลอาชิมมาสังอาอามาฮินคลาส10เอ็กซามฮีมอดบุงไฮสคูลลาโบลโนดโบโลวาปาสโบลไอ้จูอาชิมเยงเฮมาโซอตุกนักขัดอันนี้ตาเดียจูมีกบอลเดฮีอติอาเกลปาฮีอาบอลเตหินกปาฮีอปุสัลเนฮีกตีโนเมจ้าจูบ้านหุ่นซิมินาตุยลุดนักเกียร์ CBCN นี่ฮะกุฮัตติอาอามาฮีตุยลุดนักฮีที่ยงฮีก็เสดโนเมจ้าไบเบิลหุ่นซิมาบ้านบีดีหุ่นซิมินจ้าฮีกันที่ไล่ตาจ้าจูกปาติโอจงให้ไล่สุมกินให้ดำเกี่ยวอุจาปัจจาวะนดิ้งคำจงโลหินยันนักกันที่จะไล่ตามันไบเบิลสิมาฮีตูนี้เกณฑ์อามันฮิจันเกียพะไบเบิลฮิจันเกียสิมีคุยเจ้าสิมาสปอนเซอร์ง่ายจังเลยนะอามาละ government school คนน่ะหายตายหายอัตลบโลหิตาฉะนั้นชิลายขังอาสุกปาติโฮจงโอจะไม่ family ตั้มตากระจายเวทนาดิ้งอินซุงเนื้อเลยจะดิ้งโลหิจะสุกปานจงไบเบิลสิมสะโนโลดาเกยลุงเกลกตีจะสุอามันกับป้าทุเรศส่วนละลัวอัจฉริยะจีงาจุรัตนะเอ็นวิสันอักบอลจีเฮกตีเฮใช่ส่วนจีนจูเสียบอลจูเสียประเทศนี้อุ้มปีอินจะฮีอามาฮีกันเทตาไบเบิลสิมสุงาฮีกันนีเตกังเตหินนะกับภาษาโคเตนีนูปาหินกันนีกิมเตนีนูปาหินกันนี่หอยโคเตนีนูปาหินกันนี่ลำโคเตนีนูปากันนี่ติงโคกันนี่ติงโคเตนีนูปากันนูเล็กกับป้าวังสุดเสียดาตาวตินจุเล่ตัวว่าบอยกิตีขัดโอมินเลนุนตัวเฮียมาวังสุรจามปุระตานสเตงเล็กกับพลร์สัตงดบุงอามาจงกลากหินมอนโจเซหินประเทศนัตโตนดิงาเฮปบุงทางอีไบเบิลสิมสายอันนั้นโมโหสุอันนั้นดาเลตุนีอามาทุสิมีโลไม่ที่ซาซุมีเฮมินอีกิปัตนาไปเฮดมาสักหน่อยจีสุมีโลเดโอเอโฮอินสุจีพัตตะจักกันเอาเตะกษาเตียนยงจีเฮดง่ายอันนี้หลังสุอังเงยดานสุประเทศนี้นาตุเนี่ยอปันเปียนาตุsaya mai Korea yung achiin, yung su tamta seitan Reverend Pun, sa tingin MBC yung ama tam ni General Secretary higit na lai. Sa patini na to dan su apan pi su mi tumihin ko yung ano hudoy. Ama hi natong mi hi na hi development board. Ay wang ama ni changi abor yung le. Kanu kim cha su I macha na hi dale tuni aman aphana muni aphana ta kanu kim chu nga jo gen ki pa thu sang ta kapi apathin na to na achai na ge ato so amai nele cha ge a control abo chat yong chat thei lo hitai chi yong chi thei lo hitai in sunga yong khulai leng thei yong a hi to ai wanga achi geya kabol de hetis abol do ji pathin lo pi ne kasei do no cha chu tua hi amahin anato zo se hi ama ding phatsom khat cha to do kamu hi chilaya orphanage abol jongi ivet le
a German pa so man ana hu do ya ki pa wal be se chi pi ale school zone abol han abolin ama ding kiti hi abol lo tua ama in eidal ha zong le ain hi lo lai he chi ain kisan zong sa la khat ama ne le tba khan to na di ti ji kidang ta hin ama phat som le ding kiti wang hi ke vet do la wang aum poi ti ka se cha chu ama hin wang set ta kapahin kai go len hin reverend chule pastor pau go le mo thum hi igel le kamang tabang sau ta sei ta pongin a yesu hisan ngi to in te ti ka ta san lo ja so a to tan May 13 jahi keisun kamangham kanati kahi sa no mo dan so ai wanga ban abana WhatsApp ma hu viral tan ivet le ja su ta san ponge ti yong le min alim ta oi khat pha na hung la hong do thei po Dimapura katan dangin kaum dan tan ayang kadang opa Thomas ko ma kasin ipi yong le thile hin le si yeng tau te kapa mel be wang hi imung no me kati chalai tai kapon de aje chu keini hi kapa cha ki vo ma ka ki vo poi gol ka ki vo ma ka ki vo men ke chu aman bahadur e sai ken ama lambu ka sai chapang cha ta to jong ki vo thei ama hi nei ya chom be hin bol jong ka pe khom ji in khat ve jong bol ka pe lon le ama hi ai thei ta bol chla pe no min Sahi kapahi ati niahi alale in amai be kana jut manle kakipati cedinga ijat kakigot ronin khujuma get ge ya khongin Chasu khatbe mis kabolin yesu medam nem cha scott hi ahungin keisun kana he lo he kana to ke hung to de nga chasu kana fon jing le anung kong zui thi jiong su kagal kai sa ta kujuma get khela hi petrol pump khat omin chalaya su gari hi chan skavet lonin ko hung nom dan su kong do thi tapon kanau nu pineng ama phone ka bol sa in ama jong su ta dubi ka pha tai ti eina nga in ti yong ti the hi tapu sa su mi long ho ka loi ka pai ho ka do in mawa ta dubi a marama koi ma chan ei phal poi hung hin ei ti sa su la se ta ge ni khujuma ge na kon dima bo ka kile lon ki sa su hundo na dinga izat kabol wang ko hundo zu tapon ken ka pa su thi hitai iba kilo dham ai wanga ken alim su ka vet no mai ki ve pha zo tapu henge video dunga su kimu so ke nai ai wang ka khut na ka tham ka pa su rai mi he mi ko ka vet le yer bang na hi ji tapu sa su lung lan le in ama thi hi athuma athi hi akisu kha o jong adam do e ti thu ka za in ka ki pa in mo thu mi kin ka gel ho in
ทีวีดิงาจงคนนุ่งเตียงเลยโมฮีโอบเลยขันโตนะจงบ้านนะทีตัวโมฮีกระไตโมนะฮีพูนไกเทอินวางอุปายแล้วกันนี่ฮิจงเลยกับป้าจูเอ็มบูซาอธิตะจงเลยอธิจังกิประเทศนี้นะบอลดานี่ก็เป็นเลยประเทศก็ทำไว้ก็ลุหางไทยตะปุยเลยเสียปุ่มปินคอนเดเลนส์เมสเซจส่งมาปีสุดท้ายเลยอโลปีดานสุกติอามันยองประเทศน่ะตัวไทยจันนะอันตรงนี้บอลไทยจันนะประเทศตัวอันบอประเทศนี้นะปันปีนมินบอลโจลูตั้มตะยองอบอลตัวอินตุนีทุชิมยองกษาอินเกี่ยววังกันได้เหตุลูตั้มตะเอามินไอ้วังอบุลปัดนะสุกันได้เหตุเจ้าสุอามาทุชิมีเทมชัดฮิยองเลยก็กะใส่นมเจ้าสุกสีโกดหินจะใส่นะสุเมเอ็มบูซาไม่จังส้มเลยจังงานอาขายลุงนัดอุมินไอ้วังประเทศนี้ที่สันสักนี้มีปีโจเสียไงลุโจเสียกองเปียปนาอมุนนาจงอเป็ดนาเอ็มบูสมุนนาจงสลังKKLที่ทำโมจะละหงไทยปนดินมวนจงปันอันละจุเลเมดัมเนมซามินจงสกอตอบอเปียCRPFจุเลเกลโฮมูมินจงไอ้ทินอบอลบอลเทียบอลอลงจงอถุมาโมจงเสียปูตุเทียงโมจงอาจงกิปาทุกสิ่งนมกินจะจูเมลสิตากิดีไม่เฮียงลงดำเมลเสวังตกตีนมเฮเอ็มบุษาทีตาจงเลยอามาอวีนีกินนาจงเกสลาอีขัดนำไว้ละกับเวทีตานมีตั้มดานจูอาเจียมปูจีบอนซาทิลโกนจงสีประเทศทิลโกนเฮติยากะกิลาอินกะกิปาอินประเทศกะทำไว้นะเฮซาจูหงโจเสไอปันปีโจเสเกลาดิมาปุระโกมตานอีก้มจงเลยก้มโลจงเลยกาณโลอินเกจูไอ้ว่ามีอุปาขัดหีนะกับปาอัธยาปัตนาอวิจันเกียไอ้ปันปีโฮก้อยฮิจงเลยมินกันเทตาจานไอ้ตูปีอากางปีอาจงงกมาจงสลายโลงาจงไอ้ตูปีอาจะเด้งเลยหมดบุ้งทีบีเกมคอมพาวน์สุงาจงวีน่าไอ้เปียอมอทุมอลุเทียอาจงทีบีจงอาจงลำไก่เหตุลำไก่หัวจุงจางอาจงกินกิปาทุกสิ่งของกินนินเกี่ยวกับลุงไทยเทอดีตสุอามันถาดูอังไงลุดทีบีอังไงลุดดานีอลุกเกียจนลุกสักยิงเทไปสิวางให้ลำไก่หัวจุงกิปาทุสังตากะปิกินนินเกี่ยวกับกิปาเทอินอดีตสุอามันจงอันนี้อโกโจเสียทีบีมิสันีขันโตเลตีขันโตสานุมดานจุเห็นละประเทศนี้นังพาดหิสันหิตานเตตีอภิสุกอยมาสันอิตินเทโลหิตายสาสุประเทศนี้มาโปรแกรมหิตานตินตัวหิมีทุมินเอดาลหัดจงเลยอีพรามประเทศนี้ลุงเกลขัดจงอันนี้ไม่ทีบีสุนัยหาเตาหุตินถ้าดูบัพติสเอสุสิขันที่ขันโตสังไงอามันอังไงลุดวางอินสุมินยงก็ไงลุดจริงดีเต่านะยงก็มันจริงดีที่ยงฮีประเทศมินะมีปีอังสุงกษัตริย์ตัวหินตำตาอิเซดียงอบุลังหอยตาเซตันจีลุงเซตายเรเวนลุนลลินยงลุงเซตายอามาทุสิมีนังอินยงเอปีอินลังเกณฑ์ยงนิคัดปาดคัดเตียงเลยกับปานที่จันเกียประเทศนาตุฮีอาจารย์ตูขังเกียนะเหตุที่นั่นดิ่งไงเกณฑ์ยงกระเดียนจะสุดตัวองค์เจ้าเสียนยงตูนี้
ngay lúc ta nó hung hi cái vẹt lệ kén ave là nó chung à cái bà thu sam ta cái bê kín xây khéo rồi umin tin xây khá rong lệ xây khéo ngày nôm là mi chung à cái xây khéo cái bol khéo cái xây dấu xây dòng khăn lệ khát ngày đầm tin cái hồ lim là su hisan su hitan ti cái bài cái nào thế thật là thèm chắc cái say nó mình tụi ni cái say lâu à hay lệ say nó đinh muốn rộng lâu đi tán kyo cô chú vào cái pato cái kia bọc nào azat chum in cái ni chú hi lệ lối lệ bài tập bang zong cái hi honin cái kia ngay nó hon azat chum in cái nào herun to azat chum in jenny to azat chum in pining to azat chum in tina to te cái kia bọc nào hi azat chum hin hi banga a chai ne ting cái kia pun khom ting u chule lối lệ bài banga te a chu ko mo ba cái kia dai khom ba pa ma i ta banga boy hen lang ita banga ha satna aman to hen lang hin jong le in sunga ka to khom ting chale ka ki dai wa ka nui wa te a chu me hin ka ne uwa pana ka pa in en til kho naw en hil naw khachu a hile phatina taw na manding ti en hilu hin ama jong taw na mang mi hin lung kham na lung hem na oma hion le malaya thim gau hon vut akinu wa bora ki hu wa taw na man banga hu literally a ball jing hin ki ho jong chu chu e hil lovin a chu ting le pathian la sa jing jing ding pathian wa choi la sa jing I ta bang din mun to jong leo chun tho ha sana to vin lang gen thei na to vin lang hi jong le chun pathian wa choi la na pathian wa choi na la na sa jing jing di he ti hi hil naw hi in chu khat ka ga sei do no min a chu ting le aman e hil kit khat nu chui pi ham ti le ama milung se them pa khat hi in ho na tong khat jong hi in ki ho jong chu milung se ka thip na dingwa milung se na kanei na dingwa e hil jing jing win tu chunga yong chun January a ko hung do hi in insung e ko khom ben hitabang thil ki to ding to hi ka gel la hi le tabang thil jong hi hung hlung ding ngin chu asit hinte tin jong chu ka gelin hi aje chu thupi na hi ti a hi e nei jing jing o he e ko khom ba hi chilai children home e bol jong hi ipj a ham ti chu avela a meaning chu e sei pi win e hon hi chi tabang na I to hi pathian na I to hin mi happy na mi lung se na e hon amho hi akyang ki san jong isop pi ding hi ti a thutha na e ne he ke ho cha ho ka in sung ba hi tabang ho chu ka ga gel le among hin ep ka to diu het lo wang chu thagaw langa in the spirit realm na a het hi tai ti chu ka ging cha in he a chai na pe na ka ki ho na hon e thra na pi ham ti ki na hele in sunga chamde la ka diu hi ade na sopi te ho to chamde la num ding hi chu ka ki ho na hon a chai na pe ni tai ka pa to tahi ka pa hi ka vet na hele kin amasa pan ni doctorate confer hin bolwa yong chu kalop win chaung chu ka sein ka pa hi ka vet na hele akum ate chana hoi che ipj hi dham tia ka gel jing in hile Daniel thusim khu ka hin gel do in Daniel chu taw na mang mi hin ni khatna thum ve taw na mangi ti chu heaven na hita banga chu ka pa jong taw na mang mi hin hi sia hi ka pa sunga hi excellent spirit kiti hi au me ti chu
kagin chat katasan hin ama ko min jong ka se achu ti lo wa hele tu ni chan ge ya ho na tong dinga akipe do ne ge athi ni chan ge ya pathian dinga det ta ding zo lo ding hi ti chu katasan ne hi chho chi dinga bol jo ham ti le pathian lung set na ama sunga excellent spirit om je a jo pathian lung set na yong changa hi je a chu gal jong zo hi ti chu katasan ni chu them cha khat ka ga sei do no mi hin tu in ki ho in sung mi ho in pon in sung mi ho hen lang ho la cha ho hen lang pon ka silpi no min hi chilinga chun kanau pining kanu to kanau Jenny to pining chu hung do leo phanti pon nong im cha hi pon hi long le tunia minister ai pan pi ba uncle reverend lun lalin lung seten pon kan hi san pi la phan abana tunia program compare ai pan pi ba paumin len hobum amal no khat ekha san pe la abana ika funeral day ni a gown ke hap ho se ong chu ki pa thilpi them hat ka pi nom bin amin ho chu ban ban hin sim ka ting se ten malanga hu lan hin kila pe la chun ki pa min te reverend let come sit ho Reverend Thanga Singson, Reverend Hekai Simte, Reverend Zangni Mang Kipgen, Reverend Pamlin Kipgen, Reverend Thangkai Sitho, Reverend Pau Thang Hovum, Aban Banin Tichun Amin Hungse Sitin Hungsan Pila Chun Paminte, Pastor Henza Kipgen, Pastor Kamneo Sitho, Pastor Pauzangam Kipgen. Pastor Thangin Vaipei, Pastor Zanglam Tuboy, Pastor Lalboy Kipgen, abanin kapan to khompi ho TBA workers ho lungse ta min kan simten le chilanga hungmilan hingsan pe la jin ki pamente Reverend Kaithang Singsit,
Reverend S.M. Haupu, Ningno Simte, Pastor Segolal Howum, Lamtin Say Singsit, Tangolal Howum, Jangpu Kipgen, Kam Thang Kipgen, Kaigin Sitlo, Pastor Howlin Kap Sitlo, Pastor Semilin Totang, Pastor Seikam Singson, Go Mang Howum, Lilin Sitlo. Hong lo hong mai te hong lo chu chun ko yin ko chu mo ko dang Abanin tunia kapa aloipa iho saitu constituency MLA pa haukulet kipgen imatsahi zongle thilpe niau chai ni kisan pe deven kanse iphe matai to pe ma he pa chungpu kipgen amount of blood. Itu tu ni soal kita misan, soal kita misan nanti. Lula sila na siya. Kita itu, anu hujung orang pikir. Tuahi insung langa kona Robert Sitlo miupa aman zahungin tin pon kila pela pande. Tun Robert Sitlo miupa aman zahungin. Asalo. Bana Mrs. Margaret Sitlo, Kaipu Kipgen, Mangpi Misau Apupa, SM Paukai, Abana Reverend Satkai Chongloi ama hele ama jang kisan pe le phante Pastor Lunlal Haipi Vinvin Lotzam Reverend Satkai Chongloi Len Khow Khongsai, Len Minlal Khongsai, Thang Minlal Sitlo, Hakusei Khongsai,
dam de pastor pam de pastor thang tin len thang tin lun Roland Sitlow, Thomas Sitlow, kanite langa ko na chu omlo ahung thelo jong je chun ho cheng cheng rin ko in kating amase penin kaniting kho aju teng le kanilam chong ihung din do pi hon le phan ki pa min te aju teng le ahup gang te ting boy pa ma jong chu le Herr Thomas Herolen nang ni jong ni hung pi hon le chun ki pa min te tun kapa min lo ho mi them khat no min amo ho chu hin going ka ting aum lo umang le thalenga hung thla pi ding kahin te me in sung mi te chu thang amase pe na thang len sang a hin ko chang boy ni hung la pi le ki pa men te achuting le thangin lun chu pining nang ma man la in lang Hubsan pa, can you come and take on behalf of Thang Ginlun? And then Thang Gunlin, adi chu ola na, tingle. Thang Khanmang, ama chu ola ki tingle kay chapa Thang Lindsay. Dallas, can you come and take? And then Thang Ngasang. Thangasang Bolkod. Achuting le Pastor Paugo Loinu. Bebem. Tingle Pastor Lulun Loinu. Ling pineng nang jong ning pila jong pamit. Pastor Paugo Loino hin, ta hung he Pastor Lulun in pi he.
at sting le indra chu ka sei hai khat nu athu pi ta khat nu min ka pan loi pa ka pathe pau ama jong chu pon khat ka pa mela na mu ding in hum ki san pi le jon ki pa min ti kyo in sumi pha chu chan chu tan te ki pa e tampat na ka ko hayu ka sei hayu umai the hintin zo teng le ki ho to utin ka sei khel ka sei walo nei ngai damin ka te ka hin tawe ama sa pen ta in hita bang phat hoi ta e piwa ha chung lung pen pathin ka thang wa in ani chan na in kanau thang boy te hi zong le ama za na sang ta ka pi na he te le ama nung sang hi zong le ama pul do pum puma nau te ho an sung ni te ho a mu bin a hi banga buina ha san na nat na lo wa dam se la mu wa tu ne a pathin phat the bu na a hi lo le wang thum pe na mai sam thu pi ta hin gun the yu hi cho je in ama ho chunga jong ka ki pa in ama ho za din pathin ka thang ba in he ke ma jong ka nau pul do jong lang tu ne a hi lai ka ding do the jin ka nau wen ke ma e wi dam ka ti le ama jo hi ka wi da ni la um ke ho a u te chang chang hi ka thu si mu ase ya e wi du ham ka ti le ama jo hi ka ka wa ka wi jo la um po na lom the je ye a thu na ho a tu ho hi a hi ho hi ka ye la hi le ka kap je yin ani khwa a thu ho jong ka ye lin ka kap je yin hi le ai ba yin pathin ka lung sunga hin na nau te ho na su pi ho na lam kai ho thu sanga Jesu Christa thu nidan chu so zo lo ham ama ho thu chu nidan som cha hi pakai yin ala hi ta lo ham e ti ji in ka ki bi ji in te ka pon da ya hi jong le cha a ko na jong than hom the jong leng tu ni a ka u te ho adang ho la ta hin ka nau ting kho wang min hi jong le ka nau kin sai la hi ta ji a chu sei the hi jong le chẳng sát tiếng đi xây đâu cái lúc lâu gì à chú có hùng đến độ hiện cái họ u cho họ hi mỹ get cái hiểu bình bù sál thum nu về ngà cái hiểu bình bù sál thum họ hi tu à hi à chạy là hi tàn bù sál thum họ hiประเทศลงเสียนินhi na khát sẽ anh ấy gì cái nu hi rong bể hiện na gà hiện yong là ama hi mỹ cái đằng khát hiện ama sung à pieng bù sál thum họ hi na khát sẽ anh ấy bên có u alien pa cho a hi le khá rong a thi mình cái nu là cái pa te hon a sim so bên cái panel te hon ai là ama hi na hi le khá thep ma thep ding sim dingประเทศนี้อีพิธีอาเซียมฮัมเลยเสปุ่มปีอีเตอาเซียมฮัมอาฮิโลวาฮิเลประเทศอิตาสนาฮิเลประเทศทุกส่วนเหตุง่ายอย่างฮิเลข้าเฮโลวาฮิเลประเทศทุกเกเฮโลอายิลดันเกเฮโลยิสุคริสต์เองไงลุนะฮิเกเฮทีมโลยังไงลุนะจงเฮทีโลที่เลล้อจงเฮดดิ้งหินขวาตาสะอาดเดียวจิจุอาฮินเดี๋ยวอันนี้จะนับปาเขาใช้หัวจุอาฮิเลข้าเทปดิ้งอีปียงเลยใบเบลหอยงซิมดิ้งประเทศบาจอยลาสาดิ้งอีที่ยงเลยไอ้หอยตัวซ้อนาเลยเสนายุ่มหลงดิวเห็นนี่ขัดแง่เลยที่ดิวเห็น
เรียบจะลงหงดิ้งเรียบจะเล่สแกนกำมิงสิฮีเฮ็ดเช่นดิ้งสิอาจูประเทศทุฮีเฮ็ดแต่ดิ้งประเทศว่าจอยละสะดิ้งปีป้าฮีอามาฮีไหนหินกป้าเล่กันรู้ลงอัทลุปเสียนลาลงอัศจีอินมิโยเสียนจะอ่างไงดูอินแต่เสียหัวจะอ่างไงดูอินจะปังหัวจะอ่างไงดูอินมิทนมตาหินก็เสียหูฮีแต่ว่าจูอามาจงฮีอามินลงฮีสแกนกำมิงอัศอุบินอามาเห็นทุเสียปูปูเล่นิคัดเรียบจัลหงดิ้งเรียบจัลตัวสแกนกำมิงจงฮีเฮ็ดก็อ่างไงเย่ยาจูอามาฮีสแกนกำมิงอัศอุบินไอ้เล่กันเอาทุ่มจันละป้าเหียฮีเล่อาบ่ลำจูยิงเททูเจงบานองทิมาบานองยินาจิมเนยตาคงบุญบุลามีกินสะลดตะบังคูเพลับลำตะบังคูให้จีเสียนอาบ่จงเล่จิมเนยตาไม่เสียนอาบ่แล้วอาผ้าอาบ่จงเล่ตะบังจูหินจ้าจูกันเอาแล้วเฮียทุ่มเป็นฮีทุปีตาหินเสียจูกันเอาเหตุทั้งที่อาเปียนเหตุกับปันปุษละหงหิอาและท่าน้มแทเจงกี่หลงกระเท่าอนุบินกระลุงอาเซสตีอินไอ้บางเงินกุมอิจฉาทำหงหิโจบะหินกับป้าหินอาเวทเวลาแล้วอมจันหิกิเชลอาเซอินจุดเตียงเลยอามาอมจันหิอาเวทแล้วกันมุกมาอามาทีนดิละนายตันฮิจิจะปังหิอาติอินดิขันหิอาโบอินทิ้งฮาลามอลกังอาจงเจ็บเราเป็นสัตว์เข้จนได้เจ็บมันกิสีอาจงเห็นได้เห็นจ้าเย็ดกันในจินโอเสสาจงกี่หูรู้ว่าอาทุ่มเปลี่ยนไปหิก็บอกเสียงหิอาตินก็หิหูหิสอลูแต่ให้ตันจะยะจนหิจะปังหินันงกิมปีได้เหคลาสสิกเสียแบบฟอลแบบหิเห็นลังหิเลยพัดเดียมามิจิงตาหิเดหินมีเห็มขัดเขาหงหิเทหินอาบางก็ได้หาเดหิตาจิหินอามาหิกุนดาอาจงบาดิงในฮากิมาในกิมปีเดหอติจินจ้าจูอาทิตย์กุนหินเขาเห็นคุกมากับป้าจุนบอกจ่าตู้กุอัฐนินจงจุบอกปีชิงหินไอ้เลยหัวบุ้งมีหัวหัวสาวป้าจูเลเบหัวอินซุงมีหัวกระจากกันเอาแต่กระตูที่หัวแนววินกระสับปูอาศัยนะให้ตายเห็นบ่อยเขาก็มาหุงตัววินอาทินนันนูฮีจัดจูมีอาหินหัวกำลังตาคูนาก็เห็นปุยอาหินอาหินหัวสงานนันลุงเสดเดฮีจุดที่เด็ดนันเอาแต่หัวจงเสจงนันลุงเสดเดฮีเทปนั้นนั่นเองสะเสดเดฮีเฮาส์นังมาใบปูนะฮิเดฮิตันหัวใจก็หัวนันลุงเสดเดฮีสกุลห้อยตาหน้าบอลเดฮีหัวอินสะดอกเตดินาวเดฮีอาทินกับอูหินกับนูกับป้าหินกับอูหิอันดาชาอินอามาฮิทิลหุ่งดีเหอามูตาจิจนกับป้าจะห้อยตาอันดาชาอินกันดาวฮิอาฮิเลยตุลายาฮิจะปังหัวสกุลใกล้สะเลยนูเต้นกับกิตาพัดลูกไหลและกิเชนพัดลูกไหลกับกิลาอาทิเพ่นดิกิบอลสะฮิติอาบอนฮิอากิลหาสูตำนั่นไหลเห็นสิได้ข้างอาตัวอะไรรู้กิโกนาจิงกัมัดปะกิโกนาสกุลกิฉันเตียงละมันยังอาชีฮิตาจิอาจูจินดูคอยรู้ว่าอมเละกันเอาฮีอาหงเก็บไปเสตันกับป้านอาศัยบางจุนกันหูหินอายิมปีนอเดลเละใบจงเละกางปูปีหมดบุงที่หัวกะฮีสัมบะเนื้อนุบะฮิตาจูอาโหละเห็นตัวอาฮีอินสะอินทางอาจงกีอิสาอิตุกิโหจงรู้อามาปีสุฮิติจุนอาเตนเลยเต่านะจูนักสัตเต้นเต่านะอามังอินจานขังกิมจงเลยเต่าวินกับประเทศกับสปาหินี้ไปกิเตยนะตินเต่าวินอะไรเด็กที่หินเป่าลปาโกมาให้หัวตาปีหัวเต่ายังปีทีโรดิแต่กดบ่งหิตินกระเทียมก็หิเตติเดอาเกนี่จุดกันนูเตหอหิมอากินากิจิงอะหินโจลุงห้างเย็นเตตินเต่าทิพเตจุก็อีมือจีทนนี่ที่สังเกตจุกันนูหินกันเอาจริงอ่ะอันนั้นเต่าเห็นกับป้านุ่งสังเห็นไอ้เหี้ยอาโจนะเต่าบางจูโหเจ๊จริงมีอยู่สิไปยากับพังกินมาได้อันนั้นก็ลุงห้างเงิน
nó tao dùng là lá khổ chạy dần cái hết tay bệ gì nghe cái gì này năng in là tao nôm luôn bà ấy thì cái tao là đâm nó cái đâm gì hả cái gió lùi chỗ thế này nó xuống áp biếng mong mong thì lệ nó tao để thì ai thì chun kén cọ hồ bù cho chú lên ai thì chun cặp mình cái nụ hình anh là kim biển anh là mình giống sepaya cô na hung độ ai để chom lâm mà cái sự hình thu xem hi sao vin lệ khắp bút khát nào dùng cái gì khóc lâu để hình chỉ chú mình giống sepaya chế kỹ lệ là cái lên là ngao muốn khát là cái cặp tu kỹ như vậy cái nụ hình mà sang cái hình là nào ở hung hình hello cái đặc sản bông nói này đồn sẽ tệ không thế gì ai ta chú cái nụ hình bằng lệ tuột ở khu na khát về đây bạn đã xa na ai ta chú anh nó cặp gì ở hiện chú lại âm mang ngủ giống hết rồi bà tơ lù lùng nụ tê hồ cái lắm cái hồ nụ tê hồ thì tơ lù lùng nụ pi hồ thì bát thiên là cái sáng là hạt nhận hiện cái chú im mà trả cái hi rồi hiện ai bồi mí xóm âm mang hồ lôi hồ thì mí xóm là hi bên chỉ hồ đi ngài hi tàu này mình điều hệ cái gìถ้าเสด็จดูอาก็จีเลยอีเป็นยังไงนะถ้าเสด็จทำตาวนาทีเราว่าให้โชว์ผู้อิทธิพันธ์ทำติเวนก็กิมคนเองเตะหอนเกจูเนียงโน้นเดียวไหลเห็นกับผู้จีนถ้าเสด็จตันกระเจ้าจีอีที่ตาวว่าแล้วโหเจ๊ตันอามาโหปีจูประเทศเลขาชิมจริงสุดอาจารย์ยังไงตัวเจ๊จูอาสาวเป็นอาตาว่าตาวเป็นอะไรคนนู้นเงินอามาโหเฮหุงกิอามาโยเฮมีอยู่สปายากุนะหุงโดกินะหุงกิเสียใบขุสุงอาให้อ้อมกิเลอามาหัวลอยหัวเฮตาจะอมเลยมินิสเตอร์กิวแดงปูกาลีอันนั้นเสพขกินูเป็นอามัดกินูแหละฮาบโบกินูแหละกันนูฮีที่โมมันน่าหิงตาไอ้แหละฮักกับเสียงเงินไอ้ป่วยตะเมงหล่นแล้วก็เอาปุ๋ยกิบเต่าเวซีอาร์พีเกมมาคนนี้เช่นไอ้ดินจูปุ่งกระติงจะได้เป็นกีฬาตัวปุ่งกระติงอามาหัวสุขกบิลเดะติเฮโรนังเจ็บเฮโรพระจงเฮโรว่าแต่นั่นรู้เทดีน่าโอ้แต่ก็รู้เสียงหิดหามติไอ้เลยอามาเห็นใบจำเป็นเฮอดอนเสียงก็อุเทหอนอติจีไอ้ดินหายาฮีใบจำเป็นเฮอันนั้นสุนขาเลยอาจจะจูจานขัดเฮอันนั้นโดนขาอินเฮ้กติอามาจะเรสเลสหิตากะที่เดตายกะที่เดตายดูจุ่มขัดกระโดนขัดตายอติเกี่ยจงกระทูด้วยเทถุก็กวยจีจะต้องกระทุติโดนสะยังเลยจมขัดจะเป็นอภัตตายอติไอ้วันนี้กูจีจะองอติก็กูเลยหูหงบะเพนี่กะลุงอลีมตายอติไอ้ตายกันหนูเฮอันนี้นะยันเทเจกันเอาจริงไงจะบอกว่าจะเอาอุ้มมินไอ้เลยเอาหงเจล่ารู้กิดอีตัวบังอาเต้าวางละก็เห็นเขาก็มาเต้าเลยลูกศิษย์แหละร้อยหัวจูตัวไอ้ลาตัวอุบาฮีเลยผู้ทรงโจนอดิ้งกำทรงโจนอให้กิดดิ้งอีนั่นโลดทำอติกิดอะไรมินิสเตอร์ปาคอมาจีกิดจงเลยจะหัวตัวอีนั่นโลดทำเหตุนี่อติเลยมินิสเตอร์ปาของตัวอากาศสับเหตุอีตาอสูปีเห็นคนดูยินเรียบสัตเหตุตายอติอสัมเลยละบาเล่เลยกันนูละลุงฮันลุนเนี่ยจะโยบายฮีพัดต้มจะขัดฮีพัดบังอบอลินผู้สูงอายุมาหัวจะอมเป็นมาหัวทัดนาดิงอาลงจูอินทรงมีหัวจูทิ้งอาเจนเป็นยันนาเย็นเพย์อยู่เฮจะอาจูกันนูหินเอาละกันนาหินปัสสาวะปันพัดปีอินเทโนอีปีทุกข์เสียดีตาหมกวินาทีเลยจอห์นบัพติสทูเสียตาแต่พัดแต่อินอาฮิเลนะฮิเลหัวอินาจนห้อยแต่ละเสียนอะไรอามาละหงกายแต่เฮโนนั่นฮิลบังอินหอยแต่ละเสียกันทีเลยอามาฮิมินสมองมองดีบางตัวฮิยาอันอะไรจอมขัดจะว่าหงกิเซมผัดบังอาบอละอะไรขุสุงกันจุดอาอุมเป็นแท้ก็เตอาหงผัดลงจุดละถูโจฮิโลอาเสลงจุดละถูโจฮิโลไอ้ตาจูนี่หัวอินพัดตาไก่ดิ้งจอมขัดจะกับอุเทหอตัวกิวยี่จบจริงไอ้ขุสุงเฮหอยตาใบปูดิ้งกูจะเทโลดิ้งจีนี่ก็เทโลดิ้งจีดาเทโลดิ้งหอบสองเป๊ะลงเทโลดิ้งหอบสองเป๊ะเราหอบจนทานเหมือนสังโลดิ้งอาเป็นตานละสักแต่ละบอลกินเล่น
ai le sa chu chom khat chu apo in kanu chu thanum ta high school a dinga chu oya yong mi ta ala kanu chu ki pa ai le ke ho hi ka pan e pi khalo ala kanu hin a he a hin ho na tong ho hi bible ho na tong ho lam kai ho hausa kiti ho hi ata ta hausa pu a hi lo le ata ta pastor reverending a hi aji acha ve man lo aji acha tong lu monga man lo hi to bang chu hin hu chu a hin he thang hi to bang hin hu aman bi chu ka dei pui aji acha jo tan chom kha jo ji jong a hin nei ki a hi le aji acha jo ta hoi ta aji acha a bet na high school hi pu hen lang te le khu sung hi pu hen lang aji acha to num ta num het ati a hin ai le cha chu ji an ne ya yong chu kim cha yong he cha pang cha hin lai ka kapal tan le len ka kino din a hi le kim cha yong hi cha pang cha ipu ipa te pa win ke se akang bom puma ki cheng thon da hin cha pang chu ai le lo wa ni se a pui pui di yong ha sa tong the yong hi lo lai a dim dong hi a hoi a sam dong sa wa sa kim cha hi cha pang cha hi bang a hang yong hang san a lung yong lien ta bang cha pang kha chu a hi ala ina hi adal ha ji alu kun ji le beng cha pang ho to so na ki do khom ji ba ki sel te hi ji ba gap thang po ba ana ka lu ba hai ta cho ana ji ni tha ta le kanun mei be ti lo ba cha pang cha ji ne ya mei ti ji jong hello ten ati ji wen bu le me ki hon ji hi ta so an sin a hi ai le kanu hi lung mong thi ma pi neng le boy si jo hong ki sang non thon ne hi le kanu hi akipa in ai le ti hin chum khom tan te ten kanu hin kanau hi angai pe se je nen alung set dan chu a se je be hin ka pa do kanu hin cha chu le ati le bible se ma ka ti de an te zong mang si hung bang ki je a le ke ko ma a hi poi na nau hi bible sim ding chi han dang hi le kun hu apu a kun at ji acha bet na ke da ka zo ta pun kim cha la cha pang na lai ai le ti na u te hon o ya sem pi pa hi hot tan bol han lang school hoi ta pu han lang ho bung hoi tan po le hi che kal wal chu om pui atin na kham de hi atin ala ga chi kham thet chu le ama hi anu hat aneu pe na hi ji a chu I pha ye ga chu ka che da de hi jing ti kha ta hen lang he le ha khu sung to no a hung pang ki ding I tam aloi ho chu la mi he ta chu dim se la ki wa jeng a hi ala paul pa ko ma hi de na pi tu sei pi tu I ka don bu di tam ka ti in ka het ta hi be atin I ti na pi chu tu hin thi hen lang he le so cha de hin ama hi che da hen lang he le ama sa nga nu ho che de hin ale ka sei da di tai mo ka ti le ka het ta hi be atiki sei da jeng ka te na pi chu a thi le thi tan te na pi chu a thi ding koi tang ong ka ti le hi nge atin ata ba a che da kham de u to lo ale alung hel be se jeng a che ni a yong chu ka pulun hen te ndanga aka to ni thum che ai le suti a hung kit ka a chu ka nau hi ka nu hi thi je nga hen ta ba lung hel ba je nga hin to ba hin ko he dol ga puya hung do di ba ka hun hi ti chun ana umin ama bible sim chu a hi le ka nau ting kho te o a ko uthom ra te ho a helanga chu ana sa sa u a ta ana nga khusung ra nga ka nu chu boya ipi yong le mot mung la nga hi chi in ka ti le paulal to chi de ki wo thon le a ki wo ka thona hap ta khat se aga di ka a chu ama hi thi a hin ale ka nau he thang lo hung thon le mi ho zo sen do aka pi win ama zo aka min aban chi bi te chi la chai ro rai ki pan be ma o le I ti ta o nga ti wa le che da jeng han khusung po han lang aji acha to phat te chan hen ati ki le asin ban chu la ama hi pathina a hung ki pe do nga la chu pum pi a chu ki pe do a theng se na ki han do je nga hin yen thai na wang chu ki pan na
Bible han sima ji an ne ya Bible han sima pa na chu gen thei na chun abom ding a hin ai la ta chu che lo the hi ta ama ki pe do a chi a vi te cho a simin a chayin te le kim cha jong he mi hang san hin nau te jong hoi ta a vet na in sung an pu hin ale a hin sa ya ale kum khat ha kum ni ham chu khungai ya hin ale chi sunga chu khu sung hi hoi te in apo in apo chu in lo kai yo adu ma num ama Bible sma a chi a hi le he ka te sol cha jong hoi te in e hi do ben a wang le Sunday school hi phat tai bo lu ba leจะปังหัวหินประเทศเหตุดูเลยอ่ะบ่ด้วยมาถากำเดฮีอาทินเกี่ยงไบเบิลสมากติสุนจีปากยิสุนูเลปามีอีพิธามจะเอาสุกเสยบะที่เหตุจียาจูจะปังหัวหินประเทศทูอ่ะเหตุแต่ไงจะเต่านะหัวเหตุแต่ไงจะนุปีถาดอมจะเสียจะอ่อยจะในปันจะสอบเป็นนี่ขัดเลยอันเองอ๋อสาจิวเลยให้บังนี่ปีดูโทษที่บางทีสัมผัสหลายอย่างอีพิจงขวบโบเห็นยังไงก็คิดติดนี่เป็นไอ้ละบางส่วนอภัทรดิวว่าจะเต้าท่าว่าอันงอตามเดี๋ยวนี้ข้าเสสอมาอีกที่ได้ดิวพันก็ติเป็นไอ้ละมาให้ดิ้งสอมสังเกตก็ติดจิวเป็นไอ้เจ้าจูมาหลงจูเลยคนส่งมาหลงจูนั่นสัตย์แต่ละปังเห็นกันนู้นแล้วก็ปาเห็นหูบุ้งอภูดอกเห็นไม่อยากอภูดอกดูที่จะอาจูกันนู้นเห็นอะไรเห็นเจ้าหัวที่นาก็คงยันนาเหก็คงเปลี่ยนอยู่แหละก็อุเตหัวอย่างมีลีลังเดียร์เลยอันเดียกาจานาการ้องไม่ขวามีลีเปลี่ยนเลยกาจานาการขวามีนี่กันเอาถึงคู่โตเกี่ยโตก็เปลี่ยนกินอยู่แหละนาก็คงยันนาสุกคู่สุงอาจุอะไรเลยเหตุทางโตจากกันเอาที่โตถึงเหตุกิมเหตุให้กินที่อาจูอามาหัวที่หัวอย่างจูไปทำด่านเลมโมอย่างฮัลโหลแต่จุ่มหุ่นส้มจุ่มมาแต่ก็หงเปลี่ยนด้วยไอ้เลยกันเอาเหตุทั้งสองเหตุที่จันก็อย่าเหตุที่ปิเสนุ่งสังที่บางอ่ะหงพัดเลยกันหูหินหูบุ้งยงไปทำอันเพ่งจนที่ยงเราว่ากันหุ่นจางมันจางหาดีอ่ะแพงให้จ่าจะอบอละอันเพ่งจนจงกระป๋าตัวอบอส่วนนี้กระป๋าจูหูอินอากาศยงระดับใกล้ปีปูอาปังเปลี่ยนยงที่พี่ตามกันดาวเหตุทั้งหินเฮโอหมดบุ้งอ่ะอยู่เตะหกมันนัดสุดเตะเดียตาเลขาเบลหินเปจิอาจูขุสุงอาจูอินนาสู้สะลูบาเกี่ยวกับจนหมดบุ้งละงาดึงกันนัดทอดโดขาวเลยดำกะอันนาสู้อินจะจูดำกะสู้ตายอาจูอะไรตันนัดที่ยงเล่าจะจูเนปาลีโฮเจมาเฮอะไรนัดตันบาเฮลุนท่าพากันนัดสาวเห็นอามาอย่างเฮยันเทกะจิมจ่าอย่างเฮบิลดิ้งกะเฮกิจีนาลายอินสุงอาจงนาวอันนี้เสียอย่างเลยบิลดิ้งเฮียกันเอาเฮทั้งละเราจีเราเฮจ่าสุกันเอาบุยปีเห็นจ่าจูทุ่งลางาเมทัลจินอากาป่าอุบาก็อุเตหอกมันทุ่งไอเฮจ่าสัวอันนั้นอามาหอหงเล็ดดอมไปเลยกันเอาเฮทั้งเห็นบิดีซิมสะดูบาเฮเล่เฮเทโลเดอติกินบาก็คิดโทกินบาไอ้จ่าจูบิดียงกันจะซิมสะอุบาอาเกวังจูอิมาจังกับปังป่วยเทมพ่อขัดสุ่มเลยไปให้ตาคิดทู่ผมจะขัดตู้บุกจูไอ้เจี๋ยนี่จ่าจูเจ้าข้อจงกันยิ้มน่าล้อมหลอมเว้กันเอาจิ้มเจ้าจูยิ้มมินกันเอาจูได้กันเอาเหตุทั้งหินไอ้ที่ส่งอาลุงจิ้มลงแล้วอ้อมลงเลยเจ้าข้อนุ่มเมย์หัวส่งอาทัศน์เจ้าข้อจีอาเย็นเทียเจ้าข้อส่งอาเจ้าข้อจีอาโหลดถึงลงแล้วยังไงตัวจีอินจีต้อยตะลงจูกันลงอาเสียนจ่าจูตัวนี้หินอามาจะอมตะป่วยให้จงเลยกันเอาจิ้มจะก็มาหนูเตะหัวอดีตอาเกยจะก็ขอมาเห็นก็เทียมโมนะไอ้รู้เลยหนูเตะหัวเทียมโมนะลุงจิ้มลงเลยจงเลยไงกันก็คิดทุ่มเนี่ยจิ้มจะก็มาจะจูเนี่ยไงจะเหมือนนั้นตัวบ้านนาจงประเทศนี้ก็กระจายเตะหัวก็ตู้เตะหัวจงเสียจงที่อามาไอ้ดนโดปีวเห็นกันเอาเพื่อทั้งตัวกันเอามาก็อุเตหอมรู้จะจุกันเอาปีเห็นกันรู้จะจุกันเอาวินไอ้ดนโดปีสิอะไรลูกกุมเตงอายันเทกุมเตงเลยเฮโอนังจีอากายันเทที่จีนให้ตาจุอามาว่าไอ้ดนโดปีอยากกระจายเตหอจงเส้นจงอาพุทั้งตัวปีกิมจ่าเฮอังกฤษสูงยิน
อาดูอันเนี้ยอาลุนปูว่าลุมเจียงเทเฮตุบังอาจมากันตัวอาจงเฮเป่าละละเห็นอาดังตั้งหัวกูเตกันแล้วจะหงเทลูโยเสียจงอามุนเจ้าบาเทลูงาเฮจะจะบาเฮติจะตัวนี่จริงงาจงเฮอามาหงโนมาเห็นหงเทลูเฮติจะกระเสียจงนูมินกันเอาเฮทั้งหินกับป้าอโคเขลินกับป้าอโคเขลเห็นตัวอาจงเฮลุนเฮนป้านักโคเขลกิดิ่งนป้าบ้านนักจบดิ่งตัวข้างดิ่งอ่ะฮิตบังอ่ะไบเบิลซิมดิ่งไอ้ดูเลยชากาวลัมปีอาที่ดิจูตัวอาฮีจะฟังหัวขัดจำเราเห็นนป้าบ้านจงดิเฮลุนนป้าบ้านจงดิขัดจำเราเห็นนังโบนะฮิตานเยอะจนนางมานป้าบ้านจงมานางปันดิ่งนป้านปูมังข้าวนปูมังข้าวจะป้าจะบุมมินโลจะบุมทั้งนปูอโคเขลาตัวอาเฮนังเงินมังข้าวเฮามินดูนินนป้านั่งโคเขลกิดิ้งประเทศนาโตดิ้งนป้ามีมันเด่นเสมาอาจีบังปากายประเทศนินได้เสจงอาดิ้งจะบังกาดสัตดิ้งอามันบังจูประเทศนี้มีมันเด่นสับตึงอามัดกินนางยองนป้านักโคเขตเดฮีกัติอันนี้เจ้าโอ้เสจงมาฮิจิฮีนป้าบ้านนักจบเดฮีติจูปูนกสิลติตัวไอ้ปูนกสิลเปดีอาสันยองกสิลเปดูดิอาตามตัวอาปูนสันกิติฮีนากาเตอาหินจีบางอย่างเละหัวก้าสมมองอ่ะจีท่าดูเตอาเฮ้จีถ้าเราปูนประเทศทูนักกิสิลดิ้งตัวอาปัดนานักกิปัดดิ้งจ้าจูปากายยินโจซอเข้ามาหานินหลังหางินฮิเจมีเตหีอปูอป้าเตวกัตเตปิสากรรมทุปุยลุเตเตยินตีหานินหลังห่างปูวินอติบังอาจูนาหัดปูเดหีจุดแรกตัวดำสูงกิติสมจ่าบุหินป้าหินคุณสมจ่าตาจุดจีอาจูปากกาจีซูนไอ้เปะจ่าไอ้โซลปานาโตที่เบตาตัวไอ้นักกิปัดเดหิติจูพัดเทกบูนะอ๋อฮัลโหลอินสุงมีเตนหอมโทตับผัดบ้านเห็นมันไม่เห็นปีเล่ตูพัดชนะพัดเทโบวหัดสุนุพัดเทนทางไว้นมเห็นยุงกิมันจะปัดว่าปนะตัวเฮปุ่งกะลีเวลยุงกิมันจะเวตันตูจันิน honorable MLA ปูจงขอสั่งในแต่ในตัวเปียววินตัวเต็งและดังหัวจงขอสั่งในแต่ในปังเสียวเวตูจันะขอสั่งในแต่ปันโซไกจารุนจงเสียววะกิปาทูกันจงกันพงเอตูเห็นฮิลาวะจามตามินาไซดิงาปูฮาวคุลัดกิบแกน honorable MLA ปนพาดไอมันเปดีวินกันโกเวผาดจัวคงสอนเหตุตานให้ยองเละประเทศลุงเซนนายชนวะตัวนี้ที่ตะบังพัดลูกพี่ตาหอเอมูสวะฮัดจงนุงประเทศกระทั่งไว้ในเกยจูสายตัวเอมิลีกะฮีเบะกะฮีมานายงไอ้กิมินพระอโลเละเขาลืมนะไอ้กิปินน้องก็กิลาปนเกยสังเงินวางอุปเจมินไอ้วางเงินมาโกลปาฮีอาบานน้องโกลปาไอ้ทีนเกน้องโกลปากตีกุมลังสุนกันนะกิเวเบเสหันปนพาดสอดแต่หงกิวหงกิลอยวางสุขให้ดีหันปนเฮีย
อามาหินหูทุสิมอิเซมสังุจุนตุเนียสาเดลังากุลปากินใจนักกิสิมนัดิงาฮงกัลซุงะอุเลนาวอาสอทิมตาจีนมีจานำขัดวางจะปอดตันที่นิยงเละอตงนลายโจเซนปอนซาวินสลามกันปีนี้เย่พาสตอร์ฮอสุกิเลเวนเจลิสฮอสุเลตุนียาฮีอามาไงลุมองสุเลอามาโฮมท้อมองฮอโจซีอาหุงกัลซุงดิกินกตาสนินกวลปาตุเคมีฮี1975มาบุหุงกีเฮปันกายนี่ฮิจิมาสังยงจุนกังวุปีสกุลกายไหลจุนกันเนเฮจีอินอามาฮอลอยสุเลปูจงเปาที่ฮอลอยฮีอิจารมขัดฮีอันนักกิวบจีวินอาโมกันนักกีสจีอินเกนอาโมฮีกันนายลุดงำจีปุ่นฮิติจุนอันนักกิวมิน75 kum chun mod bunga exam bowlinga kaung pi high school akona school sapang yadam khat so ai pu hen kho in ahung thu min pu hauza kamin aphat sai in mi som thum ha som ni langa ham ka hi win mod bunga exam bowling chun ka hu win hicha chun exam ki bol masanga chun hapta khat haptani masanga kaung su yonฮิจาส่วนของกิมตูวินเลขาซิมลูกตัวจนที่อัมขัดจนอามานุงสุขกัดกันจุยเล่จีนฮิติสนกันกิวกเทไปหนินจ้ากิปัดจนอามาหินคุมันดันวางส่วนเล่จานเดียลงอีปีกัดจะมินก็ให้ตานโรบาร์ตกิตีตาฮะสมัยกิตีขัดลูกคู่เล่นปิดอาขัดกิคู่ขัดบ้าสังเกตกูเองเขาอยากหอยเมาสู้ไอ้ที่จนเกี่ยวทุ่มซอดเนี่ยหาลงเละเจ้บายาบูดพามาสังเลยไล่กี่กับว่าจิตาสุกอยมาสุกีซาดุมโลจิเปียนะสู้อามานี่ก็มาสู้มาแล้วก็มากีซะเลยฮิติจนอามานี่หินหูฮิจัดปะทีนินอันโกงินเกี่ยงคลาสเซนคนใจเลยฮิติจนcollege akan lut payin ale amayong sui ti chun hisa kon chun akiki khenen ai le phat so ta jo hin akiki mutu kinin wol payong sa hin dan ho zo se hi an ki khel tan bible a ki se atha le lui ta bang dan chun kaki bu to kin ho chun masanga kan ki mu to wa kam dan ju ka ge la ale amayong kaki ve to ji ho nei ti chun achi sa thu ho chu ka se ji ho nei yeกันในกิไงหลุดนะฮะที่MLA ทูอีทูอินทองอมปนไอ้นั่นละพัดขัดส่วน MLA ดันส่วนองค์กีตานะเฮเลยอามันยองอีพียองเลยกันจบกุมากันเสียเดียเยซูพาดีสอดตันทีบีลังอาฮีอโมปุนะฮะสุกิเลพัดสมขัดจวินMB สลังอาโมปุนะฮะโอ้ยลายมงเลยอามาหินเอซุมิลปน MB สลังอาอามินจงพัดสังอินที่จนฟอนอินบอลจีอินจุเลทีบีอาหงลุดกิจวินจงอิที่จนบอลดิ้งจุเลทีบีดิ้งอาบอลดิ้งต่อกุนหัวฮีอาตั้มโดปีเอเนคิโอลิมปีกางปีฮอสพิทอลMission Hospital jong he golpa ise phatte lo le ise hi inam sung wadinga chikal wala hi adang hi ung wa lo de hin ti chun imala ke tong do pon mission kun ni ve anen ka ga pang khain ai wang chun ki ho idea alo le ama idea ka gel khom jiwin ain la CBCNI lang alo le MB salang ho chun ki ho idea su them khat business lang tidham kyo sun sum nei dom chop khom ding mi nga mi som hyong le sum pu do sa ding mission hospital hu sim phat yeng di ain jong sa phat ding EPP bowling ti ju kyon kan pu do we an la chiong su dei bang su na chi la tapon ai wang sun ama hi
น่าสตันหงปังกินินบอลที่จะหันบอลินฮิติจุนอีสันยามขัดจุนอีควิปเปียนหัวจงอันบอลโดอินฮิติโยกะเกลจีอาเลบอลป้าฮีอินัมซุงวะหินปาเซคุเลตสิงโซนจุเลลอยลกูลฮิยองเลก็กูลป้าฮีละกาวละมาดิงินกันกิโซนปิลเหเจงินฮิเจซุนก็ขุสุงะจงplatinum jubilee man na hian lang alolo ipi kin khat diong le kachate ya kin khat diong le golpa kinai kanei hin ama tailo dang ka ko lo de ti hi ke pan ai ji ye so na bang bang le ka khuwa hu bung su independent ke vin ama ho de yat sung wat anum ji in ai wang sun ke sun golpa dam sunga hi tun pasai khulet chat thei tapon ama hi ko yang di ke kanati ji nei yeเหตุนั้นจู่ตาสลังไงยองกิไงหลุดนะกันในหัวนินสุกินเละอามันยองโตเลยทำหัวอีปียองเละเกียร์ดิ่งยองเต้าหนี้กอลนัวหินมาหินเต้าหนี้อาพาดสินอามังจิคนเดียที่กะเห็นที่หัวหิก็เกี่ยวดอกจีติงเละตัวนี้หินเกี่ยวลิมเทนดำกติไอ้เยซูอาจินี่โคยองหินซอกกี้ตัวนี้อดีตขัดกาเซงกติเฮจินี่โคหินจิงกะลังหินปุงเกตมาสังหินทูฮิกาจตานไอ้เละพูดแล้วเฮลูซุนตะบังอมตายตินกะกิกุดเละกะลอยนูหินหินจินของสุหนินเกยองฮิอามาตะบังไดอะบิติสเวเกตุกุมปุมาฮี37 years ไกตายไดอะบิติสกันไหนไอ้วางปะทินลุงเซตกะสังหินโลเทมโฮกันในชีวิตสากลสุนอโลโหฮีกันเนี่ยตัวนี้หินกุมซอนและกุมขัดตะบังฮีประเทศลุงเสียจุนบอยนะโหให้กระตัวปูนฮีประเทศกระทังไว้นะฮีที่จุนของสู้วันนี้เลยเฮ้ยนี่เคลจุนอินับสู้ว่าดึงจุนดิซิชันละเทดึงกุยมาคิมตะปุยอัพฟอนโดเซนอีพิวดิปติซีเอ็มนูยองโคลาอัมเป็ดในกีนินอะไรเหตุนี้วางส่วนหงลุงไตติจุอากิจากีนี่อะไรเหตุส่วนอามุนหินกำกิพายหินปุงเกตดุงอากิปัดส่วนปุงกูปุงสกีกวลป้าโฮสุเลอาดัมโลโฮทุมอากิสุโฮทุมจิตหัวส่วนกักินเลี้ยงุนเกยจูไอบอมเลี้ยงุนอะไรอดอนะส่วนสิบมินิเซจงอเวลกักิโฮพิเจกินสมมินิสปาลงอเวลกักิโฮพิเจกินอะไรนอเดย์จะให้ดิ่งอะไรปีนลอดีว่าลัมปีเทโลจีปีก็ลอดีว่าไอที่คุมปานุวัจู33 สามเรฟลาดีอาจีปาหินซีโอปาหินอากิสโคทุมไลหินขัดฮีอาซีเรสอินฮีโอเวอร์บลีดิ้งฮีด็อกเตอร์ลุดลอยลูละคิโฮกงอุปายมป่วยที่เฮียจุนเอาอุ้มตียองแล้วหลวงดำสางสุปูลุดเตะง่ายเฮียจุนไอป่วยลัมปีฮีเทโลจีบลอดีว่าก็เหมือนส่วนเห็นปูละพายตัวน้อเตะดีตีช่วยฮีจุนจันเยี่ยมกันอินามสุงวจุนกันไอมินสิเดนเฮียฮอสลากิปุลุทอจียังจุนไอมินสิตสาวินไอวังสุกันอีปีเล่หินโคทุปีดอฮีหินโคเล่กับอีปีนเตจีวามเฮียจุนอีโพสาดิวฮีเฮติจุนพัฒจานอิสุปิวไกลูนเอดีจีพีอามาอย่างเฮดีจีพีเดียหินไอละอนุญาตดิ่งเด็กกิตามโลกจน DGP กายโยกลวินตัวหินมณีปูร์ Police Housing Corporation MD นะว่ามิอามาสุดที่นี่จนอาปันเหยังไงนี่อาปนน้องกับอาปังอินสุดเลย hospital ยังสุนจานปุ่งซ้อมลักขัดเกยินตรง hospital ก็ไม่ไหลที่นี่ที่เขาก็กะเกล้าไอ้แหละฮิจินียที่หุ่นกีบอลเขาอย่างสู้มีตั้มเต็นตัววางเฮดทีมตาดิวจีนก็คิดไปนี่จะไล่ยองซุนกอลนูอาหุ่นไทยลูนินอามาจะสอดปีไล่สุดนมินเกจูสมขัดเกลทูเทโลกีจนห้อยแรงมันไอ้พม่าแบกกินเนนที่อากาโปดอยองเละ
tu ti ko yeng le ayo na chun singhara li ham nga ham naw te ho lower king yang naw te hon in la pin cha to in pin ele singhara jong kane be se lo hin ai wang chun ka gila kil be se pa na chu singhara chu thum le li kane ya cha chu ka dol le cha chu ka hung hai hung nom ki na cha chu ka pan phat ki na ama hung chen gia chu ka pan ha chi yo wa chu càng po pia cái ngày cái tu khom lù lẽ tì kít phán bảo rồi lấy trong húng pa talo ta rồi cái lại tu bay kít na gian pung som đi cho na in cái kịp he cái tí chun à gì cái thay in trong năm sung và bồi na alo là giá là năm cái cả bồi na cái tí chun ông mình này lẽ chỉ là đi nghe xây đi nghe boarding nghe này aban kinin tu yang hin nè là cha ho rồi lại ip ho cái số thầy ta lâu gì chun adam mua trong hospital luôn lệ thầy ấy thà lâu phá được chun chỉ vang hi ip yong lệ ít gì điều hi demand này hi về cái yong demand là bằng cái gì cái yong soi bola bằng cái gì ai vang chun demand là chu Manipur government AP điều hay pui government of India in pe nghe ti ti lệ Manipur government ông tin là đinh làm pi này pui ai chu constitution noya ho thum hi về hiye chun ipita chi mo diom ichi ai sei lo le ala ki su kha ke tong kha hung ki de le ipiti diu ham ada mo ai thelo po sala ga le po thei ta po vin thangla chu ijot thelo li pijam ti chun cm kom chun ki kala sung ki din na hele tu chan ge hin le kha thot ngei ta ka mun la yin hiye chi hi a hiye nam sung hen la all ola ti ho yong hi hung pha phan ti hi ikine movin pathelung sit na kana chang kho monin gol pain pathin an het na chule aman jong ama akuna chu pathina dinga share neu cha cha samjang te neu cha cha hayong le audio ima ki sem dingin jong chule bible translation ki bola ki ta do dingin jong hi ti chun khel khat chom pu pu le gol pain esumil pu na hi ka ki pal he yeng na hi tun ka gel ji ala hita banga hi hetman li la hi eda la di wa yong hi as ka wol pa yong hin pathina dinga chan neu cha yong le chan ji ka de ti hi agel hin de tin ka kilai na hi ka ngai tu in le tu nin gol nu hin so le adam na lai cheng cha te ho so le chanu te ho nei vin gol pa ta pon so le miu pa dingin rabagat dingin jong achai da pa ga ti de su talo he to ai he pa ga ti de su talo naw te ga ti dio ang su na nei de ai wa he pa ti de su nen su ma su talo hi hi chon tu a hin nang mi u pa din mun na la hi an sa te jo si nang so pi ho si hin so le na pa sei ko a hin so le na pa neo pe na hin injun na sei nan ke ni hi pa cha ong ki vo hon lo hita zo min long hita ka ki sa hona lup na ka lup khom hona ta chung ki vo do ke yon na ti banga hi tu ayong hi na naw te ho si na so pi ho si hi na kai hoi ding ka ki ne min hi ye pathin ma kai jingun tin ima bol thei ka nei poi ka gol pan achai na i pham khat be he tv ya dinga na bol do kilolotia e na ko na hi kamul so yo jep hin ai wang tu a chu ka ki do hin tu hin abang ho ki dewa na lai je atin abang ho hi pathin phat sa he le tu July la sunga hi abang get na dinga chu ka hung pan te de ti chu ama masanga ka ga se do nom he ai chu atin khu chu na ki pang le ka ti hin ine ne le cha ai chu aboy yong hin he di wa hin sai tu consensus so manipura boy pen tu yong he ju hi ki thana ki mat na ai lo wa ai le in ki hal tu na ta hi ta hi jing yeng hiti chun aki ki chol do ka poi abang mong le ki yong na loi nu khun kim chan loi nu khun ai lo ngop le na ki di pha na wal setan
เดลิลังจีตูน่าไอทีจีไอ้วันก็กี่เกลจีอะไรตูตากกำซุงมีปีฮิจันเกียบัวยาฮิจันเกียยันเทียเกเดลิลังก็จีอานิสอมนี่ก็กำดอดดิปิจูก็กี่ทีจีเลยก็กี่โอยโมกิจีนโลหิตเนียงติ้งฮิตีนปะทีนี่งในเตาฮัดปิอุนลังกระโปดเราเดกตีฮิตาจูตุจนาฮีอีปันโอหินอีปันนาวงจูมาฮีนะมาบอลทีนอัมปุยปะทีนสูงอากับปันมิเกลดิงินตุลังลังแต่ว่าทัวทิพย์เจ็บตันมินเสียเกยตาบังหาวดิงาหิมปนที่อาหินหาเสียในสิจุดมีหินไอ้วังกินกษีจินหอยไล่กินการบ้านละกับบอลปูนทิกาละกับบอลปูนเทมฮิตาจูกักิมันซาลอยลูกเลยง่ายลูกอินนาโตติงเลยฮิตาจูเชียร์ก็กะจาวที่เทมวัดก็กะปันจีบางคนกูน่ะกิทูปินะสิกิมลังสมพลหลายจนบูตันจนเลยเนปาลสิกิมลังไอ้ตั้มจ้าฮิตาจูลอยลูกตัวกิบออกมาหินโคอินเสียนี่กันกิสิไม่บุญเฮียก็กิปอินตุนียนินเกลโตกินว่านินเกลโตฮิเลงเลจุนกษัตริย์วังก็หงเตะเดตุนียไอ้ยูอีกคนโดนี่วังจูหงเตะเดก็กูไอ้วังจูกูกินปีจุเลยลำไก่หัวเสียอินในลุ้นนั่นแหละก็เสียเดลุกิสายเทมองตลอดไอ้ตาจูกิหงตลอดไอ้จุนตุลาฮีอีพิธีดามนะกบุยมองเห็นเฮียที่แถมพอดองก็เสียดอกหินตินตัวเนี้ยกวลปาหินขุตุซิมอันนี้กิจเราขับเบะองกิจอินอินีนูอากุนิจงอิจาวินสุเลปูรบนากุนิจงกิจอินสุเลอลอยนูกวลนูอากุนิจงกิจอินหากว่าดิ่งอาจงตาสาดิ่งอาจงกิติลเขาเนี่ยตั้มไตเสียดอกปะเทนกระทั่งว่าอินฮีเกินจงก็กิจเนี่ยที่ทั่วตั้มพิมก็กิจมดอนนะฮีจนที่หอกก็ไงตัวเลยอามาจงที่เกิดตั้งตาที่ละหันบอลตัวอาจจะเลยดินมุนหินโคกแค่ละเนี่ยฮีอินน้ำสุงวาดีตัวท่าดาวบัพติสต์เชิร์ชแอสโซเชชันอาจจะเสียไอ้พวกอินน้ำสุงวาดีฮีสุดเลยตู้นี่จันกี้ก็เสียงก็เสียดอกแล้วสุดเลยมีปียงหิน92, 93ลังทูไอ้ตาเยจุนคุยมาจงไอเกลพัตปูน95, 97จุนคุยมาสนาปฏิพัทยงหิลายุนไอ้ฮิจาจุนกวลนุยงหินเห็นอะไรที่กระตาชนินดิมาปุระหินโกวิน UNC ลำไก่หงอะไรฮิจาจุนอามอนไอ้มุนกูนวินเด็กเรียนวิสิตโลโตนังโตนหงดีเฮไอ้ทีวินไอ้เลยกอลปาตุเกนี่เฮข้าคิดจะตัวนินกอลปาอินซุงมีอย่างเต็มหัดกิจตัวไงรู้ได้มั้งสิปีข้าคิดที่หนินไอ้วางส่วนอพาร์ตหงในเจ๊พาร์ตส่วนอัลโลเทโลเฮียสุกอลปาสีดีไม่จุเลยบลอดามข้าชีหนินไอ้ข้าชีหนินบนมาเกมคุณมีปีอาสางอาสิมินมีติงทุปีตาอันกงบินกุฮิมาอาปัดคุณนาการแลนด์police ลังหอนฮิติสุดหิงปุยวินดิมาปูราอีปีทรัพย์เงินโฮเทลตามคุณกีนไอซิมพิโอวินกัจจิหอนวางสุเกนิยองกาวอะไรก็ล้อกวลป้าวางหินกระเฮ็ดลูวางอาสุตามางมึงยิงจีนี่ก็ทิมเวทจีเกจูฮิจันเกจุนตาวนั่นละก็คิดปีหลายนะมาบางจุดตาวนั่นมังยิงนี่ไอ้จุกัจจินฮอนจูเกยองจูกันก็เตะอะไรเลยอูเลนาวตั้มตาวจะเฮ็ดซะเลยกิบุยขันติที่อาจูคุยมาก็ได้เฮ็ดซะโลก็ลอยนูเสียก็เฮ็ดซะกัจจิฮิติจุนกัจจิฮอนินวันมาเกมาจุนทุปีตันเกี่ยวกับนโนมินตัวปูมวยว่าจงอาหูลิมินอามันจงอาเวลเกนิจุสิบายบอลคนนี้ก็ไงตัวอะไรไอ้น้ำซุงว่าดิ่งจำน่ะในเทดิ่งจุเลยไอ้น้ำซุงว่าดิ่งแค่เทียมน่ะในเทดิ่งกัลซุนน่ะจุอามาสเปลี่ยนตาทีเดียทีในเทดิ่งหมดฮิจไลยองจุนกี่ไก่ละน่าลายอยู่การองาจงมาว่าจงอะไรเลยหอยลายยองฮิตาจูคุยมาจูอปัลงามาคิวมโลลาย
ไอ้วางสุเกนี่จนกันนับปลหนไอ้93 94 95 96อะยังจนฮิติจนเกมกันบอลหนินบอลบาตัวเห็นกะโควะซูนเละเทรนนิ่งกับบอลจีวินสุเละจานติงเละปะทินทุสินอามาจงอปังอินสุเละนากลามาโกนินอามาลอยหัวจงกูจีอินฮิติจนอันนั้นกี่บอลนี่ที่หัวก็กะเกล้าเลยกี่จังอาก็เกลโดให้ปูนอามาผู้อากูน่าจะจูหุงโดไอ้ตูนี่จันเกียมันจงนำสุงาดิงาฮีซ้ำนะอดีดันซ้ำนะอดีจุด development ของอดีน development จุด all round development ของอดีตาสลามาจงสุเลทิพจีนละมาดิงาจงสุเลหูละมาดิงจง all round development ฮีอีที่อินำสุวรรณอมเทเดมสุเลอีที่เจนคอมพิวเตอร์จามินปะทินเอวคอมเทดีบัมตีฮีกอลปาโดยเลตุกัดสนัยไอ้วางหินปะทินินอิมาโซสีพัดอามากุนตุสาหินอามันระบาดินจงอาศัยตานกำมังตะบังเหตุบังสุนตุเนียของรุ่งสุนกำมังตะบังเห็นกะกิเกลนั่นหลายนี่ไอ้วางสุนมีมินอิยาดอิเกลมีมินอิยาดยังไงตัววางินอากงปาสุเลหินนะเอปิปาวหินนี่โคจงฮีไอ้กิเตปีไอ้อีตีพานาอีปิกติดำตีกอยมันไอ้กิเกเหตุปนฮีนี่จนกอลปันจงอีมาใส่มันโลจนอาจีอาจาไอ้โลเลนสุกมีเตก็มาอีมาจ่าใส่มันโลอีกอะเกล่าอะไรปะเทนทุเตปะกุยลุงอินฮีเยหินตุนียหงกิคอมโซเส้นจงกอลปันเอดาท่าปิวกิงไงหลุดนะอามาวันกิงไงหลุดนะทุสินีอาเซียอะไรไงน้องมองจีเอาคนละเรียนกุมลงเลยที่ดังกระเสียหันปอนนำสุงาบวยนะอะไรเลย development อิเซดานุส่วนเลย society อิเซฮิลดานุส่วนเลยที่ดานบุหรี่นี่กอลซาหินอิมายกเสียจุกะซิมตัวยิงดิ่งอิมายกเสียจุเมะตัวยิงดิ่งเมะตัวเทเลยอาเวียนเวลาก็เมะตัวหันได้ใจไอ้หวังสุนทรียงสุฮิตเทเดโลฮิตุเนียกิคอมเจงยองฮีลายกุนากันเวนาละกุยมาสาฮีอิลิมุฮีอากิบังเสมโลโซจัดจอมสิอิลิมุฮีเวนาปะเทนโลปีดานีเยจุนตุเนียฮีสมจ่าเขาลิมนักกันเนหินตินเฮจินิคูจุนลำวงนุสหงินปูนขัดจงองคูอินตุเนียฮีกอลนูหาปนานับปันตูมาสานับปันจูกอลป้าจงเอาเมนตีเอ็นตัวไอ้กอลป้าสุดหากว่าบุยุมปีดีไว้ตายตาวน่าจงไอ้มันปีจริงดีไว้ตีอิลุงที่มาตาสนุตินกินเนียมุตินหาปนานับปันดิ่งฮีกตีมินไอ้เย่สุดแล้วซาเตโยสินนูโตป้าโตนักกบดีไว้ตายเอ็นอลุงแนวเทในป่วยตัวสังไงดับลาดลุงลิดนั่นเองในเดตีกันทีมโนมินเย่ปูนขัดกะกะศิลป์โนมินกอลโนหงดิ่งตัวอินลังบายโนอินปฏิปูนอินจัวอินี่วินันเซจูตุเนียเสียเสียกันเด็กนงกะเกลจีนอีเป็ดละสายผู้พออีพอสันเงี้ยนี่ที่มันเสียเสียอุตามกตินไอ้วางสุกินสันมากันกิจใจกันอินให้ยองเลยสิฮีกอลนูนั่นลุงเล็ดเจ๊นั่นดิ่งตัวเล่น่าเจ๊นั่นดิ่งอากาศให้อ้อก็คิดไปก็เซคิลแล้วมองเลยประเทศไม่นั่นกี่ไงดำเต่าทีฮัลโหลคิดปามตา honorable MLA ปูกำซุงมีปาหินะสุดเต็งเลยเรนปูดิ้งอ่ะกูไงเห็นนะซุงอ่ะดิ้งอ่ะมีปาเห็นไงลุนในตะขอสันในเต็นพัดไอ้มันเปวินมาบ้านโตบางใครจงโตดอดีให้พลดอเปวินมาจารินเวลินประเทศทางวานะเปกินุนเฮ้ตุนโปรแกรมบ้านของซาลุตินตาให้ the jubilance on ประเทศวะซอยลาให้สาเปดิวมาหอของกิโกวินติน
hi chi phat hong ke chai teng le holim na ama se pena tip bana hong chal ke dingin TBI zam ta lam kai ho ama ho ke se dung zuzen ma hon phat hin la pe wintin zo ting le talolong village authority talolong dam day baptist church ho chule elmun council general headquarter ho phat ban bana hin man pe deu hin ito na pung ka li awal to dung zuya phat sot pi chi hetai ti hepuma phat ki pa ta hin man pe deu hin abana ki pa tu sei na pu oswal hamulun sit lo aman phat ei la pe dingu chule wa choila la sa man fellowship talolong dam day baptist church ho chule phat chaina le an ko nga da taw na hi pu mang thang hobung diken hi chi hi ikiman sa na deu aban jam hen la e to wa choila ei sa pe deu hi the jubilance ma ho a hi vin ma ho hung ke chai teng le GBI zam ta lam kai ho talolong village authority hobung elmun council aban bana hung che ding a hi Check. Hello, check. Go there, go there. check Hello. Hello. Hello, check. Hello. Hello, Dunia, Pu Reverend Dr. Visit Ho, Adam Laya chu Jubilant so hi kinanei sile, Eina ko zivin, la ina sa zivin, tu chung azong insung miten ngai chan in nei yule, pa Reverend Visit Ho, lunghel aumin ki gel do in ibon chawin,
ingai lu na thu ho chuteng le kibab down ho sei so kezavin tunia la khan sa di hi za jing saw hin ama adinga a favorite song a hin chuteng le hi chena chung chona jong chu lung mehmina lung hel na thlasit na a hi wanga ama wang kipana zo aitan gal azo aitan athi ni khon zong athi ni khovin zong in a sunuvin fallen on earth but crowned in heaven leya dinga athu hi wangwa van la la lukhu asa no hi ti chu in a bolovin ana chasing in tunia zong ama hi van gamilun tengule iti ki pathano pumta dem jesu mu tengle galzo lai sa di hi ti hi ama hi che masa aman hi che ama to pastor ni te ni to hi che van gam jur hung masa ki pa no namuna chu ma hitan hi che la chi hom phar khat le hi che la da ta pha khat le ho zong hi che tun sot muna chu ki pa namuna chu che di hi che gal dot ma chun hi che lai khan sa di we hello check microphone hello ging lo hello chứ bằng tao cái không bỏ khó hết nhưng nó hoa cho pi số pi xia cái hello
Hello. The jubilant saw what so in the langi ta isa piu ama hozu sizalin pathin thangwai nom hen tu hin TBAI zam ta lam kai ho ma hon phat akise dong zuiwa phat hin pe ta dingwin TBA lam kai ho phat kan pe nahi Masa pentain ni tabong par hele phat pa AP wahatunung pathin thangwan kan pe ni zaum da Reverend El Kipgen tunia kin thiampuai pan pi wa chitingle tunia honorable MLA pual flat au Kipgen chitingle ungki khom pastor ho chitingle lamkai hausa upa chozo si no zalin pa bathin thangwana ka pen chitin ho jo si chunga jana kan pin hi pha jong chu sot jap jing tan hi chun phat sot ta ji hin thu hi tam ta se tapo tin ong ki sei sa ho chu ngan se so jing utin tunia ichi kin lo pi ta hi tunia Reverend Dr. Visit Lo kin chaina tingle ama gel do na ni khu iman na wahin ichahi kaga habbe num chu hi ahile tunia hi ehon iga lim tha thilu tu masanga analim anasan kompi Reverend kai go lu na hi in chuting le pastor pa go len hi in tunin ama hojong jana kan pin hi tuni hin ama ho ching jong hi hitia chu tunia ithil bol now in to ho hi tunia sanga phazole hoizo a hi ni khat ting le TBA hin tilki ki gonga hi in ye chun ni khat ni ting le kin chaina ting le than sim na it's all kin ho jong hi ungki bol do di hi in hi chin ding in jong pati ringa taunan gel do jinguti ti chu ka sei do nu mai hi in tunia hi hi chi eida hawa mi thum ho pastor thum ho hi ki ho jong in ka it le jingun ka punal le jingun ting le amo ho jo si hi i chan gyama ain khu
anh chia tới dòng lệ tu chân ghi ra hi sự mil mò nè lại hi về ye chun TBA thalengin punan na ting lệ cả ngày lộn nào kan sei kin he ting lệ tu ni ama hon dedicated pastor ama ho ahi na bana adedin ama ho hi ana to ozong min mi jo sin agel ko tin la ngai chat hi jing jing tin la kita ta hi pan la jing ho ahi win tin la adedin tunia Reverend Pu Reverend Dr. Visit Lo ama jing ta jong hi i chana TBA dinga hamba ki paldo hamti pachu som chai ka sei do no min ama hi executive secretary tamni chu ana poina he ti yong chu sei do tawin i chi tamni apo jo hin pension ongi zo nunga jong hin ama hin president an tu kidin president yong chu tamni an pukidin ama hi atam hi ki chaya tan he ichi constitution a yong chu ama hi apan be na ding chu hab be ding extend ball ding kiti yong chu anaki ball ai tan ai wanga chu hicha chu ipididam ti le hichi chunga assembly a chu mi pin ama hi adei ja chu a rule ho chu ki phong talawa hi mi pi voi sa chu chi tha jenga ma hi kireng do ki jeng he ti pa chu ga sei do no min ye chu ma hi ti bi nga lu mong mi khat hi in ye chun keiman ka gelin father of TBA kisan nong chu ma hi title hi kipele ti hi ka de hi sting le ama hin modbung hobung hin last sermon hi Father's Day ni hin ma hin patien tu ngai tagil tai na seyin icha hin ama dinga chu last sermon hi in hi chi sei chai jawa chu ama aban ama hin khu hi hungkile kiding ti a hi ki gel jong le hi cha hi de 13 ni a hi thi na chu on tu oi tai ti pa chu sei do no ma hin chu ting le ga sei tha ding a chun adidin aloi te ni amani jing jong hin hi cha se mod munga hi da chum chuma hi hungki mang cha hone ti pa chu sei do no ma hin chu ting le tua amo ho hin khu amo contribution chu ting le achievement ki to jo si jong chu aki sei su tan so hi TBA khang tu sima hi ki chai lo ding ki sei jing yang ding ai tia hi TBA khang tu sima hi amo ho tum tu simo hi ki sei jing jeng ti hi ti pa chu sei do no mo che hin chu ting le Dr. Visit Lovin tunia ato zom ato na ahilo aile aman ato aban tong zom thei talo hi jong le aman achapa haumilun he lun hi aman well qualified khat hitabang cha khat ani zin ama jong hin apa hin khu sim cha aven ni aile ama jong punan na sa ta nin hi chun apa to mun hi aman jong ichan yam khana chu accept abola adi dia tu masang ji ba yong chun ama hin global thado Christian Congress ama he anakal sungin dili ana chin hi ti chun hungkile nungin jong iseman council chun ki pa thu ho jong om chan ho jong thil jo se chu ai sei pi win hi ji chun ama yong hi patien patte bu sangen tin chu ting le pa to ban hi antong jom dingin TBA lam kai tenong ka kine pi he ti pa chu ga sei do num hin a chai na in tu ni hin lung hem ta po te kap jong leven ichi mi him hi na chu tunia khat chi dia kit le khat chi ding hi ta chu hin khu chom cha mi min tui me ta banga hin khu kine ai bovin a hi ji chun ichi pha chom cha sunga hi ama ho jong hi patienin adei chi sting le patienin ai chi ye chu tunia hi ama akila hi ti pa chu igelwa ita chu ilung lai di pa chu sei do no mo che in tu ting le hon
kalum ti mai ka giel do khat o min he semet khuiba symmetry khun ifam ka chun na khu when you go home tell them of us and say for that tomorrow we gave our today ati pahi tuni hin ama ho hin his sipai ho gal kab hon ta sa ding tu hin ai la tu ni akan ka sei do no mi ama ho mi tu mo hin hi thu chang hi eida la piu hi thagau lama kal son na dinga hi ti hi ka sei do no mi hin sei na chung wa pathianin patai bu pi ta hen ka ki pai Zamta Vice President TBAI Pumangcha Misau Zanai Pevin Mazalin Pathen Thangwan at Peve Tunabanin Talolong Village Authority Chile Talolong Damday Baptist Church Hall Pat Haban Bana Yung Lopi Divin Amasan Village Authority Kan Kovin Ahe Masapen ten tu chan gaya in mapuywa hatsung nong patin thangwana kan pe na he tuni ni kho hi cha ki ji Reverend Doctor Pu hi amin jong ka sei nom pon ke dinga ka pa to jol khat he ama wang kho ki ji pon ke pa ju wum kho thang a he ge chun ama kin chai na chan ge ya tuni ni kho a gin cha le la jing ka rally hung che ding a hi lai pp hung ti la program cho che thei lo di tam ti ge ya bon chu lungel kan nei man no hi in pathe lung senen dam selen program ho chal la the ai um je on vel velin pathin thak wa na pe utin I to naw asot tan thu jong se ding tam ta pun I jo langa so in sung langa hon ke pa thuan se jo hetan lem thuan se jo hetan talolong kho hi ta ja talolong kho sunga house ho kho sung mi thalenga kin chungwa ki pa thu bo kan sei ding a hin phat sot la pong ka ting minute 40 second bo he tu ne a cha Reverend Pu ngai lut na ja la hung kal song tu na kin them pu e to pi pau teng le hola cha to khom pi gam tina khotina hong kal song zo se chu teng le e ho constancy a emele pu a hi in u hau kle da hi in teng le adang hausa upa teng le nu le pa pi le pu te ho zo se ngai lu na ne ya hi ama kina dinga ito u kho ta in dal ha wa hi chikina ning jep hoi pe je on talolong dam de khosung thalhengin na chung che wa ka ki pa naw le ka za naw salam kan pe we ke ma phat hi chan choi tan te a chai na ke yin cheng khat ga sing ka ting Reverend Dr. Pu hin Adam lai ni kho a khol jin la ya chu muchia na tu a hi in ama anung che kit phana ta hung ke do a hilanga ding do zo sen ta sei chim the lo a he tua pa na chu le set ke chai tu ka sia amuchi pha tu ho yo se chu hung khang do ding na hon e hon neu ta chan e sei je win inam piu ku ki nam pi sunga mi yo se nunga gol hang khang tha yo se kitil kho na the lampi hoi ta e vet sa wa he in akhang a su mil the hoi ta lo he ka ki pa e chan chu tan te ki pa amin mi hom ta win a chai na langa thu sei ki ti itingein ki sei jong le koi man na sunga lut be se lo tan a phat na si di hui ma jin tin ki pa amin tu ni kho ata ba jo chairman pul se banga chu ki chi the lo dham ti jong kana ge lo hin pathin dam nei pe hoi tan sil ha win chu teng le tu ni a doctor pu hi ka ngai tu le ho bung mi te ho zo sin ka ngai lu win
อาทินี้จุนกะลุงกิมดันจุไอเดอินมีปีเตหอจุนไงลุเจยองเลยไอจุลำไก่ขัดหินอินปาสรขัดหินจุนเกหินตั้มจ่อเฮสอตตะปาสรกตัวโลไหลวางหินอามาให้มีลุยขัดหินอินสางาลินจุเฮยองเลยเฮยองเฮสปังเกตาลุฮีเจจุนอากอมาดองกะเจจีอินออลอลินทิลุมดานกะเกฮูลิมจีฮอนินโฮบุงดานโคซุงดานกะเซยคอมจีฮอนินอิตินกะเกบันจาร์ฮอนอินเกนจงมีปีสางอินกะปุนอินกะลงที่มโนมอลเฮเจงินโคซุงาฮีดักเตอร์ริเวนขัดคิตีฮีปาสอลดิเกนฮอดังอนุมาโนมหินเจ้าหงกิไซเจงคิตีจูอาหะเฮเจงินฮิจงเลปะเทียนทิลโกนอะฮิมาจินอีใบลอดิฮัมอินซุงมีเตฮอจงปะเทนินมาเอปูจวินตินปะเทนินอิจุงว่าทิลเสียงลงหอยทิลพาให้อนายเลเมติปาให้ตูนิงเกลดออุตินเมหิมอจุงาให้ทิลเสียงลงเรียงดิงเฮโลวินพาร์คัดเตียงและปะเทนินอดีอาเห็นปุยดีไว้ติปาให้สุเมโลดีกันเตมวินอิจันจุงโจนินอินสุงาให้เบกะหินเบบุลปาให้เลมโคงาปาสลาปังหินอามาหงเทตาลูจะเกินหมอปูโยชิกะปูหินฮิจิอันบอยเลนฮิจิจุนให้เทเลพัดอมตาลูดิ้งเจอินกะกะใส่เบกินโนมินอันเนนายจะตานอันเนลอยอย่างอมตานตัวนี้ฮิกังไงตัวเลยอันเนดิ้งดานฮิ VIP เมสลัง EPP ก็อากุนนึงที่ยองสิบอนว่าฮิหมอมีคุยมาอัมปูนกิโจลูดิ้งหินนี่เวทุมเวรูมขนาดกับบอลเรื่องอาหารจีจุน VIP ตุ้มอย่างเขาเก็บบอลเทตะปูนไอ้เทเลออลเตนคนมีลังห้องให้ง่ายคำเจมุยตินไอ้เทเลห้องห้องเห็นออลเตนจะลังอันกิกงคูออลเตนจุดเตียงเล่ห้องห้องอัตตาบาจูหมอมีคุยหมอมเบสเซลง่ายคำเต็นจีวิตินกีฬาวิตินโนมเต็นแนววิตินศิลซาเตียงเล่บ่ซาฮิเตนี่กิบ่ละหินศิลสกิวเสนเนนมยองเลยเนที่อยู่ฮีศิลสันเนนมนตั้มดีกว่าหินดานฮะศิลซุงจุกิหุ่นโตตะกติเล่ศิลซาซุงจุมิจูสินอดูดีอาจูทำลงก็ทำโลลูวะฮีศิลสาหาเนี่ยเนี่ยที่อยู่ฮีจูอันเนี่ยดิ่งดันก็สิอินดูเตียงเล่อาศัยในหลังจูเทมจะขับนลายยองเล่คงดินดอกกิโลดานเนี่ยดิ่งดันจูสเปเชียลเมสกิกงปูบอนาทักได้ยิงินฮีอาจูคนมีหัวของไอเจ็บดิวมีปีหัวออลตาไอเชียวที่ลากิกงได้อินอีได้อีกทุกวันเนี่ยดีเวทีป้าจูก็อาเหตุสาเหตุก็คิดไปสันจุตันเต้ Village Authority จะเลยเอาบุงหอนถ้าแห่งอพาร์ตเห็นมังลำไก่แต่นี่ซาลินประเทศทางวันเปเวบันเห็นอันเนี่ยได้ทูจงใส่ตาเว้นกิจใจนั่นลำหงเฮดิวตันว่าช่วยลาขัดง่ายอยู่ตินJoad sing nu and friend zo ting la mul council ho phat ki pa tan e man pe vintin zule zo ting zela ki pa tu sai na poswal ha mun lon sit lo min pa dai la pe ding wa hi ton Joad nga sing nu le agol pa ba choi la sa dingin kan ko ve zo ting le elmun council lam kai ho phat mang dinga ki go sa em divin kan tim ken ove Hello. Tôi kan sa hon ding ile talo Puriven visit lo anh sung mi tian day lan zala tia la hen son ti ja kan sa hon ding hin atang hi kamu ko holin kamu zo pon akyap lu nai cha bu hi chi chun ki ha thi mo ten la kan si hon de he Hello.
lê dia bang zing lung lê tha pana ei in ko kha alem behela ei ngai du he pa naman lu e he pa naman tâm mê sung lên qua bằng cơ lên thầy na nắng này sala akasha thầy na nắng này Celia lam zodan ehila kazoi kaluting ekai to simba simlova e bonging elung le sapa nang dai Celia lam zodan ehila kazoi kaluting ekai to simba sông chim ti nơi lâu vậy hiền bờ he pa naman lu he pa naman tâm mê sung lên qua bằng cơ lên thầy na nắng này sala akasha thầy na nắng này giống đình lâu qua sông lệ ra chân đình giống sông lệ cả lô kim thế nhà dia lung kỳ lâu và bằng xin hè pa chúng tôi đi xa hiền lặng cô lệ hai cái sông lệ chim ti để lâu và bằng xin qua sa la mi gen lan ha cao la mi sông lệ chim ti nei lâu vậy không qua he pa naman lu he pa naman tâm mê sung lên và bằng cơ lên thầy na nắng này sala akasha thầy na nắng này khi mu bằng cá lên sắc thầy na nắng này sa da yo si in sung mi tan lu mo na ding pathine pathe bu peta hen hello la in sa pe te news no ki pa thu sai zuvin tun
Elmun Council General Headquarter mina phat mang dingin jam ta lam kai ho to hi phat kan pe na hi Phat masapeng ta in tuni ipu ipawen ei dal ha na chungwa kin tempo ai pan pi pau Reverend Pu El Kipgen President Hado Baptist Association so le to hompi association worker ho bung ho so le sang sunga hausa upa chubana jet leve ya ko na ngai lut na jala hung kal song tu phat chan ge ya lungset na langai lut na nei ta panela pi ho zo si sungwa ki pa thu Elmun Council General Headquarter thalengin na chungwa kain phungin phat chu ga amanda de tam katile injo ting le insung mi yong chun a hello lam khat na gel khan tin pha the kin oin sei ding he atamin a hin la chi ho zo se chu tunia sei ma sa ho na sei chu ngan se taw hitin cheng ni cheng thum ka ga sei do no min hichilai dam dai talo long ho bung hi tarik li March kum sang ni le som ni a chu Hado Baptist Association ho bung khat pakai leng pi le atong hom ding a la lun na keima president hi na hi kana la lun a hin hichi zo hin pathen lengam na hi hichilai local church to ha tai na hin ki tongin ahil hichi pet lai chun Dr. Pu hi kum sang ni le 2010 chun ama hi MBC General Secretary ahin deputation anachi TBA akona ale consecutive ta mai kum ni ahin to le 2010 hilai vela chu hungdo ahin 2000 a chi chu 2010 a hi hungdo ahin hiti chun association sunga hin chapang cha cha ka hi a ye chu lamkai ma sa ho Reverend ke hang sing te ho ga se het thei ding chu ai lo ale Reverend Thangkhulet tiet skip gen ba te pu te mi ma sa ho lamkai ma sa ho hi association akuna a pen son gam phat wa hin chapang cha cha kium ta ye chun akilung khamin he chun executive hi ka ke ho khomun hichlai chun ka to hom pi ho vice president lunlal kipgen hai pi pastor pa hi chuteng le adang dang to hom pi lam kai ho he executive meeting chun ka seyu he chun lam kai tha khat ama ho ta lo je hin lam kai upa hello le reverend ei po thei diu ei lam kai thei diu khat so holu te ti a he kana ki thu phat sa dung zui wa chu ke to pulet khulen hi kang pu pi am pulet khulen hi ka chi lana hi chim ta he ka taw thon hi in hi cha ka sei pen ta cha hi le TBA hi chapang cha cha khang tha cha cha ki hi ta je in hi chi hi phat chom khat lel le ta yong le chung nei wai hop ki no wa ong ki lam kai dang ho hi neu khat ong sinero wa ato thei pha na ong gum teng nei da la na hai di hom ti chu kana taw naw hi in a hi le ama hin gin theng tan ken ka zo ta poi operation himun tam ta ki bol ka he tan hi chu ne thim yengun atin ke chu ka taw te te in he a ye chu in sung khat hi nan jong ba te khat hi nan jong ka kison pi na khat hi nan jong ka taw te te yeng in hi la chai na sun ei wai la na ron chu ipi hile na pa hen khu to na pa sei khu to hung ki za tu wing ka tin all in ki hatu ki no te ti chu ei wai lai hi cha sun hap ta khat hap ta ni yo chun pa hen khu te ho tong ki ho tu win hi cha sun na sei ju chu hi chimun na chun kilel le dong le association ngai lut na chu ting le
ประเทศไงลุดนั่นแหละนะฮะกำจานะจนปังตังกะเตติอาอินทุลาอุตรนาจะมาเฮ2013นะเรเวรนปูทั้งงานฮิจิเป็นสันหงจีจีอาจะมาเฮอาบานาเฮตัวไอ้พวกเปียเปาpresident ผู้เฮพัดสำคัญสิ acting อาคิปูสาฮิจิโยโจวาจูเรเวนวิสิตโลอามาเฮอันนี้คิดว่าอยากตุนิจันเฮเลเชตหินคู่อัดใจนี่ก็อยากเฮเอสุสันติงาสนาโตเฮติจูแนวขัดกันนี่ก็ลอยขมรันตัวไอ้ก็เสียดเฮเสียดิ้งก็เห็นตั้มตาเอามินอามาตัวก็ลอยขมนาเฮถ้าดูบัพติสเอสุสันเฮหูบุ้งสมนี่ลำเฮกันนั่นลุดทันนินตัวขมปีเขาท่านอมใจนี่ที่สุนอามาตัวอากิปังขมินหูบุ้งยองชาร์จพลันติ้งอากิกวงินที่สุนเอสุสันนาดิ้งเห็นหูบุ้งสมนี่เฮอันนี้กิเลลุนี่ที่ยังเฮตุนี่อามาเครดิตกับเปียโนมินเฮจุนอัตโตตั้มตาเฮอามา achievement เสียดิ้งเฮนี่ขัดนี่กิเสียงเลยกิเสียใจโลดิ้งเฮเห็นละอิเสียหัวเจ้าเสียวจูบอนจ้าอีลาคอมมัวอิสุคอมมัวอีเฮ็ดดิวหิมไปยังอินตินพาในตัวตะโพวินเฮจุนเอลมุนคาวน์ซิลินกันงาเป็นเต้าจู association ละไม่นาหินตรงอินตินฮิติหินอันสากางเตียงแล้วอินสุงาดิ้งยังเห็นตาสลัมเนี่ยสกาวละไม่นาไอโตปีวินเตติอาเฮกินเน็ตปุ่มมาเฮกันงาจิงว่าเห็นละฮิจิยองจูปะเทนทิลโกนฮิตันตินฮิจิพาจงจะลุงโจตะพนฮิยองละตูเนี่ยอินสุงมีแต่ก็มาอัจฉริยะเป็นนะเอลมุนคาวน์ซิลทะเลงากเซย์นุ่มจูตูนี่เห็นคาวน์ซิลอาดิ้งอาปันอันลานะตั้มตาหัวเฮอินสุงทัวให้ตันฮิจิหัวจะตูนี่เซย์โดตะฮิยองแรงอินสุงอาดิ้งสกาวลมามีปะขนาคินเห็นบอลดิ้งโตดิ้งโดดิ้งหัวเจ้าเสียฮีอามาลัวกีบอลเทโลตั้มปีเอามินเฮียจุนตูนี่เห็นอามาเฮกี่หอมทอลเฮยังเงฮิจงเล่ประเทศทิลกอนดุงยาสมาเสียมาสาฮิตาเจจุนตูนี่เห็นกันเอาเตะหอกมาอาศัยนเป็นนักเซย์นุ่มจูปะกายสุคริสต์จุนเลเชนาเลนไลจุนก็เกี่ยวงวยฮอนก็โอ้เฮอดีตตัวนี้ให้ก็ไงตัวให้เลยละบอลปานหินลายนั่นโตก็จะยาตุยโซกกาลไก่ทิ้งเลยจิงนี่โซโลปีว่าหอยจูกมูดิ้งอลุยฮิจิอลุยกาลอากาลหลังขัดนาจูเอลัดปาเมลกมูดิ้งเก่งเฮจิงดิ้งอดีตตัวนี้ให้อิปาเตหาวอิโซปิเตนิวอามาหัวเราเสียฮีประเทศทัศนตงโปลินเกี่ยวตาสลามากาลสัตกะฮิปูเวสกาวลามากาลสัตกะฮิเวอติบังอาจตัวนี้ให้ conflict violence อัลวาเล between คุกีนากาอัลวาเลไม่เตยที่ให้ชิกาลสัตให้ปูเวฮิยาสมอสกาวทัวอัลสวงาฮิจิสกาวทูจูตัวนี้ที่พิวฮีที่อิลุงมุนปีโดดีวินก็เซโนมินอาเจจูฮิจิตาริก13 เมษายนอิสิมาฮเลตัวนี้ complete 53 days ไอ้ตายอาหินละฮิจิอดีตา justice กิมุปอนฮิจิอาจูฮิจิฮีทุดีฮิจิ justice มุนดิ่งหิน NIA ก็เฮปอยไอโลว์ intelligence agency ก็เฮปอยเจ้าหินทุตาอิจาร์หินพุดอัลมิเฮมาคูนาดิ่งอาจูฮิจิอุเสียจู perfect โลดิ่งหินฮิจิอาจู justice of God ฮิจิประเทศนินฮิจิป้าทุดีป้าไอ้ไว้หกนาทีป้าจะเห็นเขาตินปันละเตาตีตีจะจูตัวนั้นสุมิเตอร์ลุงมุนปีดีว่าก็ใช้ดอกโน้มเห็นเอลมุนคาวน์ซิลทะเลงาใช่เนี่ย TBS งาที่ป้าทุกก็ใช้นมเจริญโดยเขาเลี้ยงนอนเซตันฮิยองเล่ฮิจะเห็นเก่งเนี่ยเขาจุปันกันนั่นแหละกุตุลมายังเห็นกันตาวิน TBS เขาคอนซัลดุงเกี่ยตัวดุงช่วยจนอีพีเล่อามาเขาเห็นอาทิตย์สังเกตนะตัวน่าวว่าโซปีมีทุ่มหอเอลมุนจิตาติไม่เลี้ยวเห็นโซปี TBAR นะตรงพาสเตอร์ทุ่มหอเห็นอาทิตย์สังเกตเห็นคู่ฮีปากายดิ่งอาพีดอุตส่าห์นะเฮจิซิมิทรีมาร์ทริซิมิทรีอย่างนี้เวฮิยองเล่เฮจิฮอตซูเดย์มอนะให้ปนเห็นเขาพัลล่าที่สังเกตนะตรง TBA ดิ่งอาขัดฮีนาวจุงาอินซุงมีเห็นจุดเตลเอสโซซิชันเห็นจุดเตลโคตูเห็น
ama hon hen gel la thewa TBA muna lom ta pakai leng gam nga dinga lung hoi koi do thei chung wa hin in sung mi te zo se almun chi la chanu chapate yo se thalenga TBA hin chuteng le ko tu lam kai ho hin chutel in sung mi ten ipawin alung lup na ding mun akikoi ge ya zong ida la wa hichimun ho ai koi theja luwin na bon chau chung elmun thalengin ki pa thu ka sejin hi ye chun ya kai ibol ho ito ho zo siêu hi khununga association ding le namsung gamsung khantu machalna pathenin phatte ibu naw hita han ti chu asai ne ke ya ka sei do hi han lang elmun council cabinet sing se nan ka hongwin thu tampi ka sei no mun ahin le pharin nei to povin hi ezun ka sei dingu yang hi word of thanks ta bangai to tawin hi ezun kana oswal haumin lunin ka sei di ho zo se in sung langa ko na ka sei ding hi han lang yong le amana bon cha recover ibol ta dingin tim na kanejin na bon chau chunga ki pa thu chain khen ka sei he ka ki pa e hello Elmun Council mina phat hen mang jam ta Elmun Council lam kai pu chule former president TBI PSL pauzgin chong ki pa thu kan po ngai tu hin ki pa thu sei na pat pu oswal haumun lun sit lo zo teng le phat chai na taw na mang ding pu mang thang ho bung di ken jong ki ko san nom pe ding kan te me tun ki pa thu sei na phat mang ding pu haumun lun phat kan pe Hello, check. Pad agi sang le zingtan igel sangin pad su agang le zingin kom khat se le pung li ma khai bana punga ma khai ma pin ol mo ham ti dan na je kan man mai ti ni khat sot wang sot be set lo lai kum khat tabang wang si mai thei tan tin kapan a phone number a phone na ho ka number he a het chen lo ji a chu hi cha Harry helun ki ti hinanga helo ham etin hoya Harry dam Oswald ta ka hel hitai ki ti le na min hel sa sa na hin hu na hel le tam tin e don bule ama cha sa ruma cha kong ko hong po do hetan adi he ka pa na sei chu thu tam ta ka sei no min tuni jong hin lo de tin tunin ka pa chi mang ta jong le tunin akin chai ni jong le a hin khut sim wang mang lo de hin tam ta en kan ni hin tam ta seitan kanin jong phat the bu in ka ki pa le zingin a phat the bu no su ka gya la le gi ka sa le zingin Billy Graham van noizin a he in amin thangin mi a million masanga thu na seizin achapa Franklin Graham yong chu mi he ta kha chu hinan an la mi him ga mu ding chun apa kho khel zo pun ka pa jong hin kapu pa khu chu a kho khel zo nam ti hi koi sam ka aki bola hi le kapu chu missionary hin azad mi jong hi lo apa o het mi jong hi lo akinai pi asu pi sangam jong hi lo missionary hon hilanga chu missionary na tonga na chi thi tia gachia apa o ga kilam thu a hedama chu ama ho pawa Bible rong mei pawa Bible an le do a ting le la an sema kapu pathin hello ho pathin an het sa hi thupi ka sa in kapa hi le a hesa ho sunga na ato hin na asalang khana ga vela le kapa sun kapu so ho khel hinam tiang chu koi san kha ga agel hin ke hi hung kit leng ta salang inong lim le mel yong kapa ka ho khel zo kit hin he ka heta poi mi tam ten expectation hi achapan amun hin lu intin achapan anung hin zu intin ata hin kinap na tam ta he omin ka ngai tu ji teng le gi ka sa ji len ka ki phalamin ipile tauna ki mangin tin pathianin ipilampia in puiwam ti hi mi pi ang sunga yong ka ga sei nom hin tin pathin na zo ka tong nom poi ka panung ka zui nom poi ka ti hi pon taw na in nei kop jing vin lang apanung azui te na ding hilovin ama dingin akhan khu sim pi in ngai tu pi in ti lew nei taw pi za lew chen ka ti in ken jong ka bol thina chanin ka panung ka zui de ti pa chu avela ka ga sei do kin hin tin ka capacity ka neyam ye chung hichidung zui zun ken jong pathin na tong dinga chu ilung hi an ki gel hajing hi bovin
ama wang ipiham athenga chun ki sejeng le zinei ni chungchang a hin ki palna neu khat ni ki nei ta zin ilung hi anevin ai pile pathinin lampi egon pi vintin itilam panga ama kin thing ei to sa no mam ti yong kin jong tauna a kaman jing a hin ye chun mi pin jong tauna in nei kop jing vin ti chu ka hin sei do hin tin ki pa thu chu in sei pai jing tang ka ting ama sa penin tunia ministra ei pan pi u kedinga uncle Reverend Lunlal Kipgen President TBAI ama hin adi ta achu TBA pha na chun ho lim kating minister ding chu mi khali hol le tam ti chu ana se hin kinong ka gel le asei chu a protocol chu di ka sathuin ain la ka insung mi ho ka do le ama chu ti dei la dang ho cha dei mo ti na hi pun he pa to ki wop sot ben he pa to ki nai ta ki wop sot ben ama hi ji achu ama ipi lo leo adang ipi lo du he atiu le in sunga e yong ichang sa palser ki pau zo be se talo chu azo mo thu jong la ki ngai ta chu azo uncle jong chun ki pa ta in e san pi ta win tunin aman jong ngei ta in e bol pi le ama chunga yong na saten ki pa thu ka ga se jin tunia he TBS center a hu igachi ale alui ho hu kapalet kam hin ten le uncle amani bu hitan adang ho hoi ge vet na le hang tha ngen hitan he chun ngai lupoi ti nai hin amani hi ki ho family dinga attachment hi na satao me ti hi ti a hi manglo thi tai ti hi ga sei no me tuni hi adi ta hi ko paulal kani injwa kani ama chapa ko paula lin pen pa chu men lang hin le he o nangin tunin phat gun tu hi nei tol pi de te a hi sei di ka ti han ama yong silonga omle hong do thei ta pon aloi nu yong dam lo ta ma hin zahin insung mi ka kim thei mo hi bin ka uwang ana ne nong thlai lu nin ka lung among the singin ama amlo wa kin ga bol yong chunum ka sa lo hin na nong do lo le kin hi tarik li tai nong do ngai tai ka ti phat wa chung do chu a kin chu a khole fix ki bol hi le na lai mai the su na a chu fix ki bol khum jeng ma yong chu hung leng do jeng ham ka he ta poi e chun ko palal so om ta lo ji chun ka so pi pa ka loi pa pu paumlin ama fon ka bolin ya chun tunia phat gun tu hi nange na hin tol lo le ho TBA lam ka hen mi asmart ki mut poi ga ta ka zo ga se lama yo nom kit jengin tunin phat hoi tan in tol pi ma chunga na satan ki pa thu se ve na e chun ki pa na zalin ka kin sa lelin ka in ko ten pun han silpi ka ki pa che ki jengin e chun ating le tunia ho chu hichalai ka chun ga koi kin ka ting na hichi tarik som le thum ni khu apana in boi pi ho chi boi ni apana ho chu them phat kan sim do thoyeng de o holim hitaluin sim do thoi tan te ama sa penin kuki khanglai lompi KKL ho chuteng le kuki in pi southwest ho chuteng le pate ho kapa hin pastor paugo hin pastor lulu hin amma ho long ei pho do pi wa pang so pi ulenaw ho am ho chunga ki pa thu sangta ka hin phung ve ani chan in zawin zong I ho honorable MLA pan zong ei pha pu pi win hi chinia boina zia gam vai po ho hian lang ama hon pan ei la pi ho adia honorable deputy CM teni pu losi dikho hin chuteng le pi nemcha kip gen chuteng le iho local MLA pa ka pau khle hin chuteng le adang dang ho hichini ho apan hin lo ho zo se chunga nasata en sangta in insung mi thalengin ki pa thu kan phonge athum chan in hichini ho a leimo khong area protection committee ho le mol hoi hobung mi te chunga zong ki pa thu sei zo lo ka hin phung ve abanin committee on tribal unity kuki in pi manipur chuteng le namlam kai CSO za chom hon ngai lu na zala pan ala na ho hin ki pa na ka hin phung vin hi abanin
along ong kipo do zowa hilang amuna kuna ong kipo da kang pu pi lut vin hicha kang pu pi khopia akilhun ni a along chunga ekisa alel piwa ho bung zo sele changwala ne le cha hi han lang thil kho zo sia e pan pi ho zi in amoho chunga ki pa thu ka hin sei zuwe abanin along dam sa ho po na dinga ambulance in todo so pite ho zo se chunga chule kachi na chanwa ti chu hilai muna kuna ahin kangpu pi hin kangpu pi akuna in muna ahin in muna kuna TBA center mun hin hichini a kinjong ambulance akuna ka ga da do chu gari zu ka vel kidang ka sa e na among abe ale among chu kamu phapon hicha engai lu jeu hi chi chu tunin engai lu naw chu kyon acknowledge ka bolovin hi je hin hi chozo se chunga ke pa thu ka hin phung vin hi chuteng le inmun changya along dam sa ho hin sul de la ehung tham mon ho zo se chunga ki pa na ka ki pa naw kalung ol naw ka hin phung ngun hi ta salama lai zon le van choi cheng pakai thacha pathin thempu len som lai cheng ngin dogal mel mate khuna ham se na le thigim nei mit sin khuzin atu tawin hi o he anangei iti lai dip dam tam thake singsung amite gamwang la umzong ngeile kamawang kho mi chengin khuwang nei to in dogala kun kan thi pitiam kon thi kho talovin son lai thake ngai chengle singsung mi te nei kho to naw hi chung pathen kom thong alung tai alung dam sa ho ki vui ni ge lung hem pi ho le e ka pi ho ato khompi Thado Baptist Association lamkai ho Women Society lamkai ho khangtha lamkai ho mission hi han lang department ho zo se chuteng le sopi te zo se chunga ki pa thu ka hin seizun chulti nei lo kangai lu naw ka hin pewe Krista ho bung modbung TBA mun pi ten zong amun le ani khoa ngai chat ho zo se able pi wa ten ho isa pi win hol isa pi win tunia live telecast ball bang win so zo se able pi win sumle pai zong tamta absolute win thal zung zong tamta absolute win phat man tamta zong absolute win heda bang chun ikinu lol hing ta ki chai thina dingin I ho modbung Baptist Church zong nasata in pan ala ze win amaho chunga ki pa thu se win abanin tu chunga pastor thum ho amaho thina chunga akivui na diu along o luk na dinga ei boy pi wa Bolkot Baptist Church to ha chlai 4000 sa Bolkot Baptist Church amaho zo se chunga zong hosung mi hin hobung hin chutle house te hin amaho chunga seizo lo ki pa thu hi ka hin phung do e ti hi kan se hin tin abanin tunia hi adia hi tuni hi ho kang pupia hi CSO ho za chom ki loi khom no hin tuni hi angol tawn ane like prayer fellowship khat ane like kilomin a thu aza phat wachun pangai lu na zalin a program o cancel a bolvin I ho la en ahung pang ji win hi chi ji hin jong pangai lu na zala a program o cancel wa I ho la ahung kal son ji win achungwa seizolo ki pa thu kan sei kin ne he chuting le khat lai ka sei hai khat omin atum be in Molnoi Baptist Church sa Molnoi Baptist Church amaho chunga zong ki pa thu ka ga sei nom chu hi le I ho hin hlan ilai wa le zanting le inga ji hin zana ilai ule pu pa tel chun hlan ananga ji hin
akiwata ki dal halo vehin het khil lo wa hele molnoi baptist church youth hon than jong hi enga pi weti hi kiza ji chun achung wa na saten ki pa thu kan sejin he United Baptist Churches Convention UBCC honjong Churchanpura Gangte Baptist Association muna hitamang chun condolence service ene nei pi win I ho ki thei te hi jong le amohon ngai lutta a pastor ho thum insung mi ho ngai lutta a hitabang phat gon ena gon pi ji wechun tunin amoho le thei hi jong le hi chi tunia live telecast se anavet wa hi lo le chi video clip ho anamu wa jong le amoho chunga ki pa thu ka sei veti hi ka hin phon do no mu vin he chuteng le tunia programa hungmin chung injwa minister pale phat gong tu pa ka seitan abanin kabepu kapa ahin chuteng la ka u in pi pu ahin chuteng le lasa hong pang ho chingnu ahin lelen ahin chuteng le center choir ho ahin chuteng le injo ting jong le ole iti ha ma cancel okay ya amho zo sin wa choi na la ngei ta nei sa pi ji win jong na chung wa ki pa thu na satan kain phung ki win he lamchom chi a pan hin la hu wa tu ni chan ya pan hin la pi ho zo si chunga ki pa thu kan se win a de in talolung damde baptist church khang tha ho no ho zo si chungin avelin ki pa thu ka se jin in zo te ngol le hi chi a hin su thing pi ki di hin hi chi ading in jong ki pa thu kan seitan he yes ating le tunia hi chikin ho za kai in sungmin kan loling ta kan ala sil holdi hung ti phana chun sil chula tulai thule la boito abai pun ya chun hai pi a pastor pa kapa lunlal fon ka bolin he pa kapa hi sil khana ka ko sa no muve katile I hol ta hi diu ham atin za chun phat so ta zen hi hitabang chun aban rong ki chal thelo chun ko movin a hi le chaina in hai pia so piu lalgin ama chun pangai lu na zala ki pat do a ni khat ni sunga chu sil hi in kai lut pi jeng hi na as ke chun ki mutahin ti ta lung hi lung thathim ta kanu me hin yo tha do te dinga sil chu tui tu lu pa hen thupi akisa in yan tu chunga hin ka pa sil khana ka ku sa the hi ka palun lal to ka so pi pa lal gin ji a hi ka lo thing zo he ti hi ka ga phun do nom kinin mi pi la azong ka pa to ka so pi pa pan la no yong chu ka ga phun do he finally and last but not the least I would like to on behalf of late Reverend Dr. Vumthang Sitlo would like to express my heartfelt gratitude and thank you to all who have extended your condolences, your prayers, and your support in kind and in cash and in various other ways to our family during this time of bereavement and grief. So your kindness, your compassion, and your comforting words, they all have meant more than what we can express, and we have no words. We do not have a complete words to express our gratefulness, and especially to the Baptist World Alliance, the Council of Baptist Churches in Northeast India, Asian Baptist Federation, and also Manipur Baptist Convention, Nagaland Baptist Churches Convention, and all its constituent members, and all the Baptist family around the world, and the non-Baptist family around the world, who has shared our grief and our pain in our time of grief. And I would like to take this opportunity to express our thankful heart to the Christian community throughout the world as well, and to all the Christian leaders who have called us up
through phone and who has keep in touch with us, who have made contact with us. Your words and everything, your encouragement are all, the strength that has been able to give us strength and then take us this far to stand. You have been standing alongside with us. You have been praying alongside with us. And, your supports, your prayers, it means a lot. It means a lot, and we really have no words to express, our thankful heart. And atsay na in zo jong chun ka phapu nan ki zong le ka sei hil ka sei hal jong su di hi mi him ka hin atsay na aga sei nom chu av injong ka sei tan adang jong hi pun kapan ato khompi Thado Baptist Association na lamkai ho amo ho zo se na chung che wa atumbi a ki pa thu ka ga sei nomin ating le ho TBS sung hi zong le KBC hen lang KCC chuting le Chongthu Baptist Churches Association ho hen lang hoi lai ko na pastor tunia hung ho zo se jong ka pangai lu na zala ni hung pi ji win na chung chi win ki pa thu ka sei jin achai na in tunia hung ki khom mi pi asi asen na pa na mi pi ho zo se ngai lu na nei ta ni hung pi ji win ki pa thu ka sei win tunia he ko na le kha mu lo e ko hi zong le ka chi di ta ang ho zo se chungan ka ki pa na he asang di sin ati hi kan phung do no me ni in sung mi ka ko hai ong zo di hin hi ji chun lung se ta in ne ngai da mu win lang ne he the mu win lang ngai lut lo ji hi pon gel kho lo ji hi pon lung thom ji hi ti hi lung se te ne he the mu wa ka ki pa i pi le hung thei ta hi zong le chun e ki ko poi ta tha si ta nong thei lo wa le ne ngai da mu win lang hi pi le pathenin i bon savin phathe e bu win tin in sung chi wa e pathenin e mal som ta win te ti chu ki pa thu se hi a in abai pon ki pa thu sang pathin thu se leng ki them zo dem ti hi ka ngai tu in he jin ka sei sunga hin ka sei ling lel te di hi zong le mi him hi na in nei na ngai da malang kapute yong chu ki pa thu ka sei ngai jin kapute te ni son te yong ong thei povin rong me lang ho ama yong chu tu lai in sung hi thi nei phawin zan hi lo ani masani chun kapu anu chu kum som ko le gup lang hitan ama yong chu dilhi a hi a hin khu be a hin ti hen kyo na ki vil to thei lo wa hi tabanga hi na ki no pha la jeng a hin tunin amo hong thei ta hi zong lew a ve a lung thima e pi ve ti hi a hin phon do jeven kalung amongin kapu misau te zong ama ho zong kapu mang pi ama a thei ji in ka ki pa la win ama a ji in tuni hin mi tam ta ong thei hi zong le kapu teo a hin nang na zalin kin hi abul hingi ti hi ka sei no min ka ki pa le jengin he pu i chun khonung teng zong le hitamang hin idei phat win ki vil to thei hi zong lew pathin zal le ta sa jong ki hen thei hi pu ve ti hi isu mi lo di hi ti hi achai na pena ka ga sei nom hin tin ka sei hil nei ngai dam min lang ka sei ding lel jong nei ngai dam min lang ka sei kha cheng ho pathin in ibon chawa ding in phat thei bu pi ta wen ka ki pa e chan chui tam te ki pa thu hin sei pu homun lun zalin pathin thangwa in hen men fellowship say ball hil no me ball hai no me ti chu tu le tu ta yong chun proof ka ball tan e chun nei na the mu vin lang to hi in sunga ka ki pa na zalwa thil pe khat ka hin nei nomin amasa penin ka loipa kanau seizlin nung set ta in hichlai hin hung la chun phante zen no nang khat ve hung no kan len lai khat ga yo golang lelen yo sunga la sa thiam ta kine pi ta
ama hin tunin last minute na he ama ka ko le ama hongin ki pam le zingin he tun abanin nunga chingnu le golang pilun ama ni jong dung sete in hiselang hin inghon ingpi lon le kati e central central ko kati in miss chingnu sum na layam hong ni trakhat pilun nunga chingnu le golang pilun mani yong kine pi umta ahil honin tun tu hin program kanai se ula kapan akine pi jubilant so mahin kapachun se yong jubilians ka ti jiwet jubilian so amazong ama hozong ku thangboy ai lo le ku ham lam kai khat pen hung win lang pathin wa choila na sa na wa pathinin phathein na bozing hen lang pathinin na mo puizing hen lang hagawa hal na hi i ho bungsung wa na hen pu lu jing ding win ka hen ti mu win hi oh yes tun achai na dingin achai na mong hitai ichi center choir ho ama ho jong hi phacha thu ki pilu wa hin thu ki pi a chu ama ho jong chu ngai lu na nei ta chu hung ki go jing wa hin ichi ala thei khanin envelope chu kana nei ta hin na nei thing ta hin ale go lang gugun lang ma jong hi mi talent nei ta khat he envelope ta hi organ ông izat ham no ket poi pam pam be set jingi amo amel jong hoizin ama talent nei ta he gugun jong hi kine pium ta hin chaina mo ga se num chu ho khang tha ho jong to hi pathin theology sim dingin ki go tin pathin na tong dingin jong le khathim jong mi mel hoi jong ikipi do diu hi achai na ga tim num hin tin yesu nagale na khu mla minister chate nong bible simaung hin mizoram dong ho yong le khathim ta numei pasal mel hoi ta jong hi ta banga hi bible sim nga hong ji hin i ho jong tha do te jong le khathim ta mel hoi ta jong hi bible sima ichi ungai ti chai na ti kho na ka ga ne he Hello. Man Fellowship Talolong Damdai Baptist Church so hai pat sop ta zia ama ho hi pat han la lo dihutan hi jong lewa choi la sading aki god je win Man Fellowship bo chunga jong ki pathu kan se je tuni memorial service ikiman cha u ikipat wa pat tu phat chan ge ya e pui wa phat the e bo wa hat chung nung pathen thangwa in hen tun phat chai na taw na mang dingin pu mang thang hobung diken phat kan petai ama sa penin phat chai ne ga ei puiwa pa pathin chathang wan hanang tun tamta sei to lovin phat chai na le an ku na digin pa he nga taw na hin ne yang kating non nalung tim chi ai ni kin pin taw te hallelujah amen lung sit na lengai lut na ei puiwa hingjing hat chung nung ka pa thing pakai kalyan na wan doi ri se boina le sa na kam hijeng jong le tuni ni kholo pi ta nei mu sa pakai kapu kapau ahilo na la chapu kin chai na program kaman ho hi
พัดปนากูนะพัดใจในกยาในปุยจาลุนพัดเราปีตายปุยปาปะเทนนั่นเป็นเราปีกระทั่งวายเนี่ยจะเล่นสุงมีเตนตุนินิขัวกปูนั่นเราจะปูกินใจนะมีปีเตหอมีหิมกะฮิจาลุนเนโลดอนโลเทกให้ปูเป็นเมฆคอมดอนคอมดึงหันกูนหอฮิปากายตัวเฮมีปีเตหอนไงลุนะไหนตากันคอมเดียวกันเนี่ยคอมเดียวเห็นกันเนี่ยดิ้งก็โดนดิ้งหอฮีมีหิมขดทำเห็นกันดิ้งวานัดปีเทยเทียงลุละนั่งมาในสุเทียงเปเป็นนั่งมีปีเตหอโจเสนเฮงาทุ่มเททุ่มกบอนเจ้าจงอากันเนี่ยคอมเดียวพัดเทบุดิ้งดินปากายพัดใจเนี่ยไอ้ปุยวะนามินทางวะปุมาในเฮงาปันปีเนี่ยกตาวนลุงเสนายสัตปีดึงเฮจังอาจีหูหิงปูฮัดจุงนุงกปากายนาเจเรเจสุมินากทุมเฮอาเมน